Miphun hawi dawt hna, nan dam cio hna maw? Hika zawn hmun hin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tuzaan zong ka pa zong zing ni ceu dawh dam tein Bawipa nih a phakter i hika hmun ah varal lei ummi fanau hna he Baibal cawngṭi ṭhan kho dingin caanṭha a kan zaangfah caah hin kan Pathian a min kan thangṭhat i ka pa na cung zong na lawm. Ka pa nih a kan ti bantukin Bawipa nih a kan zaangfah ahcun Galati Biakam Thar chungah kan kal lai ti tuzaan hi Bawipa nih a kan zaangfah i internet line zong lai lei zong a ṭha, kanmah zong internet line ṭha seh. I dam tein a kan zaangfah cun ka pa nih delruk te lawng um ko, hi delruk chungah hin caan zeizat maw a kan kalpi lai, a si khawh chung in Galati te hna cu a biapi tukmi si caah khan a fian khawh chung fiang khan detail deuh zong khan te a van kan kalpi te ko lai. Mah te kha hmasa ah khan caan sau nawn van lak i van chim ka duh. E kan kal tawn ning te khan kan vun kal ko lai. Galati kan cawn lai caah khan Galati dal hnih caang kulnak te hi keimah ka nunnak i ka hmanmi si i Paul zong nih rak hmanmi kha si ka vun rel lai. Cucaah a nungmi cu keimah kha ka si ti lo, ka chung i a ummi Khrih tu hi a si deuh. Atu i ka nunmi nunning hi a ka daw i ka ca i a nunnak a pemi Pathian Fapa zumhnak thawngin ka nung. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar chuahnak kan pekpiak seh. Ka pa hramthok cang ka sawm. A thianghlim a kan daw biktu Jehovah kan Pa, tuzing zongah hin na ṭhatnak thar in na kan hmuhter ṭhan i rili ral a ummi zumtu na dawtmi na fale hna he na biathiang ah hawikomhnak caan ṭha na kan pek ṭhan caah kan i lawm ko. Minung kut in sermi seh thilri kan hmanmi hna hi a kan dawnkhantu a si sual nakhnga lo kan tlaihpiak law kan sinah theihter na duhmi na biatak ṭha tein kan theih i kan nunnak nih a cohlan i nunpi zia kan thiam khawh nakhnga zong nihin ah hin nangmah nih lam kan hruai hram rih ko. Sunparnak vialte tu na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Ka pa kan lawm hringhran i ho cio paoh kha nizan ah ka pa nih siaherhnak he cathiang kan siaherhmi hi a sunglawi tukmi si ti caah khan siaherhnak te khan te like le share te le follow zong khan kan zuam ṭhan u ti kha ka hin vun nolh ṭhan ka duh ko. Ka pa na sinah caan kan vun chan. A sunglawi taktakmi i tonnak caan ṭha kan hmuh ṭhan caah hin kan Pathian nih sunparnak vialte co dih seh. Amen. Biakam Thar cauk ah kan luh lai caah Biakam Thar chungah a laifang i ummi Jesuh Khrih Biakam Thar a sertu zong a si bantukin amah min in nan kut zong kan tlaih ṭhan hna i Biakam Hlun hi uk nga kan cawk cang i Biakam Thar hi uk hnih lawng kan cawng rih, atu hi uk thumnak ding si. Pathian lamhruainak si lai i cucun lungmili ministry hna hruaitu hna he zong kan i chom chim chawn lai i atu Biakam Thar uk thumnak kan lim zong ah hin Biakam Hlun lah lut rih lo zong in Biakam Thar zong hi uk nga tiang in luh hnawh lawlaw zong kha a herh si ahcun uk nga veve van lim sih law ti zong kha a ṭha men lai i cucu Pathian a hna tlak si ahcun Biakam Thar cauk chungah a hramthawknak uk li lakah hin a uk linak a simi Johan thawngṭha hna hi a herh si le Galati kan dih i Pathian nih rem a ti i lungmili ministry hna zong nih an el lem lo ahcun Galati kan dih hnu zong ah hin thawngṭha Johan ah lut kho hna si lo ti zong kha ka lungthin ah hin a um ngaingai. Le cuticun tuzing ah hin Galati timi cakuat cawn kan i timh tikah hin a chung bia kan luh hlan ah hin biahmaiṭhi tiah Laimi holh ah kan nei i Mirang nih introduction an ti i biahmaiṭhi zong hi kan neih a herh ko i cu biahmaiṭhi kan neih dingmi zong cu Galati lawng hmanh si loin Biakam Thar timi ah Laimi nih Khrihfabu tiah kan ti i kei ka lehmi Baibal ahcun kawhhran ti bakin ka hman i Mirang nih church an timi ecclesias in a rami hi a sining taktak ahcun kawh timi biafang a um lo paoh ahcun aa tinhmi bak hi a nganh ti a si. Cu ruangah cun Laimi lak ah kan pa a tuah nung ko rihmi Falam Bible, Falam holh i a lettu Dr. Hre Kio nih hin Hakha ah HBC Bible Conference nih kum khat a voi khat an rak tuah tawnmi ah a cawnpiakmi ah hin ruahlo pin ka phungchimnak in ka rak tlung i kaa tel manh ve kaa lawm ngaingai i cuka Dr. Hre Kio nih a chimmi lakah ka philh khawh lomi cu vawlei cung holh ka theihmi vialte lakah hin Mirang nih chat an timi a fiantertu bikmi holh cu Mizo holh a si tiah a rak ti. Zeicahtin Mizo holh nih cun chat timi paoh hi kohhran an ti bak ko i cu ruangah si lai Falam Bible a leh tikah hin Dr. Hre Kio nih kha Mizo holh i koh timi K O H kha O kha a thlen i kawh a ti kawhhran a ti bak ko i cucaah atu tiang a Falam vialte nih Khrihfabu an ti bal lo kawhhran kawhhran ti lawng te a si. Cun kei nih Bible ka van leh ve tik zongah khan Hakha ah a chektu minung pahra he kan i tong i zeitin dah kan tuah lai timi kan van ceih tikah cun a donghnak ah kawhhran ti ve ko ne usih an ti e kan ti i atu i ka lehmi Bible ah kawhhran tiin ka hmannak hi si. Kawhhran timi cu Pentecost ah a dir. Kha kawhhran a dir bak ah khan ral pahnih a nei colh. Hihi chinchiah a ṭha. Ral pahnih a nei colh. Cu a ral pahnih cu a min ah pakhatnak chunglei ral, sorry, ka palh, lenglei ral ti si. A pakhatnak cu lenglei ral, a pahnihnak cu chunglei ral tiah ti a si. Lenglei ral cu zeidah si tiah cun Jesuh vailam i a tahtu hna Judah mi a hleicen biaknak hruaitu hna nih khan Jesuh kha a pum bak hloh an timh i vailam ah an tah bantuk khan Jesuh a zultu paohpaoh kha vawlei cung in kan hloh dih hna lai ti kha an i tim i cu ruangah a hmaisa bik ah Jesuh lamkaltu pakhat Jeim kha an thahter i a pahnihnak ah Peter zong thah an tim i an tlaih i thong an thlak ti kha lamkaltu dal 16 kan hmuh i Cucun Stephen zong kha lung in thi lakin an cheh i kha an mipum bak kha leicung in kan hloh dih hna lai tiah aa timmi an si caah cu hna cu a min ah chunglei ral ah sorry ah ka chim sual lengmang lenglei ral an ti. Mah hi a kan taksa hmuh khawhmi taksa bak kha vawlei cungah Khrihfa timi hi Christian hi pakhat hmanh um hlah seh kan hloh dih hna lai ti kha an i timi cu cu a min ah lenglei ral. Mah kha kha fak tak in lamkaltu hna chan ah khan aa thawk i ruat hmanh u. AD mu 300 tiang hrawng kha ngol lo bakin Khrihfa hna cu thah an tong. A rel i rel cawk lo hna. An pum bak kha lei cung in kan hloh hna lai tiah an ti. Cucaah kawhhran ral ngan bik cu lenglei ral a si an rak timi kha a hmaan. A hnu bik ah Rom cozah bak nih khan ṭuanvo van lak ciammam i Rom cozah nih kawhhran a rak thahmi kha maw an tam tuk lawlaw i thah ning phun khat lawng hmanh si lo, a phunphun tam tuk. tuk in a rak fak lai. Sahrang a sehter hna. Chiti ah an kio hna. Mu, van ruat hmanh u. Chiandeih rawl ah a rak hman na chiandeih kha a sehter cia. Film ah kan zoh tawn khi. Cu ruangah cun kha lenglei ral kha kawhhran ral pakhatnak a si. Asinain chinchiah awk a tlak taktakmi cu lenglei ral nih kawhhran a hrawk bal lo. Chinchiah awk a tlak. Zeitik hmanh ah lenglei ral lenglei ral nih kawhhran hi a hrawk bal lo ee. Pakhat an thah ahcun pahnih in an karh. Pahra an thah hna ahcun 20 in an karh. 100 an thah le 200 in an karh. 1000 an thah ahcun 2000 in an karh. Curuangah chim tawnmi biafang pakhat cu thawngṭha biaphuangtu ṭha bik cu martar hna thisen hi si ee. The blood of martyr. Cu ruangah cun van ruat hmanh u. Rom cozah nih ka thah dih hna lai tiah a tim i a thah ko hna nain AD 300 hnu ah zeidah cang? Roman Empire vialte kha automatic bakin Christian ram ah cang dih. A thahmi a let tam tein Khrihfa kar. Rim siangpahrang pa Constantine kha AD 312 ah a lung ai thleng. A lung ai thlennak kha vailam tahnak bak si. Langhnak vision a hmuh i a vision hmuhmi ahcun vailam tahnak hi hmelchunhnak a hmang law na ral na te lai a ti tikah an ralthuam vialte a vailam tahnak hmelchunhnak a van tuah i mah hmelchunhnak bak he a van doh tikah cun a tei taktak i cu ruangah cun zei order dah chuah 321 na ahcun aw Christian nih kum 300 an rak ulhmi hi Sunday ni hi holiday ah si cang seh law cucu atu i Sabbath pawl le SDA pawl nih Constantine nih Sabbath a sermi si ti an au lengmang mi hi si. An va hngalh lo khawh ning cu an mit cawtter tuan nei. Sunday cu zeitik ah dah thawh? Jesuh thawh ṭhan ni ah. Jesuh thawh ṭhan ni in a peh tein kum 300 an rak ul hnu ah pei Constantine nih mah cucu a fehter ko cu. Constantine hi Sunday sertu si loin a fehtertu a si ti zong hi historical in a si taktak mi factual historical proof a um ti zong kan hngalh. Cuticun kha zei a si? Lenglei ral nih kawhhran a hrawk bal lo. Hrawh cu van chim hlah. Kawhhran a karhtertu cem cu lenglei ral si. Ti an hman. Kha pahnihnak. Tuzing so biahmaiṭhi ṭha tein kan theih ahcun a ṭha i biahmaiṭhi. A pahnihnak cu chunglei ral si. Cucu zeidah a si ti ahcun chunglei ral ti kan khuaruahnak kan lungput thlen a timtu cucu zeidah a si cawnpiaknak hmaan lo cawnpiaknak dik lo false teacher cawnpiak tu hmaan lo kha an rak chuak e cucu kawhhran chunglei ral tiah a min an bunh i cu chunglei ral an timi cawnpiaknak dan lo cu Biakam Thar an ṭialnak chan ah hin mu Biakam Thar cu AD 90 tiang an ṭial cu mu 90 khan an lim cang cu kha kha thei u law AD 45 hrawng an ṭial hram an thok i 90 an lim A tawinak kan sa kum 50 chungah Biakam Thar hi an ṭial an lim dih. Kha chungah khan chunglei ral pahnih kawhhran nih a rak nei i a pakhatnak cu an min ah Judaizer ti an si. Mah hi Judaizer hi hmailei zongah a biafang te hi chinchiah u law. Judaism ti a si ahcun Judah biaknak bak kha a si ti kha hngalh peng a ṭha i Judaism a si ahcun Judah biaknak. Cun Christianity ti a si ahcun Khrihfa sinak kha si ve ko i mah cu pahnih cu Kawl number 34 bantuk bakin hnunglei ai chit veve mi an si ko. Judaism le Christianity cu zeitik hmanh ah a kal ṭi kho dingmi a si lo i Kawl number 34 nan mitthlam ah van soi hmanh u pathum pali khi hnulei an i chit bak ko lai. Mah khakha Judaism and Christianity kha si. Asinain chunglei ral pahnihnak, Kawhhran chunglei ral pahnihnak zeidah a si? Judaizer. Judaizer cu zeidah a si? Tiah cun Judah biaknak kha an chuahtak i Christianity ah an lut cang ko nain Judaism an chuahtak i Christianity ah an lut cang ko nain kha Christianity an luh lio ah khan i luhpi mi an nei. Cucu zeidah a si tiah Judaism cawnpiaknak cheukhat kha Christianity an i luhpi. Cu ruangah an min ah Judaizer ti si cu. Judaism le Christianity kha an fonh kha fonhmi cawhpolh an si caah an min ah Judaizer timi kha an si. Cucu philh lo ding. Mah khakha kawhhran chunglei ral nambar pakhatnak si ti kha philh bak lo ding. Cu ruangah lamkaltu dal 15 i a voi khatnak kawhhran civuipi Mirang holh in The First Church Council. Church Council a voikhatnak an kawhmi lamkaltu dal 15 zong kha zei ruang sedah dah kha Church Council kha an kawh tiah cun Judaizer hna ruangah a si ti kha Kawhhran chunglei ral Judaizer ruangah kha voikhatnak kawhhran Church Council an kawhnak kha. Cu cun study Bible ka tuahmi ah khan dal 15 caang caang ruk cunglei ah khan tlang ka tarmi cu zeidah a si tiah cun Jerusalem Council ti bak in tlang ka tar kha. Ka zawn te kha zaangfahnak tein caang ruk caang sarihnak te kha van rel ta hmanh u law. Lai Bible thiang kha kan kut tlaih si sa Lai Bible thiang i rel a ṭha tawn te. Mah kut tlaih rel a ṭha. Okay. Lai ka ṭialmi Bible cu Laimi tampi nih an kut tlaih an phang lo. Cucaah kan kut tlaih kha rel a ṭha ko. Lamkaltu dal 15 caang ruk caang sarih na ti mak pa. Oh. Hi bia ruahṭi awkah hin lamkaltu hna le upa hna kha an i pum. Saupi an ceih hnuah Peter a dir i, Ka u le ka nau hna, nannih nih nan hngalh bantukin Jentail mi hna nih thawngṭha kha an theih i an zumh khawh ve nakhnga an sin i cu thawng cu va chim awkah hlan deuhpi ah khan Pathian nih keimah cu nanmah lakin a rak ka thim. Oh, kha. Khakha zong caang sarih ah khan zeiti tha saupi an chim hnu an chim hnu tin maw le Lai Bible thiang ah. Si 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 saupi an ceih hnu ah ti si. Kha kha lai Bible khi san nem tein saupi an ceih hnu a ti. Kei ka lehmi Bible ah ka van rel lai mu. Fak pi in an i al hnu ah ti si. Ceih sawsawh si lo. Kha kha mu. Fak in an i al. Mu. An i al ning zong a fak tuk. An i alnak kha a kal thluahmah ko. An i al ning zong a sau khawh ning cu Peter a dir, Paul te an van dir ve, an van chim ve, an van i al hnu ah kha a donghnak ah khan zei thil dah a cang tiah cun kha lio i an secretary pa kha Jem an timi pa a si i cu an secretary pa Jem an timi nih cun caang hlei thumnak kha van rel ta hne. Bia an chim dih tikah khan Jeim nih khan aa thawh i, U le nau hna, ka bia hi ngai tuah u. Kha kha bia cu ko seh. Fakpi an i al lengmang hnu ah an van dai i cu lio ah cun an secretary pa mah Jerusalem church secretary pa hi Jeim a rak si cu pa nih cun a van chim a van chim a chim duh a chim dih bak ah khan secretary si ca a tial colh i kha hitin ka tial colh lai mu a tial i a tial mi kha a van rel ding an hna tla ve ko kha a si le hitihin Jentail mi hna cu ca kan kuat hna lai mu tiah an ti. Cuka i an biachahmi cu zeidah si tiah cun caang kulnak te kha Jem chimmi kha. Cu nakin kan tuah awk deuh a si tiah ka ruahmi cu ca kan kuat hna lai i siasal sinah pekchanh ciami sa cu thurhhnawmh cangmi sa a si caah ei nan i sum lai. Nu le pa sualnak khan hika zawn te an i sum lai a ti. An i sum lai. Hngawng dih sa ei nan i sum lai. Kan cun nan a hman ṭhan. Zei thi hmanh ei nan i sum lai tiah kan ti hna lai. Ah. Cucaah cun Jem hi secretary si ca kha hitin ti si lak ruah bik ko tiah e an ti ve an hna tla ve kha a um tu ning cu hi chat khong si la hin zai Judaizer pawl cawnpiaknak kha an hloh bak. Mah kha cawnpiaknak hmaan lo si. Jentail mi zumtu hna cu Judah nawlbia kan kan zulh ve hna lai, an cuarpar kan tan ve hna lai timi a si bak lo. Cucaah hi belte hi tuah u sih tiah khan an ti. Kha cucu zeiruang ah dah hin hi Galati cakuat kan cawn lai ah an biahmaiṭhi ka chim ti ahcun Kawhhran chunglei ral hmasa bik cu cawnpiaknak hmaan lo Judaizer pawl khan si. Cucu Judah biaknak le Khrihfa sinak fonh zau i kal aa timmi hna kha. Cu ruangah Jerusalem Church Council an tuah i kha Judaizer pawl cawnpiaknak kha an hloh bak, an duh hrimhrim lo. Khrihfa kan si hnu ah Moses nawlbia kan zulh lai timi hi ziah kan zulh lai. Asinain an zulh ding belte cu hi milem biaknak sa ei hna hlah seh, nupa sualnak tuah hna hlah seh, sathi ei hna hlah seh, hngawng sa ei hna hlah seh, kha kha za. Cuarpar tan hna seh timi nawlbia hlun kha a si kho bak lo. Timi kha Judaizer cawnpiaknak kha Jerusalem Church Council nih an an thlak bak. Cawnpiaknak hmaan lo tiah an rak timi si ti zong kha kan theih a herh i. Cun a pahnihnak ah kawhhran chunglei ral cu caan a kal lengmang i Greek ram ah Paul kha thawngṭha chim a vah thluahmah tikah khan Greek mifim pawl kha an hung chuak ve ciammam i e belo kan si ko lai hi Paul nih a chimmi Khrih khamhnak thawngṭha nih hin kan miphun kan biaknak kan Greek fimnak a hrawh dih lai an ti caah Greek mifim pawl an tho ve ciammam i kha Khrihfa sinak kha an van ralchanh tikah cun an min ah cu hna cu in ti Gnostic. Kha. Cu Gnostic cawnpiaknak nih cun Khrihfa. fa sinak Christianity cu tukin a rak doh ṭhan. Cu pahnih cu philh hrimhrim hlah u. Cu pahnih cu nan i tlaih ahcun hmailei kan kal tik zongah mu fel tein kan theih lai. Le kawhhran chunglei ral pahnihnak cu cawnpiaknak ban lo lakah Gnostic. A pakhatnak cu Judaizer. Nawlbia le zaangfahnak kemhchin kala timmi. A pahnihnak cu Greek fimnak philosophy Gnostic. Gnostic pawl nih zeiti khamhnak cu zumhnak thawng a si bak lo. Khamhnak cu hngalhnak kan neih lawnglawng ah na hngalh fian lawnglawng ah si lai ti kha. Annih cu hngalhnak uarmi an si tikah theihhngalhnak. Khanih khan kawhhran cu ral nganpi a rak nei. Cu chunglei ral pahnih Judaizer le Gnostic nih cun kawhhran kha a rak tuai tak cang hna. Lenglei ral nih cun a tuai ko hna nain ka chim cang kha pakhat an thah le pahnih an kar pahra an thah le 20 an kar martar thisen cu thawngṭha biachimnak ṭha bik an si an rak timi kha a hmaan taktak. Lenglei ral nih kawhhran a hrawk bal lo. Asinain kawhhran a hrawktu taktak cu zei? Chunglei ral cawnpiaknak hmaan lo hi a si ti kha Michael a ti cakuat kan cawn hlan ah hin theihfian a herh ngai. Ngai. Zeicah kha zeicah tiah cun Galati cakuat timi cu zei? Cawnpiaknak hmaan lo dohnak cakuat a si. Si. Cucu theih a hau cu. Zei cawnpiaknak hmaan lo? Judaizer pawl dohnak cauk si. Cu nan theih ahcun maw a chung bia kan luh tikah nan piang zuk ka pian lo khawh si lo. Le cuticun Galati timi hi khua ah ruat sual hlah u mu, khua pakhat a si lo dah mu. Lai Bible thiang ah khan peng a ti ko lai, peng pakhat a si. Ram pakhat, district pakhat a si. Galati cu khua si loin ramkhat chung i peng pakhat si. Zei bantuk dah si kan ti si ahcun Kawlram timi chungah hin Laitlang cu kha Lairam kan hei ti ko cu mu. Asinain Kawlram chung i ram hmete pakhat kha si. Cu bantukin kha Galati ram timi hi Asia Minor chungah ram cheukhat a si timi kha philh hrimhrim hlah u. Nan lungput a fiannak ding ahcun Kawlram chungah Chin Pyine timi um i Kachin Pyine, Shan Pyine kha Zakhain Pyine timi bantuk kha a si. Galati timi cu khua pakhat si loin ram peng khat a si ti zong kha a cawngtu vialte nih kan lung fiang sehlaw. Mai Galati ram i a rak ummi hna hi mi zei miphun dah an si timi kha an van hlathlai i an hmuhmi cu nihin ah France kan timi hna khi France ram khi mah khi France ram khin an rak pemi mah hi Galati ram ah hin khua an rak sa ti kha historian pawl nih fek tein an hmuhmi a si ti zong hi theih a herh i cuticun Rome acozah nih hin cu ram cu BC 189 ah khan Rom cozah nih a rak lakmi si. Jerusalem kha Rom cozah nih zeitik dah lak kan ti kha nan thei maw nan chinchiah maw? A theitu nan um ma? 722. Rom cozah nih Jerusalem a lak kum kha. BC zeizat? BC 5 hrawng si lo maw pa? Si te. A si. Aw kha man se law kan cawng rua ka ti kan cawn lo si ahcun ka rak chim sual zong si kho. Asinain biakam hlun tawn bia ka chim lengmang ah khan ka telh chih le tawnmi a bik kan vailamtahnak kong he a pehtlai zong khan ka chim i vailamtahnak timi cu Jesuh chuah hlan BC 70 ah Phoenicia miphun nih an hmanmi si. A hnu ah Rome cozah nih Phoenicia miphun umnak kha a van uk i ka ti kha ka chim lio ah khan ka chim tawn caah nan thei rua tiah ka ruah i Rome nih cun Jerusalem cu BC 63 kum ah a rak uk. 63 si. Ka sa philh lo ding si. Cuticun mah hi Jerusalem cu 63 a um a uk nain atu cu BC a hlanpi a rak uk cang tinak si cu. Rom nih Jerusalem a uk hlan kum zanak tam ah khan mah hi Galati ram timi hi BC 189 ah khan a rak uk cangmi a si ti zong kha kan philh lo ah a ṭha taktakmi historical fact a si taktakmi tuanbia hi Bible kan cawn lio zong ah hin theih chih lengmang hi a herh ngaingaimi pakhat a si. Le cuticun kha Galati ram ah khan zeitik caan set ah dah Paul hi a rak kal i kawhhran a rak dirh timi hi theih awkah a har ngai. Asinain fiang te i theihmi cu kha Galati peng ah khan Paul hi a rak kal i zaangfahnak in khamhnak thawngṭha bia hi a rak aupi i cucu an rak cohlan i kawhhran kha an rak dir. Khua pakhat lawng si loin khua tampi ah kha kawhhran kha an rak dir caah a dirtu bak hi amah Paul bak kha a si ko ti cu fel tein hngalh khawh le fehter khawhmi tuan biatak a si ti kha kan hngalh a herh. Tunicun mah hi kawhhran a dirhmi kha Paul cu pastor a si lo i missionary zong a si i evangelist zong a si caah a bik takin Syria ram Antioch kawhhran nih khan thawngṭha bia chimtu dingah an thlahmi pa si tikah kha tikhan Syria ram Antioch kawhhran nih thawngṭha bia chim an thlah tikhan Paul cu kaa dang a kal i a voi hnihnak a kal hna ahcun Europe ram tiang an luh kho. Khakha philh hlah usih law. Cucaah Paul cu kawhhran Galati ram i a va dirhmi ah khan a um hnawh peng kho hna lo. Cucaah a kaltak hna. Kha a kaltak hna hnuah khan cu Paul nih a dirhmi Galati ram i kawhhran ah cun mi zeidah lut kan ti ahcun kawhhran chunglei ral pakhatnak Judaizer pawl kha an va lut ve i cuka Paul nih a dirhmi kawhhran ah cun cawnpiaknak hmaan lo kha an va luhter. Cucu Galati ram i kawhhran cheukhat nih ah a si tak hlah maw tiah a lung ai letmi kha an um pah ti kha fel tein kan hngalhmi si. Maw phil hlah usih. Kan hrin ṭhan hnu zong ah hin mu kha kha thil um kho si. Hi tuzing tiang zong ah khan atu hi kan hmaizarh hi Tahan ah crusade nei ding kan si. Cuka kan nei pa ahcun Sabbath le Sunday kong kha chim a duhmi paoh hmaiton in kan chim lai. Zinglei pariat in para tak lek caan lawng ka nei ka ti. Cuka Mizo holh in a chim tu ding kha aw keimah a ti tu an um. Lai holh atu tiang an um lo. Kha Facebook i ka post mi kha tu zing ka rel mi zong an ti a herh lo e ti tawk an um cu Laimi nih. Kha i e pakhat pa ca ṭial kha i el ruangah khan ahohmanh nih khamhnak an hmu hlei lai lo na a rak ti cu. Laimi hruh khawh ning hi cu mu. Sabbath le Sunday kong i el hi khamhnak a he aa pehtlaimi a si lo ti hi an hngal lo. Zeidah si? Khamhnak kan hmuh hnu zongah hin Pathian biatak in lam kan pial kho rih. Lam kan pialnak hnga lo caah i elmi a si. Laimi cheukhat a i el hrimhrim kha ṭha lo. Timote zakot khin lak hi bia el kha ngol ti te hna an lak su. Asinain Timote cakuat ṭhiamṭhiam dal thum cang 16nak ah khan zeidah ṭial? Palhnak cawnpiaknak caah le palhmi remhnak caah. Pathian nih thawchuah hnawhmi a bia kan pekmi hi santlaihnak ṭhathnemnak pali a nei. Pakhatnak ah zei? Biatak cawnpiaknak caah. Pahnihnak zei? Palhnak cawnpiaknak alnak caah. A pathumnak ah zei? Palhmi remnak caah. A palinak ah zei? Ding tein nunnak ding cawnpiaknak. Kha pali lakah khan a pahnihnak kha zei? Palhnak cawnpiaknak alnak caah. Pathian nih Baibal a thaw chuah hnawhmi a kan pekmi hi palhnak cawnpiaknak alnak zong a si ti hi Laimi hi an lung hi a pem hrimhrim lo i i al hrimhrim cu a sual dih an ruah ko cang cu. Hi kan chimmi hna zong hi online in rak ngai ve hna sehlaw rak thei ve hna sehlaw a ṭha hnga ti tampi in share u law. Laimi lung lungpem lo ning le kan khuaruahnak a bit ning Bible kong i kan khuaruahnak bit ning a ngaingai tiah Luther le RCM Kawhhran hruaitu kha rak el hna hlah seh law zeidah cang lai? Vawlei cungah Protestant kan um lai lo, Baptist zong um lai lo, Pres zong um lai lo. Cuti um lo zeidah kan cang lai? Khamhnak hmu lon pe kan um dih lai cu. Cucaah Martin Luther le RCM hruaitu pawl an rak i almi rak zei in dah ṭhathnemnak a nei? Vawlei pumpi ah Pathian biatak kan theih khawh. Biatak theih khawhnak. Kan nung lei ah UPC pa Samuel he kan i el kan i al ka te zeidah ṭhathnemnak. Fa ruangah khan zeitin dah Pathian biatak mi nih an pem? Aw, tin maw rak si. Cucaah cun Laimi hi tu cu Facebook chan a si, duh paoh an ṭial ve ko. A ṭial khawh si e, a si lo an ṭial dan khua an ruat taktak maw? Thil sining taktak hen hngal maw? Bia timi nai hi a ṭhatnak biapitnak cu atu kan cawn mi nai zei Galati cakuat cu zeidah si? Cawnpiaknak hmaan lo kalnak cakuat a si. Khamhnak kan co hnu ah lam kan pial sualnak hnga lo a kan kilvengtu si. Cucaah Galati cakuat cu zei a si? Paul nih a dirhmi kawhhran ah khan cawnpiaknak hmaan lo Judaizer pawl an va lut. An va cawnpiak hna tikah cheukhat nih uh a si tak rua e Paul nih a chimmi lawng kha a rak si rua lo tiah lungawṭawmmi an um i cheukhat cu Judaizer cawnpiaknak hmaan lo nih an teimi hna zong Mah kha kha Paul nih a theih tikah Paul cu dai tein um maw? Um ne man hlah. Paul timi cu thawngṭha bia chimtu ti lawng si loin zeidah si? Thawngṭha bia kilvengtu defender of the gospel. Cucaah ka chim tawn kha. Kei zong hi thawngṭha bia chimtu zong ka si nain Pathian nih AD kum thong hnih hnu in fakpi in a ka auhmi cu zei? Defender of the gospel. Laimi lakah hin thawngṭha bia kilvengtu ding bak ah Pathian nih a ka auh ve ti ka hngalh. Cucaah a hmaan lomi cawnpiaknak cu hmai Te zong kan chim lai. Hmai lo zong kan chim caan um lai khat tikah asinain kan lungput belte thianghlim seh law minung hi pakhat hmanh hua hlah usih. Kan huat ding cu zei? Cawnpiaknak hmaan lo. Mah a si. Cucu tutan ah tu tu singin ot kan otmi Galati cakuat umtuning hngalhfian hi a ṭha tuk i thawngṭha bia kilvennak cakuat a si ti hngalh zong hi zeitluk in dah a biapi ti kha. Zing ah hin biahmaiṭhi sa nawn in kan van chim i cucaah cun atu ah hin a chung bia tlawmpal te kha van lut ta hmanh usih law. Ti a thil umtuning vialte a background a background he a pawngkam i thil umtuning Galati cu khua si lo ram a si. Cuka cun mei zei bantuk phun an rak um. Nihin ah French ram kan timi in a rak pemmi hna an si. French miphun an rak si ko kan ti ko lai cu. Europe mi an si. An rak pem. Cuka an khua an rak sa. Cu tikah Rome cozah nih BC 63 189 ah cuka a rak uk cang. A hnu ah khan Jerusalem cu 63 a si kha mu. Jerusalem a uk hlan kun zakhat hrawng ah kha Rome nih a rak tei cang, rak uk cang. Roman Empire nih a rak thumh chihmi rak si. Asinain kha, kha ram vialte a tlaitu cu Asia Minor ti rak si. Cu Asia Minor chung i a ummi peng pakhat Galati ram, France ram in a rak pemmi miphun hna khuansaknak, a hnu ah Rome nih a van uknak, khaka ah khan Paul kha khamhnak thawngṭha bia chim ah a va kal. Cuticun kawhhran ram khua kip ah an dir. Cucaah cu Galati ram kawhhran ti a si. Khua si loin a ram i kawhhran hna. Kawhhran pakhat lawng hmanh si lo, khua kip ah kawhhran kha an rak Paul nih a rak dir. Asinain Paul kha kha ram kha chuahtak in ramdang ah thawngṭha chim a kal. Kha lio ah khan cawnpiaktu hmaan lo, kawhhran chunglei ral pakhatnak Jerusalem Church Council an kawh chan Judaizer hna an va lut i zeidah an cawnpiak? Zaangfah zumhnak lawng in khamhnak nan comi hi a za rih lo. Zei an ti? Nawlbia nan zulh a herh rih. Nan cuarpar zong nan tan a herh rih. Sabbath zong nan ul a herh rih. Kum thar zong nan ul a hau rih. Thla thar zong nan ul a hau rih. Khakha Judaizer pawl a si. Ziah Sabbath kong a um ṭung lo nan ti khawh men mu kan cawng te lai nan theih lai. Dal li kan phak lai nan theih ko lai. Sabbath kong zong an rak cawnpiak bak. Khakha a si tak rua an ti i Judaizer pawl cawnpiaknak kha cheukhat kir hnik an i tim ti kha Paul nih a van theih tikah lungfak nga ngai in hi cakuat hi a ṭial i cucaah cang khat in cang nga tiang kha a cakuatmi kuttlaihnak timi mu Paul nih a cakuat hramthawknak paoh ah hin kuttlaihnak bia dawh taktakmi a hman i khakha a hmanmi si. Zaangfahnak tein caang khat in caang nga tiang kha van rel ta usih law te. Galati peng Khrihfabu hna, Paul nih ca kan kuat hna. Keimah cu lamkaltu si ding ah hin minung nih fialmi le minung nih thlahmi si loin Jesuh Khrih le Jesuh Khrih thihnak in a thawhtertu Pathian kan Pa nih a ka kawhmi ka si. Hika a ummi kan unau vialte hna Latin nan kut kan tlaih hna. Eh, sorry. Kan unau vialte hna le tiin nan kut kan tlaih hna. Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih nih vel le daihnak in pe ko hna seh. Atu chan chan ṭhalo chung hin kannih cu luatter awkah Pathian kan Pa duhnak zulh in Khrih cu kan sualnak caah aa pe. Pathian cu zungzal dong loin sunparnak pek si ko seh. Amen. At khawh ning cu a biahram thawknak hna hi mu. Ṭha tein biafang pakhat hnu pakhat duhsah tein na rel ahcun hika caang khat in caang nga karlak zong ah thluachuah tampi nan hmuh khawh lai. Thlarau le biatak nan hmuh lai. Pakhatnak ah zeidah a si ti ahcun Paul kha lamkaltu a sinak kha zeitindah ai thawk? Pathian rian kan ṭuan ah hin mu kan i thawknak kha rak biapi tuk. Tu lio ah ka chim lengmang mi pakhat hi tuzan ka van chim ka van chim rih lai mu. Laimi pa si ṭa lakah mi tam deuh cu Pathian nih a rian ṭuan ding ah a kawh hna ruangah hi rian hi an ṭuanmi a si lo. Zeidah si? Pawcawmnak ruahchan i an ṭuanmi si. Zeicah cu cu kan mawh lo. Lairam a siafah tuk caah pawcawmnak hi a har tuk i ruangah Bible sianginn ka kai ahcun Mirang holh ka thiam lai pawcawmnak pakhat khat tak lam ka pem sual an ti. Cuka ah chunglei nun ah i thlennak um hmasa loin pawcawmnak sipuazi pakhat khat lam pem ruahchan in Bible sianginn a kaimi hna kha Kawhhran ah pastor an ṭuan tikah an hram kha zeitindah ai thawk? Cucu pei biapi mi si cu. Hika caang khatnak hi zei Paul nih a rianṭuannak a hram ai thawknak kha zeidah ai thawk a ti? Ṭha tein rel hmanh. Caan khat te kha van rel rih hmanh ṭha te ngai hmanh u. Galati peng Khrihfabu hna, Paul nih ca kan kuat hna. Keimah cu lamkaltu si ding ah hin minung nih fialmi le minung nih thlahmi si loin Jesuh Khrih Jesuh Khrih thihnak in a thawhtertu Pathian kan Pa nih an ka kawhmi ka si. Ha zoh u, Pathian kawhnak felte hngalh hi the calling of God, the call of God. A rian ṭuan ding i Pathian kawhnak felte i ngeih hi. Cucaah Laimi lakah hin mu, kei cu mu, atu i nan umnak America i pastor cheukhat zong khi ka lung an hring bak. Zei Pathian rian ṭuan ding i kawhmi a si lomi an tam tuk. Ṭha tein ruat hmanh u mu. Kha rak share u law rak ngai dih hna seh mu. Atu i bia ngai tu nan pastor zong an si kho men daw. Pathian nih a rian ṭuan ding a kawhmi hna an si lo kho men dah kaw. Cucaah kei zong hi tehte ka khan zungzal. A voi khatnak phung ka chimnak ah tehte ka khan lonak um lo. Zeicah? Pathian nih a rian ṭuan ding i a ka kawhnak kong hi ka chim. Ka rin ṭhan zan bakin Pathian nih a ka kawh colh. Thawngṭha chim dingin. Cucu kum saupi ka ṭuan hnu ah atu cu thawngṭha chim lawng ai za lo. Thawngṭha hi kilven bak a herh. Defender ka si a hau. Ti hi atu a fel tein ka hngalh. Pathian nih a kan kawh ning i hngalhfiannak hi rianṭuan hi hma a kal. Ral zong a ṭha. Cucaah Paul nih hin lamkaltu ka sinak hi minung hna thahmi ka si lo pakhatnak ah mu minung thawng zong in a si lo kha pahnih a pathumnak ah zei Jesuh Khrih le thihnak in a thawhtertu Pathian thawng bak si. Hika hin Trinity a um colh lai kha. Oneness zumhnak hi a zeiti hmanh a si kho lo tian na hngalh lai. Zei? Jesuh hi ho nih dah thinak na thawhter? Pa Pathian. Pa Pathian. E, a um ko te hi. Cucaah Paul nih lamkaltu ka sinak hi minung nih an ka thlahmi si lo, minung thawng an si lo. Jesuh Khrih le thihnak in a thawhtertu Pa Pathian an pahnih bak i thlahmi dawk ka si ei. A min aa chalh bak kha. Zeicah? Cawnpiaknak hmaan lo do a timh ruangah a dotu pa kei hi zeidah ka si ti kha a min aa chalh hmasa. Hi caan caan ah cun a herh. Cuticun caang hnihnak ka sin a ummi unau vialte nih Galati ram i kawhhran vialte hna sinah a van ti ṭhan cu mu. Kha hi zong hi ram ti bak si Galati ram a ummi kawhhran vialte kawhhran pakhat lawng rak si lo. Khrihfabu pakhat lawng si lo, khua pakhat lawng si lo, ram chung i Khrihfabu tampi kan si. Zeizat ti cu belte Bible nih a fiang lo. Kha a tangah cang thumnak Pa Pathian le pakhat kan Bawipa Jesuh Khrih sinin zaangfahnak le daihnak kha um ko seh. Trinity doctrine bak a ka in a ra ṭhan lai. Pa Pathian le kan Bawipa Jesuh Khrih cucaah Pa Pathian le Bawipa Jesuh Khrih hi te an um pakhat a si lo timi hna hi zeitluk in a fian. Hi nih hin Kawl holh i a lulu an ti. Automatic bakin zei oneness doctrine hi a thlak bak. Anmah oneness zong nih rel seh. Ka zumhnak hi a rak hmaan lo hi te an ti bak lai. Zeicah Pathian bia cu thil ti kho cu te. Kha khat theih a har. Caang linak ai dawh khawh ning hi atu chan chan ṭhalo chungin a kan khamh khawh nakhnga kan Pathian le kan Pa duhnak zulh in Khrih cu kan sualnak caah zei aa pe. Caang linak a va ṭhat khawh ning hna cu kha Rom chan, kha Paul chan kha mu chan ṭhalo bak a rak si ve cu. A ṭhat lo ning cu a khuaruahhar a rak ṭhat lo cu. Zeicah minung ting thum an umnak ah ting hnih kha sal, ting khat lawng kha miluat. Ting hnih nih ting khat ca rian an ṭuan, sal nih an bawi ca rian an ṭuan. Bawi pawl zeihmanh an ṭuan bal lo. Cucaah Rom chan ah cun sal tam tuk an neih ca rian an ṭuan ti lo. Zeidah an tuah? Ni chiar te i nuamh hnaihnak, an taksa nuamhnak in caan vialte hman dih an timh. Kha chan kha si. Cucaah Paul nih chan ṭhalo timi kha cuka chung i kan luat khawh nakhnga ding caah mah hi chan ṭhalo chung i kan luat khawh nakhnga Pathian kan Pa duhnak kha zul in Jesuh Khrih cu zei misual kan caah khuazei dah nunnak a pek? Vailam ah a va ṭhat khawh ning. Atu in nan umnak America hna kha mu ram ṭhalo bik a si kha nan hngal maw? Zeiruang ram ṭhalo ka ti? Chaw le va rumnak ah ka chim lo. Zeidah ka chim nan thei maw? Zumhnak kong ah America hi ram hi ram ṭihnung ah a cang kha. Atu i Biden uknak chan hna cun mu ai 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 ṭih bak an um cang kha. Cucaah cun khat tluk i ram ṭhalo le chan ṭhalo nan ummi lakah hin nan luat khawh nakhnga lam, lam zeidah um? A dang a um lo. Jesuh Khrih vailam ah nan ca i nunnak a pekmi thawngṭha nan theih lawnglawng ah mah cu lawng lawng na san luatter hna. Cu lungfimnak ah hi Bible ca zong a ṭha lawlaw. Amen. Cucaah a ca nganak ah bantuk thil a kan tuahpiaktu Pathian sinah cun zeidah um seh ti sunparnak kha zungzal zungzal a sin ko seh. Thla nan ka camter lio ah thla ka cammi a donghnak khan zeidah ka chim tawn nan thei maw? Sunparnak vialte cu nangmah ta si ko seh mu. Pathian nih a co hngami sunparnak co hi kan i tim tawn i. A bik takin mu thawngṭha chimtu zong kan si ko cu. Kei zong ka rak si kho men dah ko te. Pathian nih a co hngami sunparnak hi chuah aa timtu zong ka si kho men. Laimi lakah Pathian rianṭuantu tam deuh hi cu mu. Pathian co hngami sunparnak hi co aa tim kan. Mi nih upatmi si nih kan duh. Mi thangṭhatmi le hlorhmi si kan duh. Cu ruangah cun cu nih cun zeidah a chuahpi nan thei maw? Phung kan chim tik zongah Pathian biatak chim ngam loin zeidah an chim? A ngaitu hna duh ning in an kan hlut sual lai lo, an kan conglawmh sual lai lo timi an duh ning in Pathian biachim hmangmi nan. Cun cu zeidah an si? Pathian nih a co ngahmi sunparnak co ah timtu an si. Cucaah cun pei atu kan cawnmi Galati hin a dang kan rel dingmi zeidah a um? Atu hin minung maw lawmhter ka tim, Pathian dah lawmhter ka tim? Minung lawmhtertu ka si ahcun zeiti Khrih sal ka si kho lai lo. Paul hi cu tluk awk a ṭha lo ti. Cucaah ahohmanh sunparter ka tim bal lo. Pathian lawng lawng nih sunparnak a co ding si ko ve ti kha caang nga ah tlang a van kom i cuka amen tiah a van a pekmi hna hi a ṭha lawlaw i Pathian lawnglawng nih a zungzal in sunparnak co seh mu a van ti amen a van ti. Ka chimmi hi ka chim ning tein si ko seh mu. Pathian nih a co hngami sunparnak hna hi chuh kan i tim maw? Mu. Lenglang tuk cun chuh cu kan tim lai lo, kan ka zong kan chim lai lo nain kan tuahsernak nih a langhter tawn i kan biachim holhrel nih hin a langhter tawn i mi nih upatmi le sunpar uh, sunlawimi si kan kan pha si lo kha kan phan caah Pathian biatak chim ngam loin kan biangaitu hna duhning le an lungput he a tlak in biachim hna kan hmang. Cucaah phungchimtu evangelist tampi hna cu mu an kalnak paoh ah hin an ṭial hi Laikeng bantuk in an thlen lengmang a thleng lengmang mi nan Cucu ka ruah le ka si sual lai ti hi ka phang tuk ve. Cucaah cun ka kalnak ding mi hna an khuaruahnak an lungput le an kal ning kha zeitik hmanh ah ka zoh bal. Kei ka zohmi cu Pathian nih zei chim ning dah ka fial. Zei dah ka chim lai. Thawngṭha cu aa thleng bal lo. Pathian aa thleng bal lo. Jesuh cu nizan le nihin le zungzal aa thleng bal lo. A thawngṭha aa thleng bal lo. Zei bantuk minung zong nih an herhmi thawngṭha si ko. Kan chimmi thawngṭha hna hi thleng hlah usih. Laikeng bantuk i ṭial thlen lengmang i a ngaitu duhning na kan chim lengmang ahcun zeidah sullam taktak? Sunparnak co kan i timi, upatnak co kan i timi, minthatnak co kan i timi, mi nih kan hlorh hna seh. Cucaah Paul hi tluk awk a ṭha lo ti. Kha tuzing ah kan caan ti. Mai Galati cakuat biahmaiṭhi a rak biapit ning hna kha philh hlah usih law. Kawhhran na dir le cangka ral pahnih nei colh. Lenglei ral. Cu nih kawhhran a hrawk bal lo. Chunglei ral. Cawnpiaknak hmaan lo nih kawhhran a hrawh tawn. Galati ram i Paul nih a dirmi kawhhran zong a va hrawktu cu lenglei ral a si lo, chunglei ral a si. Cucu Paul nih a hngalh caah khakha biatak in do a rak tinhmi a si ti kha hngal hna usih law a chung bia thaizing ah damte kan um ahcun kan lut lai cu rel i zuam hna usih mu biatak kan hngalh khawh lai. Pathian nih kan dihlak ca than thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Nizan ah khan kan chimmi biahmaisa kha philh hlah law tawite Pentecost ni ah Thiang Thlarau a ra i vawlei cungah hmuh khawh in kawhhran Khrihfabu timi kha a dir. Cu a dir le cangka cu kawhhran nih cun ral pahnih a nei colh i a pakhatnak cu lenglei ral ti a si. Asinain lenglei ral nih kawhhran a hrawk bal lo. An thah zat in an karh ko. Khuaruahhar tak tak a si. Kha lio lawng si lo nihin ni tiang ah in lenglei ral kawhhran nih a neih peng. Zo India ram te hna atu lio ah fak pin Khrihfabu kha an thah hna, an biakinn an hrawh hna, an serhsat hna. Atu ah kan Kawlram zong ah hin Laitlang zong ah biakinn tampi an hrawh. Le a thimi zong pastor lak an kan theih ko hna i mah hi hi lenglei ral timi cu si. Asinain biakinn le minung an kan thah an kan hrawh zongah zeitik hmanh ah kawhhran a rawk lai lo. A rawh cu van chim hlah. Amah nak ṭha dir lai. Amah nak i zumtu mi tampi an rak dir ṭhan lai an chuak ṭhan lai. Lenglei ral nih kawhhran a hrawk bal lo timi chinchiah hi a ṭha. A pahnihnak kawhhran ral cu chunglei ral si. Cucu zeidah a si tiah kan thinlung nih a zumhmi biatak kha biatak si lo a deu hmangin khuachia nih cawnpiaknak deu, cawnpiaktu deu hmangin fak pin kawhhran kha a ralchan i cu chunglei ral nih cun kawhhran hi fakpi in a buaiter i a hrawh zong a hrawh. Nihin ah in ṭha tein ruat hmanh. Vawlei cung i kawhhran a rak dirnak hmasa hi Europe ram si. Nihin ah Europe ram vialte hi mi za 70 can rawk cang. Biakinn zong an kal ti lo. An biakinn zong a lawng. Atu an umnak America zong kha cu bak cu si. Biakinn tampi a lawng. Aa pum men um ti lo. Kha kha zei ruang nan thei maw? Zei nih a hrawh? A hrawktu taktak nan thei maw? 1800 hnu in vawlei cungah ṭih a nung bikmi cawnpiaknak hmaan lo a rak chuakmi cu Mirang holh in liberal theology mah kha bak kha atu i kum zabu kulnak i vawlei cung i kawhhran a hrawktu bik cu liberal theology cawnpiaknak deu philh hrimhrim hlah u. Cucaah cun kawhhran chunglei ral hi ṭih a nung tuk caah tutan i kan cawnmi Galati cauk timi zong hi cu kawhhran chunglei ral a simi raldohnak cauk bak si. Mah kha kha kan theih kha a herh ngai ngai i cuticun nizan ah khan dal khat cang khat in cang nga tiang kan phakmi zongah khan zeitluk ṭha dah kan hmuh ti kha mu. Paul nih a hmaisa bik ah a min aa chalh bak ko. Zei ruang dah aa chalh? Pathian rianṭuantu a sinak, lamkaltu a sinak hi minung i fialmi minung thawngin a si bak lo ti. Nihin ah minung fial chommi rianṭuantu zong um dawh kan si ko. Minung thawng zong a rianṭuantu um dawh kan si ko te. America zong an tampi ko men lai dah ko. Lairam zong ah a si lai. Cucaah kei zong hi mu a voi khatnak i thawngṭha ka chimnak paoh ah hin tette ka khaan zungzal. Ka testimony ka chim zungzal. Zeicah Pathian nih a rak ka kawhnak Pathian nih a rian ṭuantu ding a rak ka kawhnak kha chim lo in ka um bal lo. A herh ngaingaimi si. Cuticun Paul nih hin lamkaltu rian a ṭuannak hi minung nih fialchommi le minung thawng i a ṭuanmi si lonak in biahram aa rak thawk i cuka ah a tangah van chimmi cu hi rian a fialtu cu Pa Pathian le kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak i a thawhtertu Pa Pathian Trinity kong zong fel tein um kan ti cang kha. Trinity Pathian pakhat ah mi pathum timi hi ṭawnchommi zumhnak a si lo. Bible chimmi bak a si. Na timi zong hi ṭha tein kan theih cu a herh i cuticun kha Pathian nih a fialmi rian a sining kha a van chim dih hnu ah Caang linak ah aa dawh taktakmi atu chan chan ṭhalo chungin kannih cu luatter dingah Pathian kan Pa duhnak zulh in Jesuh Khrih cu kan sualnak caah aa pe. Paul nih a chimmi thawngṭha bia hi zei thawngṭha bia dah a si tiah cun Pa Pathian duhnak zulh in phundang in Pa Pathian nih a tinhmi tlinter ding in Jesuh nih vailam ah a nunnak sunglawi bik misual ca i a pek i thinak tein a thawh ṭhannak kha Baibal nih thawngṭha a timi cu si. Cucung cu philh hlah mu. Thawngṭha hi zeidah si ti zong hi kan thei lo Laimi nih. Ka tam deuh kan thei lo. Zarhpi zing i kan ngaihmi hi thawngṭha si lo bia ṭha tampi kan ngai. A hlei khun in Baptist Khrihfabu ah cun mu zarhpi zing ah hin thawngṭha nakin bia ṭha kan ngai deuh. Bia ṭha cu ṭha ve ko cu a ṭhalo ka ti lo. Asinain thawngṭha ti lo bia ṭha nih cun minung nunnak hi a thleng bal lo. Cu belte cu thei mu. Cucaah minung nunnak a thlengtu tak cu biaṭha si loin thawngṭha hi a si i cu thawngṭha cu zeidah a si tiah cun Pathian kan Pa duhnak zulh in phundang in Pathian tinhmi tlinter dingin Jesuh Khrih nih vailamtahnak ah misual kan ca i a nunnak a pekmi kha khakha thawngṭha cu si. Atu chan chan ṭhalo chung an luatter awkah a van timi hna hi ka chim cang khan i zan ah Rom chan atu i Paul nih cakuat a ṭial lio chan cu Rom chan a si. Cu Rom chan cu chan ṭhalo bak a rak si. Zeicah? Rom miphun nih sal tampi an zuat. Minung pahnih, minung pakhat nih sal pahnih an nei dih. Cu nih an rian an ṭuan piak. Annih cu rian ṭuan hau ti lo. Zeihmanh ah kha rian ṭuan hau ti lo. Kha ti khan an um i an nunnak kha zei ah dah an hman? Nomhnaihnak lawng lawng tuah in kha chan kha a ṭha lo taktakmi chan a rak si i Cuka chung i luatter awkah Pathian kan Pa duhnak zul in Jesuh Khrih cu kan ca nunnak a pe. A van timi cu a ṭha lawlaw. Kha caang ruknak in kan zoh lai i caang ruknak kha van rel hnik lai Bible thiang ve ti. Ka khuaruah nan har ko, luklak ah Khrih velngeihnak in an autu hna kha nan hlawt i thawngṭha dang kha nan zuan. Ko te Paul nih caang ruk ah biahram a thawhmi cu ka khuaruah nan har ko. Galati kawhhran cu amah dirhmi bak an si. Amah dirhmi a simi hna kha ka khuaruah nan har ko ee a ti. Cucu zeidang kong ah si lo a khuaruahharnak hi vawleicung tintuk khuasaknak kong kha a si lo zeidah khuaruahharnak. Paul nih a rak chimmi thawngṭha kha an hna nih an theih i an thinlung in an cohlan caah zumtu ah an i cang i kawhhran zong an dir i asinain luklak ah kha thawngṭha si loin thawngṭha dang ah an zuan ai. Thawngṭha dang. Kha Paul nih cakuat a ṭial hnawhchanmi a hram a van bunhnak cu nan rak theihmi thawngṭha cu Khrih zaangfahnak thawngṭha a si i velngeihnak Lai Bible thiang nih velngeihnak in a leh i grace timi velngeihnak la le kei cu zaangfahnak in ka leh dih. Grace vialte zaangfahnak in ka leh. Khrihfa kan thawngṭha bia cu grace zaangfahnak a si. Grace sullam cu a tlin lo bu in cotermi khi a si. Minung nih hin a tlin lo bu bak in comi cu zei? Grace zaangfahnak a si lo velngeihnak kha cu. Cucu thawngṭha misual thawngṭha cu. Kha velngeihnak in an kotu na thawngṭha kha nan kaltak i thawngṭha dang ah nan zuang. Zeidah an thawngṭha dang cu si hnga te? An zuan mi thawngṭha dang cu zeidah si hnga? Kan cawng lengmang lai kan theih lai cu. Nizan ah biaram ṭhiah biaram biamai sia biamai sia ka chim cang kha nan philh lai lo. Zeidah si? Kawhhran a dir le cangka chunglei ral pahnih a nei. Pakhatnak cu an min ah Judaizer. Pahnihnak cu Gnostic. Cu Judaizer cu zeidah an si? Zaangfahnak le nawlbia fonhchih a timtu. Phundang in kan chim ahcun maw nan lungpiannak dingah biakam hlun le biakam thar fonh a timtu. Biakam hlun cu zei? Nawlbia. Nawlbia timi cu zei? Sualnak tuah hlah. Ṭhatnak tuah. Fialmi nawlbia tuah ding fialmi kha. Zaangfahnak cu zei? A fialmi zei? Zum. Fial ti lo zum. Zeicah na tuah khawh lomi kha Jesuh nih an tuahpiak cang. An zaangfah tuk i an tuahpiak cang kha. Zum. Cucaah cun kha biakam hlun tuah timi le biakam thar ah zum timi kha Judaizer pawl nih cun an fonh i hiti khin kan zumh hnu ah kan tuah ṭhan a herh ko. Zumhnak le tuahsernak kha fonh in kal kha aa tim cu Judaizer a si. Khakha Paul nih thawngṭha dang a timi cu si. Nihin zong ah kan ram ah hin kha khan tampi. Lenglang in a ummi cu atu ah hin ni zoh hmanh u. Sabbath ul a herh rih timi vialte khi Jesuh an zumh ko nain zeiruang Sabbath ul a herh? Sabbath ul timi zei tuah timi si kha. Nawlbia nawlbia le zaangfahnak an kom. Khakha a lang cimmi ah siseh law a lang lomi ah teh kannih Baptist vialte zong nih kan fonh. Kan fonh bak. Zeicah atu an ruat u. Laitlang ah Baptist kan tam cem. Laitlang Baptist vialte nih khamnak kong he aa pehtlai zeidah an zum. Khamnak a tlau. Sualnak kan tuah ahcun khamnak kan comi tlau lai. Kha. Lonak tuah a tlau. Cuti si a tlau lonak te ṭhatnak tuah. Cuti si ahcun zaangfahnak le nawlbia kha Lairam Baptist zong nih a tuah hin zei a fonh bak ko te. Cucaah Galati ram kawhhran hi kan lo lo maw ti zong cu i ruah a herh taktak mi si kha. Kan kal cuahmah lai i Caang sarihnak ah keimah nih ka rel cuahmah ko lai mu ka lehmi Baibal ah cucu thawngṭha a si lo. Nanmah kha buaiter in Khrih thawngṭha merh a timtu kha an um. Biakam thar thawngṭha zaangfah zumhnak in khamh kan si timi thawngṭha a timtu Baibal cawnpiaknak bak mer a timtu kha an um ee tiah Paul nih a van ti ai. Cu zaangfahnak thawngṭha mer a timtu thawngṭha dang zeidah a si? Mu. Kha thawngṭha mer a timtu hna kha Paul nih zeitluk in dah an caah a poi lai timi kong a van ṭialmi cu khuaruahhar ngai si. Caang riatnak kha zaangfahnak tein Lai Baibal thiang kha van rel hmanh u. Kanmah kan si zongah, vancungmi an si zongah, kan in chimhmi hna thawngṭha he aa dangmi thawngṭha an chimtu hna cu hell ah tla ko seh. Bam a khuaruahhar te. Paul nih cun vawleicung minung cu chim loin zeiti? Vancungmi tiangin hell ah tla hna seh. Lai Baibal thiang nih a ṭial ning kha a fak tuk deuh lo maw ka ti a caan sang ahcun. Asinain Baibal a rak ṭial i kan, kan pale hna nih a biafang an rak hmanmi si. Kei cu hell tlak kha phundang tein ka leh ve. Ka van rel lai mu, ṭha te ngai hmanh u. A sia kanmah siseh, van i a vancungmi siseh, kan in chimhmi hna hlei in thawngṭha dang kha an in chim ahcun chiatserh si hna seh. Curse, Mirang Bible ah curse a timi bak cu chiatserh si hna seh. Sia, Hell kal zong cu chiatsernak si ko ve. Lai Bible thiang nih hell a kal ko hna seh timi zong cu sie aa khahnak um ko. Paul nih hin zeitluk in dah a chimmi thawngṭha hi kilven a timh. Ṭha tein bia ngaitu hna mu. Ruat u. Paul hi thawngṭha bia chimtu le thawngṭha bia kilvengtu a si ti hi Paul kong ah ṭha tein kan theih a hau. Thawngṭha chimtu lawng si lo thawngṭha bia kilvengtu nih. Zeitluk in dah thawngṭha bia hi a kilven ti ahcun chimmi thawngṭha si loin thawngṭha dang Khrih thawngṭha merh a timtu Judaizer pawl kha mu minung an si zongah minung lawng si loin van i vancung mi zong siseh hell tla hna seh. Vanmi tiangtiang in chiat a serh ngam pawl nih hin. Cu ruangah cun kan hnung lei ah khan Facebook ah ca ka ṭial i Jesuh thawhṭhan hnu ah Jesuh zumtu hna nih an Bawipa thawhṭhan ni nihin ah kan theihmi Sunday an ulhnak voi ruk a um i Jesuh thawhṭhan hnu ah Jesuh zumtu hna nih Sabbath an ulhnak Baibal ah voi khat hmanh a um lo. Hi kong hi al nan duh ahcun minung cu chim loin van i vancungmi hmanh ka dir hnawh lai tiah Facebook ah ca ka ṭial. Hi kong ah hin van i vancungmi khi ka dir hnawh ngam lai tiah ka ti. Zei ruangah hi ka Paul bia bak hi kai hlan? Kai hlan mi si. Paul zong nih a chimmi thawngṭha hlei in thawngṭha dang a chimtu cu leicung mi cu chim loin vancung mi zong Lai Bible thiang ning zei hell ah tla hna seh. Chiatser si hna seh. Aw, thawngṭha bia kilven rian hi a rak mak ngai mu ti zong hi tuzing ah hin kan theih a hau. Laimi nih thil sining thei sitsai lo i tuchan ah Facebook ah catial hna an hmang. Atu i Sabbath le Sunday kong cung kong hna hi cheukhat nih nan i al len zong ah zei san tlai lai lo e Bible nih i al lo a ti khe tiah a timi nan um. Mah duh paoh i a pawmi pawl an si. Bible hi ṭha tein an rel fawn ṭung lo. Bible hi ṭha tein kan rel a si ahcun cheukhat hna nih nan i al ruangah man kha man si lai lo na rak ti cu. Sabbath le Sunday el i khamhnak kong a si lo. Khamh kan si hnu ah biatak lamthlur pin kan pial kho. Kan pial lonak ding i kilvennak si. Zeicah atu kan cawnmi hi zei? Galati ram Khrihfabu kha biatak an theih, cuka an dir. Asinain cawnpiaknak hmaan lo an va lut i a si tak rua an ti, cawnpiaknak dik lo ah lam an pial. Khakha pe Paul nih a hmuh i a chimmi thawngṭha kha kilven a timi ka chimmi hlei i thawngṭha dang chimtu cu vanmi an si hmanh ah hell ah kal hna seh. A bia hi a fak ngai ti. Paul tluk hin kan hei hmang lo sawsawh tu. A caan caan ah cun Paul bia ka lak kei zong nih hin fel fanghlang tein ka chim tawnmi cu Adam ruangah misual kan si lo timi cu hell an kal bak lai ka ti. Nangmah cu maw hell kal le kal lo tu biaceihtu cu na si an ka ti. Si lo. Bible in ka hmuh i Bible in ka chimmi si ka ti tawn. Le cuticun hika ah Paul nih thawngṭha kilven rian a ṭuanmi hi tein kan theihpi a hau. Van i vancungmi hmanh a ti. Cang kuanak kha van nolh ṭhanmi kha van rel lai maw keimah nih ka chim cang bang khan ka chim ṭhan rih lai. Nan co cangmi dah ti lo cu thawngṭha dang an chim ahcun chiatserh si hna seh. Lai Bible thiang ah hell ah tla hna seh ti rih ko lo maw? Voi hnih bak a nolh hi. Thawngṭha bia kilven rian hi mu rian sawsawh a si lo. Cun mi tampi ṭuan khawh zong si lo. Biangaitu hna felte nan theih ding cu Laitlang ah thawngṭha bia chimtu tampi Pathian nih a kan pek. Aa lawm ngai kei cu ka upa cang i kan nau le mino hna Pathian mi hmanmi tampi ka hmuh hna. Kaa lawm tuk. Asinain mu Laitlang i thawngṭha bia chimtu tampi hi thawngṭha bia kilvengtu rian cu an ṭuan kho lai lo. Pathian zong nih a pe hna lo. Le kei cu ka tlin lo zong a herh caah thawngṭha bia kilven rian hi Pathian nih a ka pek. Cucaah cun hi a ka pekmi rian bak hi tutan ah cawn hram kan van thok hi kaa lawm ngai. Mah hi Bible hi ka rel lengmang cu. A ngaingai tiah ka rak rel ka chim cang kha mu. Ka hrin ṭhan ah hin Mizo holh Bible ka rel. Lai Bible a rak um rih lo caah si. Kum nga hrawng ka rel ah hin Galati cakuat hi a hramthok le dongh tiang zoh loin ka rak chim khawh. Pathian dawtnak thawng si. Ka lawm taktak. Biakinn bang ah ka rak chim. Galati cakuat hi. Le cuticun hi Paul nih thawngṭha bia a kilvennak hi zeitluk in dah a rak biapit ti kha Bible sianginn ka kai hnu ah fel tein ka van hngalh ṭhan. Asinain ka rian biapi bik nambar pakhatnak cu thawngṭha bia chim a si caah thawngṭha bia chimnak ah caan tampi ka hman. Atu ka caan hmanung lei ah a bik takin AD kum thong hnih hnu ah hin Pathian nih thawngṭha bia kilven rian hi a ka pek bak. Le Pathian zong nih ka ting lo nain a ka pekmi rian ka ṭuan tikah Laitlang ah hlawh a ting tak. Atu liberal pawl zong hi mu an kan an chim ngam ti lo. A ngan bantuk in chim reng hna seh. Hika Bible ning bang khi cu hell an kal lai ka ti thluahmah lai. Ya Bible nih pe hell an kal lai ti ko cu. Bible biatak thawngṭha bia si loin a deu chimmi paoh cu hell kal hna seh. Ti bak kha khuaruahhar ngaingai si. Le chang hranak minung sui lem maw ka tim Pathian dah asiloah minung lawmhter maw ka tin Minung a lawmhtertu ka si ahcun Khrih sal ka si lai lo. Paul nun hi cu khuaruahhar in a fek ti. A zumhnak i Paul a feh ning le chim. Kei cu Pathian lawmhter dah ti lo, Khrih lawmhter dah ti lo, minung lawmhter ka tim bal lo ee. Nizan ah biahmaisa ka chimnak ah ka chim cang kha mu. Phungchimtu tam deuh cu an phung phung an chimmi a ngaitu lawmhter khan tim tawn i. A ngaitu hna lungput le khuaruahnak kha an zoh an zoh hna i hiti ka chim ahcun an duh deuh lai an ka cohlan deuh lai ti hna an ruah cu. Kan zoh chom i phungchimmi hna Laimi lak zong um dawh an si. A voikhatnak a voikhatnak Malaysia ka rak kal hi a ka sawmtu hi saupi UPC a rak ummi pa si. Tlawngzok group hna rianṭuannak in Pathian dawtnak a rak hngal ve caah a ka sawm. Asinain UPC lungput a ngeimi kha a dih bak lo ti ka theih. Cu pa nih cun a rak ka sawm i Malaysia ka kal. A inn ah ka tlung. A zan khatnak bak ah pulpit in zeidah ka chim tiah cun Pathian pakhat ah mi pathum an um tiah a zum lotu cu Khrihfa an si lo. A hmaisa bik ah ka chim. Zeicah a ka sawmtu pa kha Kha zumhnak ngeimi an si. Pathian pakhat ah mi pathum a um tiah zumhnak a nei lomi Pathian pakhat ah mi pakhat Jesuh lawng a si ti zumh na si. Cu ruang cun a hmaisa bik zan ah pulpit bak. Pathian pakhat ah mi pathum Pa, Fa, Thiang Thlarau an um ti a zum lomi cu Khrihfa si lo. Cucu Bible kan cawn tikah kan peh thluahmah cang. A zan khatnak bak i hlasatu kha ngaknu pakhat nih hla an sakter i hla a sakmi cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min cu Jesuh a si timi hla kha a sak i hla a sak dih bak khan chairman nih phungchim a ka sawm colh i hmaisa bik ah ka chimmi cu Atu i hla kan ngaihmi kha Pa le Fapa le Thiang Thlarau min Jesuh a si timi Bible ah pakhat hmanh um lo. Zei ruang dah kha hla kha na sak? Sa tu ka sik cang. Pum kan ti ah hla sa tu nu nih khan ka kut a rak ka tlai sa pa ka ngaithiam mu ka hla sak thak keimah zumh mi zong si lo mi phuah mi ka sak mi si. Kei cu ngaithiamnak ngeimi ka si lo ve. Pathian sinah ngaithiamnak hal lo. Kha sawmtu bak kha an si ko. Sinain kha minung mithmai kha zoh a hau lo. Pathian bia cu a sining tein chim ding si ko. Rawl a ka pek duh lai lo ti zong ah ka, ka ruat lo. A laksawng a ka pe duh sual lai lo ti zong ka ruat fawn lo. Ka chim ding a simi cu ka chim a hau ko. Zeicah? Minung lawmter maw ka tin Pathian lawmter dah? Paul nih kan a ti hi zei. Minung lawmter tu ka si ahcun Khrih sal ka si lai lo. Paul cu a ṭha lawlaw te. Amak tuk khi Bible hna hi mu. Tein na rel ahcun minung tu menmen i Pathian rianṭuantu ka si ahcun Khrih sal ka si kho lai lo ee. Ti. Cang le khin an ka van rel thluahmah lai ṭha tein rak ngai hmanh mu. U le nau hna, kan chimhmi hna thawngṭha kha minung bia a si lo tiah kan hngalhter hna. Dal khat caang khat ta bak kha atu hi a van nolh ṭhan hi mu. Dal khat caang khat ah lamkaltu ka sinak cu minung thlami ka si lo, minung thawng zong a si lo, a van ti atu a van chimmi cu zei? Ka chimmi thawngṭha bia zong hi minung bia si lo ti bak ko. Atu nai te ka sim cang kha mu. Laitlang ah atu America zong kan si khawh men dah khaw. Zarhpi zing i pulpit in kan ngaihmi hi Pathian bia nakin minung bia a tam tawn i. Khan hna zong nih Bible a rel lengmang hna sehlaw a zeitluk a ṭhat lai ti. Cucaah cun hi minung bia a si lo ti kha kan hngalhter hna. Cang 12nak, zeitintiah minung sinin ka hmuhmi a si lo i mi nih an ka cawnpiakmi zong a si lo. Nena kan chimmi tampi cu aw Bible sianginn ah cu pa nih kha pa nih kha pa nih timi a cawnmi an an, an ṭialmi cauk kha kan cawn i kan chim tawn i a caan caan ah cun mu Bible chung i Pathian bia nakin lenglei minung bia cu pa nih cuticun a ti cu pa nih cuticun a ti kan timi a tam deuh i Kan chimmi bia a fehtertu kan hman ahcun a poi lo. Asinain khakha hrambunhnak ah hman timi kan Laimi lak bak zong. Tuzan kan chimmi bia hi minung sinin kan cawnmi maw si? Minung sin kan hmuhmi maw si je si ti hi kan theih a herh. Hika ah Paul nih a chimmi cu a ṭha taktak. Nan sin i ka chimmi hi minung bia si lo, mi sin i ka hmuhmi zong si lo. A van ti. Cang 13nak. Sorry, cang 12nak donghnak. Jesuh Khrih aa langhnak thawng in ka hmuhmi a si. Hi langhnak revelation kei ka chimmi thawngṭha cu revelation thawngṭha si ee. Jesuh Khrih kha ka sinah ten aa lang i cu aa langmi Jesuh nih a ka chimmi bak kha ka chimmi thawngṭha si ee. A ti. Zei ah dah a rak langh ti cu kan theih dih cang a chim a hau lai lo te. Damaska hauka a si kha mu. Damaska hauka ah rang cung in a tla i ceunak nih a thleh i rang a tla i cuka ah aw theihmi cu Saul, Saul, zeicahdah na ka sersan? Saul nih zeiti, ahodah na si? na serhsatmi Nazareth Jesuh ka si ee. A sia zeidah ka tuah lai? Damaska lut law na tuah ding kha an rak in chimh colh lai. Damaska ah a lut i pa pakhat nih a lu cungah a kut a chuan i thla a cam tikah a mitcawtnak kha tla a khua hung hmu i thazaang thar aw zeidah vawleicung ram kip i Jentail mi hna sinah ka thawngṭha chimtu dingah kan thimmi na si. Ehe. Cucaah Paul nih kei ka chimmi cu minung sinin ka cawnmi si lo, minung ka cawnpiakmi si lo, minung bia si lo. Hi ai langhnak bangin ka hmuhmi thawng a si. A chimmi hna cu a ṭha lawlaw te. Cang 13nak ka van rel lai maw? Zeitintiah Judah biaknak ah hmasa ka nuncan kha tluk in Pathian kawhhran ka serhsat ning le hrawh kaa zuam ning kha nan thei cang. Kan pupa hna chanmi phung ah a hlei hluat in kaa zuam i Judah biaknak ah ka ṭhirual ka phun hawi tampi kha ka chawh kanh hna. Chawh kan sullam nan thei maw? Kan hmai i a kalmi kan chawh kan ahcun zei? Kan tei hna. An hmai ah kan um cang. Hmm. A hmaisa bik ah kan um cang. Paul nih zeiti? Hlanlio kan nuncan hmasa ahcun mu kan pupa hna nawlbia Judah mi phung nawlbia ah kaa zuam tuk caah ka ṭhirual vialte ka chawh kan i fast bak ka si ee. Pakhatnak. Ka hmai a kalmi ahohmanh an um lo. A nuncan hmasa a hun chimmi hna hi a ṭha lolo. Judah biaknak timi cu zei nawlbia? Kha nawlbia zulhnak ah kaa rak zuam tuk i cucaah cun mu a hlei khun in ka rak zuam ruangah kawhhran tiang ka rak serhsat i thla zong ka rak timh hna i thong zong ah ka rak thlak hna, nu he pa he thong ka thlak hna. Lamkaltu dal 20 ah tette khannak kan hmuh ṭhan kha. Asinain kha tang 15 ah asinain Pathian duh ning in ka nu paw chung in a ka thleidangtu le a zaangfahnak in a ka kotu nih Jentail mi hna sinah kong kha ka phuan khawh nakhnga a fapa cu ka sinah langh a langhter lio ah khan thisa le thisen sinah ruahnak kha ka hal lo. Ṭha tein nan theih dingmi cu hi Jentail mi hna sinah thawngṭha ka chim khawh nakhnga ka nu paw chung i ka um lio Pathian nih a rak ka thleidang i a zaangfahnak in a rak kau tikah khan mu thi le sa he ruahnak ka hal hna lo. A sullam nan thei maw? Thi le sa le thisen si a ruahnak ka hal lo timi zeidah si? Jesuh lamkaltu 12 hna kha khazang kha aw ruahnak ka hal hna lo. Zeitin na ka si ne lai, zeitin na ka um lai ti zong anmah ka ruahnak ka hal lo. Kha kha chim duh cem i si cu. Cucaah cun dal hlei caang 17nak te hi Zaangfahnak Lai Bible thiang ah van rel ta hnik, van ka chawng ta hnik. 17nak. Keimah hlan i lamkaltu a rak simi hna ton awk zongah khan Jerusalem ah ka va kal lo. Arabia ram tu ah khan ka kal zau i cuka cun Damaskas khua ah ka rak kir. Cun caang 18 te kha ram te van rel hnik. Kum thum hnuah Peter sinin thawngpang theih duh ah Jerusalem ah ka hung kal i amah sinah cun zarh hnih ka caam. Kum thum hnuah ti kha za ko, kum thum hnuah. Mah hi mu, hi bia ngaitu vialte nih hin nan theih awkah a herhmi pakhat cu Damaska hauka i Paul kha Jesuh he an van i ton, tho ṭhan Jesuh he an van i ton i a lung aa thlen ah khan Kha Damasika khan khuazei dah a kal timi kha a biapi ngaingaimi thil a si. Jerusalem i a ummi lamkaltu hna va ton ah ka kal lo ee ti. Khuazei dah kal? Arabia. Arabia ah. Zeidah tuah? Thawngṭha te chim ko lai. Kha mu. Kha kha mu. Mirang nih silence ear an ti. Silence ear an ti nak chan cu kum thum chung kha Paul kong kha thawngpang a leng silence. Zeidah va tuah? Arabia timi hi mu these ram these ram dawh si cu. Ni a lin tikah thadem zong a um lonak thing zong a um lonak rawl zong a har ngai ngaimi kha Arabia these ram ah khan Paul kha kum thum bak a va um i Mah hi Baibal hlathlaitu vialte nih hin silent years an ti. Kei zong nih a hlan ah ka rak hlathlai lo i ka van hlathlai ti cun ka khuaruah hi a ka harter ngaingai. Paul nih Pathian nih a rak hmanmi kha hman lo awk a rak ṭha lo hi te tiah ka hmuhmi pakhat a si. Cucu zeidah a si tiah a si. Arabia ram ah kum thum a va um kha mu. Zeidang si loin a tawinak an chim ko ning mu nan lungpiannak dingah thlarau training a kai. Thlarau lei training, spiritual training to kai cu. Paul kha a chuahnak Tarsas ah Greek philosophy a cawng i Tarsas khua hi university rak umnak si cu. Greek philosophy cawnnak khaka khan Paul kha a cawng i PhD tiang a rak phan cang. Kha vawleicung fimnak ah PhD pa si. Pahnihnak ah cu a lim le cangka khuadei dah kal? Jerusalem ah zei tuah Bible cawn ah cawnpiaktu pa kha dah si kha a min ah Malia. A min a thang taktakmi Rabbi Gamaliel Gamaliel kuttang bak ah Paul kha Bible a cawng ṭhan i amah kha rabbi degree zong a hmu Bible ah. Thil hlo. Asinain atu cu zei? Arabia ram ah zei? Kum thum bak spiritual training thlarau le training thazaang a lai. Pathian he hawikomhnak kum thum bak rak nei cu. Khakha mi tampi nih an hngal lo. Kan van a ṭha. Kan cawn i kan hngalh hi kan nih cu. Cucaah Pathian mi hman si ding ah hin harnak zong rak um ve ko ve cawnnak lai. Asinain philh lo mu. A chuahnak Tarsas ah Greek philosophy a cawng i PhD zong si. Jerusalem ah biaknak ah Bible a cawng i Rabbi degree zong a hmu ko nain Philippi cakuat ah zeidah ṭial kha? Kha vialte kha a ti. Jesuh Khrih langhnak ka hmuh hnu ahcun zeiti hmunthur ah ka rel dih hna i Arabia ram ah kha fimnak le thiamnak vialte kha a va hlonh. Hmunthur ah ka rel ka hlonh hna i. Cucaah cun Arabia ram ah kum thum thlarau training a kai hnu a rak kir ahcun thlarau in a khat cang i. Cucaah dah kaw Biakam thar ah Pathian mi hman tampi an um ko nain Pathian nih a hleikhun in a hmanmi cu Paul a si kan ti tawnnak a si cu. Kan cawn ciami kha Biakam hlun zongah Pathian nih mi tampi a hman ko nain a hleikhun in a hmanmi cu Moses. Cucaah pei a thih hnu tiangin a ruak zong kha Pathian nih minung vui zong a siang lo i amah nih vui kha. Paul zong cu a hleikhun i Pathian mi hman a sinak hi zei ruangah a ṭha tein hika Galatia hin a um. Asinain a ca umtu ning ah hin ai thupmi caan a si caah mi tampi nih an rel an a tuak ning an thiam ti lo i Arabia a kal ti lawng kha an theih. Asinain kum zeizat dah va um an thei ti lo. Tangah kan van rel kum thum hnu ah. Cucaah cun ka van rel thluahmah lai i tuzing cu dal khat cu kan lim manh ko hi. Kum thum hnu ah Peter kha hmuh dingin Jerusalem ah ka kal i a sinah ni 15 ka caam. Lamkaltu dang cu Bawipa unau Jeim dah ti lo ahohmanh ka hmu hna lo. Hika Jeim a timi nan nan thei maw? Jerusalem Council i secretary rianṭuanmi pa kha mah hi hi mu lamkaltu Jeim ah ruat hlah mu. Lamkaltu Jeim si lo. Jesuh a nu Mary nih a hrinmi Jeim daw si cu. Mah kha kha philh bak hlah u mu. Thil um Jeim hi Bible a pahnih an um caah khan lamkaltu Jeim le atu Jeim hi an i lo lo ti zong kha theih a hau ve. Nan sin i ka ṭialmi kong ah hin Pathian hmai zongah ka lih lo kha. Paul cu a ral a ṭhatnak si zei? Minung hmai si lo zei si? Pathian hmai zongah ka lih lo. A bia hi a fel law law. Cu hnu ah Syria le Cilicia ram ah ka kal. Zei ruangah dah Jerusalem a kal hnu ah Syria le Cilicia ram ah kal? A chan cu Jerusalem i thawngṭha a van chim tak i Judah mi biaknak nawlbia kha a si lo ning atu cu zaangfahnak thawngṭha an um timi a van chim i Judah mi hna a van el tik hna a tei dih hna a tei nan tei kho ti lo i cu ruangah cun Paul kha zeitin na tuan tim thah an tim cang. Thah bak si ko. Zeicah Judah mi nih an nawlbia zei ah rel lo tu bak cu kan thah hna lai ti kha si ko. Paul kha thah an timh caah an kalter ṭhan i a rannak in zam ko ne mu. A zam. Hi a sullam taktak cu a zam bia si. Mu ṭha tein thei ma thil um tu ning. Kha Damaska ah hauka ah thawṭhan Jesuh he an i tong mu. Cu hnu ah cuka cun direct in Arabia ah kal. Kum thum harnak a va tuar. Rawl zong a va ul lai. Zeicah ti le rawl a um lonak a tlawm tuknak si. Naidem zong um lo. Nilin khol theseram an timi si. Arabia cu. Cucaah cuka ah kum thum harnak a va tuar. Pathian hawikomhnak an nei. A rak kir. Cu a rak kir hnu ah Jerusalem a va kal. Lamkaltu Peter a va ton kha kha zei? Jerusalem i pa si ṭa. Peter kha a va ton. Zeicah atu cu rianṭuan aa tim cang. Thawngṭha chim aa tim cang caah Jesuh lamkaltu hna i hawikomh kha duh. Ṭha tein thei mu. Thawngṭha kan chim zongah hin pastor he i hawikom hi a rak ṭha tuk i. Kei zong hi khual ka tlawnnak ah pastor an um paoh ahcun pastor in ak tlung. A hlan ahcun sawm a rak um lo cu mu. Aho na phungchim an kan sawm lo kan kal ko. Khua keu ka kal ko cu. Fiangkhan khua zong ah Fiangkhan cu chairman nih a rak tlun a rak ka don kha mu. Chim cang ka tlun in bak a rak ka don kha. Zeicah a hngalh ve lo cu te. Thawngṭha hngalh lo cu te. Tlun in a rak ka don ka mawhchiat hrim lo. A hnu ah rian khan camping kan van tuah ciammam i aho dah a hlan i rian khan ka rat i Tuni na ka dawn tuk ho dah si ka ti. Camping ah na rak lut ve. Keimah ka si. Ai phuang ko tu mu. Tu a hlan cun thawngṭha bia chimmi mi ahohmanh an kan sawm lo, kan kal thluahmah ko. Pa si ṭing inn ah ka tlung tawn. Zeicah an turun sinah thawngṭha chim kan duh. Pastor cu kan i kom a hau ko. Zumhnak kan i kom lo zongah thisa tal in mu lu mu zi tal ahcun i kom cu herh ko ve. Paul zong hi thawngṭha bia chim aa tim cang caah a hmaisa bik ah zeidah tuah? Jerusalem kawhhran i an pastor pa a simi Peter sinah a kal. An church secretary a simi James zong a va ton. Cucaah cun ka dang ah zei hi a tangah kan kan rel lengmang kan hmuhmi zeidah si? Dal nih zeidah sim kha? Mu kut tlaihnak an orhlei kut kha an ka chan i a ti bak ko lai. An orhlei kut an ka chan timi cu zei orhlei kut cu thluachuahnak si. Cucaah cun kha Jerusalem i pastor le secretary nih khan hawikomhnak kut tlaihnak an orhlei kut an ka chan i thluachuah an ka pek i thawngṭha sim ah ka kal. A ṭha ngaingaimi si. Hi na hi mu kan theih a hau cu hi biatak na hi theih a herh si. Sin i ka ṭialmi kong ah hin Pathian hmai zongah ka lih lo. Cu hnuah Syria le Cilicia ram ah ka kal. Cun Khrih ah a ummi Judea ram kawhhran hna hngalhmi hmanh ka si rih lo. A um ning cu zei? An hruaitu Peter Pasita le an church secretary Jeim cu ka ton nain mu Khrihfabu member hna theihhngalhmi kha ka si rih lo ee. A tangah an theihmi cu ti cang 20 le cang thumnak an theihmi cu hlan i a kan serhsat i zumhnak hrawh a timtu nih khan zumhnak kong kha a chim cang ti lawng kha an theih. A ṭhat khawh ning cu mah nai. A hlan ahcun kha pa nih khan Khrihfa vialte ka thah hna lai, ka hrem hna lai i thong ah ka thlak dih hna lai a ti aa zuammi pa nih khan zumhnak aa timtu pa nih cun atu cu zumhnak kong aupi ve cang a. Cu lawng cu ka thawng an theihmi si ee. Caang 24 dal khat a donghnak cu ai dawh taktak. Keimah ruangah Pathian kha an thangṭhat. Amen. A ṭha law law ti. Dal khat a van donghnak te hna hi keimah ruang bak ah Pathian khan Zeicah Paul cu kawhhran serhsattu nu thlu lo pa thlu loin a tlaih hna i thong ah a thlatu Rom khualipi ah chiandeih rawl ah a kuattu pa si amah. Fapa rilmal nih atu cu kan zumhmi thawngṭha a ṭanh ve cang a ti an van theih tikah cun ziah Pathian cu an thangṭhat lai lo ti. Kan nunnak ai thlen ah hin kan pawngkam mi hna nih Pathian hi an thangṭhat tawn i kan nunnak aa thlen lo ahcun kanmah he aa naih bikmi zong Pathian an thangṭhat tawn lo. Kei zong hi mu ka nunnak aa thlen lo ahcun keimah he aa naih bikmi nih Pathian an thangṭhat kho lai. Ka nunnak aa thlen tik an hmuh tikah cun aw ruahluk hmanh ka ka rak hrin ṭhan hlan kum thum chung hi ngolhal lo zu dingmi le sa eimi ka si. Dawn khuatlang a hrawk baktu, kan chungkhar nun a hrawk baktu ka si. Pathian dawtnak ka van theih dawn khua ka rak kir i pulpit cungah tette ka van khan i inn kip ah tette khan ka va ahcun mu dawn khuapi cu a lau bak in lau. Aw, rualuk ngaite kha ti um cu. Cu bak cu si hi atu kan rel mi. Paul ngaite kha ti um cu. Khrihfabu fak tuk a kan serhsat i hrawh dih ai tim tu pa ngaite. Atu cu kan zumhmi a von ṭanh ve cangmi cu an ti Pathian kha an thangṭhat timi cu dal khat a donghnak cu si ai ti. Kan caan a hong dih, a ṭha tuk. Dal khat kan lim man, a sunglawi lawlaw. Mah hi thawngṭha bia kilvengtu Paul nun hi ṭha tein kan cawn, kan zoh hi a herh tak tak mi si. A cawngtu vialte hi ṭhathnemnak thluachuahnak nan hmuh bak lai ka zum. Pathian nih nan dihlak a thar in thluachuahnak in pek hna seh. Amen. Amen. Sia cun tuzing ah kan van i tong ṭhan. Asinain kanmah lei hi nizan khan Wi-Fi in internet line kan hmuhmi kha an kan thlakpiak ṭhan i atu tiang hi Wi-Fi internet line kan hmu lo i data atu i Lungmili Ministry nih ka phone chung i an ka rawn piakmi hmangin hawikomhnak kan neihmi hi a si. Data pek an cawkmi zong cu zeizat tiang dah a tang, zeizat dah a nguh lai timi zong atu hi ka thei lo, a check zia zong ka thiam fawn lo i Cun internet line um lo ahcun check khawh zong kha a si rua lo. Le zeikhom hmanh siseh law a rak tlawm deuh i lam can ceu hna kan dongh piak a si le kan phaknak tiang paoh kha si ko seh law. Ha, kan cawnmi hi Galati cakuat a si. Mah hi Galati cakuat hi zei bantuk cakuat dah a si timi kan theihfian lawnglawng ah a chung bia ah khan theihfiannak a kan pek lai i Biakam Thar ah hin Paul nih ca a kuatmi 16 hrawng a um i cuka chungah Galati cakuat timi hi aa tinhmi a kuat chan a kawltung taktak cu Kawhhran ral pahnih lak i a pahnihnak chunglei ral timi cucu a min ah cawnpiaknak hmaan lo timi dohnak cauk a si ti kha kan theih a herh i lamkaltu chan i kawhhran hna chunglei ral hi phun hnih a si i a phun khatnak cu an min ah Judaizer ti an si. Mah hi zei ruangah dah Judaizer tiah min an bunh hna tiah cun Judaism lawlaw le an si fawn lo. Judaism tiah cun Judah biaknak kha si ko. Cun Christianity van tiah cun kha Judah biaknak chuahtak in Khrihfa ah a lutmi Christian ah a lutmi kha kha an zumhnak an kal ning kha Christianity ti si. Judaism and Christianity kha Kawl number 34 bantukin hnunglei ai chit veve mi an si. Asinain a karlak ah khan Judaism zong si thlu lo, Christianity zong si thlu lo, a karlak i ai tenhmi kan ti lai cu. Judaism cheukhat kha an lak, a dihlak cun an la ve lo, a cheu kha an lak. Cucun Khrihfa biaknak ah le a cheu kha an lak fawn. Khati khan Judah biaknak le Khrihfa biaknak kha fonh i tim i kalpi an timh caah an min kha Judaizer timi a si hi philh hlah u sih law mah cu Judaizer cawnpiaktu pawl nih cun Galati ram i Paul nih a dirhmi Khrihfabu kha an va kal hnawh hna i anmah Judaizer pawl nih an kalpimi kha an cawnpiak hna. Cu zeidah si tiah cun nan cuarpar zong nan tan rih a hau lai, Sabbath zong nan ulh a hau lai, thlathar le kumthar zong nan ulh a hau lai i Judah mi tho te hna zong nan ulh a herh rih lai timi kha an va cawnpiak hna i cheukhat an lung aa tuai i cheukhat cu a si tak rua tiah cawnpiaknak hmaan lo lei i aa mermi zong an um ti kha Paul nih a theih tikah Mah cu cawnpiaknak hman lo dohnak dingah ralchanhnak dingah mah hi cakuat hi ṭialmi a si. Zeiruang ah dah doh? Cawnpiaknak hmaan chungah zumtu kha umter a duh hna. Cawnpiaknak hmaan lo i lam an pial sual kha a duh bak lo. Cu ruangah cun thawngṭha biatak kilven a duh caah Galati cakuat hi thawngṭha biatak kilvennak rian a si. Kilvennak cakuat a si timi zong hi ṭha tein biangaitu nih kan theih a herh taktakmi a si. Le hi cakuat hi a ṭial caan kha ka chim loin ka thei i zeitik hrawng ah dah ṭialmi a si tiah cun Baibal thiammi nih an hlathlai i an lung ai ruannak cem cu AD 50 in 55 karlak ah mah hi cakuat hi ṭial a si ti kha kan theih a herh i Jesuh kha AD 30 ah vailam an tah hei ti sehlaw AD 30 ah tho ṭhan. Cuticun a thawh ṭhan in Jesuh thawh ṭhan in kum 20 hrawng a rauh hnuah hi cakuat hi ṭialmi a si. Cun kan chinchiah dingah a biapi ngaimi cu Jerusalem i Church Council an kawh kha Bible mithiam tampi nih an zumhnak ah AD 49 ah kawh a si tiah an zumh. Cucu atu i ka chim liomi cawnpiaknak hmaan lo Judaizer ruangah kha Jerusalem Church Council kha kawh a si timi zong thei u law. Cuticun Jerusalem Church Council ah khan cawnpiaknak hmaan lo Judaizer pawl cawnpiaknak cu an thlak bak. Cawnpiaknak hmaan lo a si tiah an thlak i Church Council nih a, a cohlang lo, a pom lo. Cu Church Council an tuah i kum khat hrawng maw kum hnih hrawng maw a rauh hnu ah mah hi Galati cakuat hi Paul nih a ṭialmi si. Cucaah cun Jerusalem Council zong ah amah Paul zong ai tel ve. An biaceih lio zong ah aa tel ve. Church Council nih Judaizer cawnpiaknak a hmaan lo ti an thlakmi zong a theitu si. Cu ruangah cun hi cakuat ah hin ralṭha tak takin kha cawnpiaknak hmaan lo donak ca kha a ṭialmi a si ti kha tu siang ah hin a thar in kan vun theih cu a biapi taktakmi si. Asiahcun a chung bia kan lut khawh. Dal hnihnak, caang khatnak kha hon rel tu si zaangfahnak tein. Kum 14 hnuah Barnabas he Jerusalem ah kan kal ṭhan. Titus zong kan i kalpi. Ah, kum chim i kum a chim ti a khua chim. Cu ruangah cun tu zing ah hin mah hi kum 14 ti khuazei in dah rel khawk i si timi kha an zumh bikmi cu dal khat caang 17 kha van rel ṭhan law dal khat caang 17 kha khaka khan zeidah kan hmuh kha. Keimah hlan i lamkaltu a rak simi hna ton awk zongah khan Jerusalem ah ka va kal lo. Arabia ram tu ah khan ka kal zau i cuka cun Damaskas khua ah ka rak kir. Aw, kha 18. Kum thum hnuah Peter sinah thawngpang theih duh ah Jerusalem ah ka hung kal i amah sinah cun zarh hnih ka caam. Ah, kum kong he fel tein kan thei au. I Damascus hauka ah Paul kha Jesuh he an i tong, a hrin ṭhan, a lung ai thleng. Cu hnu ah cun Arabia ram ah kal, kum thum a rauh hnu ah a rak kir i Damascus ah, Damascus in Jerusalem ah a kal ti kha kan hmu i cucaah tu i dal nih caang khat i kum 14 a timi kha Kum 14 a timi kha zeidah si ti kha Jerusalem i Peter tong ding i a va kal khan tah ding si. Cucu kha Jerusalem i a lung aa thlen i Arabia ram ah kal a rak kum thum a rau a rak kir Damaska Jerusalem ah kan timi kha hihi si khakari bak khan kum 14 a rauh tikah khan Jerusalem ah a va kal ṭhan timi si. Le hika ah hin Bible kan cawn lio ah a ram umtuning kha ṭha tein kan theih a herh tuk caah zaangfahnak in hi tuzing hi nan ran hmu kho hnga maw ka thei lo i nan hmu kho maw? Hmu kho ka pa. Kan hmu kho. Nan hmu khawh cun a ṭha taktak. Mah hi Galilee tili a si. Hi Jordan tiva si. Mah hi tipi thi Dead Sea a si. Kanaan ram timi cu mah hi hi si khi hi Kanaan ram si. Hika hi Mediterranean rilipi a si. Hika hin Egypt ram a um lai. Hika hin Persia ram a um lai ka, ka, ka ṭial lo. Ka ṭialmi cu Arabia. Paul kha Jerusalem in a pawk i Syria ram ah Damascus ah a kal. Hi Damascus hi ka hrawng si. Cuka a lung aa thleng. Cuticun Damascus in Arabia ah kum thum a va rau. A rak kir ṭhan Damascus ah, cuticun Jerusalem ah a ra. Kha. Cu Jerusalem a rat cun Jerusalem pawl kha khuazei dah kal kan ti a si ahcun khin Cilicia ram ah khi zoh khi khi kan cawn cia mi khi. Cilicia tar Paul kha mah chuah khin ram le a khuapi a kal. Jerusalem in Tarsas a kal khi. Kha kan theih a herh ngai mi a ram um tuning tiang zong kan theih herh mi si. Le cun i cun chinchiah a herh ngaingai mi pakhat cu zeidah si tiah cun mah hi Jerusalem kawhhran kha sersatnak an tong. Stephen lung in an chei a thih hnu ah khan an zaam dih. Jerusalem kawhhran hi mi tam deuh cu an zaam. Hika ram in an zaam dih i hi Kanaan ram chung an zaam. Cuka an zaamnak paoh ah khan Judah mi lawng kha phung an chimh hna. Asinain cheukhat cu kha serhsatnak i a zaammi nih khan Syria ram Antioch kha an phan. Zaangfahnak tein lamkaltu cauk kha van zoh ta usih ka duh ngaingai. Thil umtuning hi fel te kan theih lawlaw hi a herh tuk caah lamkaltu dal 11 kha Caang 19 in 12 21 tiang kha van rel thluahmah hnik. Stephen an thah hnu i hremnak a hung chuakmi nih khan zumtu hna cu a kenkip lo ah a ṭhek dih hna. A cheu cu Phoenicia, Phoenicia le Cyprus le Antiok tiang khan an kal i bia cu Judah mi lawng kha an chimh hna. Sihmanhsehlaw zumtu a cheu Cyprus ramri rammi le Sairin mi hna cu Antiok khua ah khan an kal i Jentail mi zong kha thawng cu an thanh hna i Bawipa Jesuh kong thawngṭha kha an chimh hna. Bawipa ṭhawnnak kha an sinah a um i mi tampi nih an zumh i Bawipa lei ah khan an i mer. Pa a fian ning cu hi Jerusalem i Stephen an thah ruang serhsatnak hi a vakmi a zammi hna nih khan Judah mi hna lawng kha phung an chimh hna. An Judah hawi lawng Jesuh kong. Asinain zoh okay Syria ram i Antioch khua i a kalmi tu nih cun ahodah an chimh hna tiah cun Jentail mi kha thawngṭha an chimh ve hna. Jesuh khamhnak thawngṭha. Cuticun hi Syria ram Antioch an khualipi ah hin zumtu kha an rak um timi kha an theih ai. Cucaah atu a van rel dingmi caang 20 le caang hnih hi van rel hmanh u. Cu thawng cu Jerusalem khua i a ummi Khrihfabu sinah a hung phan i cucaah Barnabas cu Antiok khua ah khan an hei thlah. Ah, ṭhat khawh ning cu mah hi Jerusalem i a zammi tampi lakah a zam lomi an um. An pastor pa Peter zong a zam lo, Johan zong a zam lo, an church secretary James zong a zam lo. Cu nih cun zeidah an theih? Hi Jerusalem i a ummi kawhhran nih an theihmi cu Syria ram Antioch ah zumtu tampi an um ti an van theih tikah khan bawmtu ding pastor an thlah. Ahodah an thlahmi? Ah, Barnabas an thlah. Kha centralization bakin an rak i uk. Jerusalem hi an center an zungchopi a si. Mah kha zungchopi khan Syria ram Antioch kawhhran sinah khan pastor an thlah. A min cu Barabbas. Kha zaangfahnak tein caang 20 le caang nga kha van rel ta hnik. Cun Barnabas cu Tarsas khua ah khan a va kal i Saul kha a va kawl. 26 dihlak. A hmuh tikah Antiok khua ah khan a ratpi i kum khat chung kha Khrihfabu chungmi hna he khan an i pum i mi tampi kha an cawnpiak hna. Antiok khua ah hin pei Jesuh zultu hna kha Khrihfa tiah an rak ti hmasa bik hna cu. Ah, Christian biafang the worst Christian mu Christian a voi khatnak bak ah hin an ti kha tha te mai ngai law mah hi Jerusalem in kawhhran nih Syria ram Antioch khua i kawhhran sinah pasita an thlah. A va phak tikah zei? Barnabas nih zeidah tuah? E, keimah lawng cun ka sei hna lai lo hi teh. A ti tikah zeidah tuah tiah cun kha ṭha tein van zoh hmanh u. Mai Syria ram Antioch in Barnabas cu zeidah tuah? Saul kawl dingin dai zoh khi Tarsas ah va kal hi. Paul kha Jerusalem in Tarsas ah an rak kalter cang. Khakha a va kawl i a va hmuh. Cuticun hi Cilicia ram Paul umnak chuahkehnak khualipi Tarsa tin Barnabas nih Saul cu a ratpi i Syria ram Antioch kawhhran ah kum khat chung caw an cawnpiak hna. Cu ruangah Syria ram Antioch ah hin a voi khatnak Jesuh zultu hna cu min an phuah i zei? Christian. Min an pu. Kha cuticun zei thil dah a cang ṭhan timi kha i atu i na relmi lamkaltu dal hlei khat kha van rel ṭhan law caang 20 le caang kua khan van rel ṭhan hnik zaangfahnak tein. Aw, zei comment la caang 20 le caang sarih khan 20 le 30 tiang van rel law law ko. Cu lio hrawngah cun Jerusalem in Antiok ah khan profet tlawmpal an va kal i an lak i pakhat a min Agabus an timi kha a dir i vawlei cung dihlak ah mangṭam a fak ngaimi a tlung lai tiah Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin a rak chimchung. Cu mangṭam cu Klaudias siangpahrang a si lioah khan a tlung. Zultu pawl nih khan anmah le an ti khawh tawk cio ah Judah ram i a ummi unau pawl bawmhnak pek awkah khan an i ceih. Cuticun an tuah i tangka cu Khrihfa upa hna sinah khan Barnabas le Saul kut in an kuat. Ah, thil umtuning hi ṭha tein thei u mu. Cu ruangah Jerusalem in profet cheukhat kha Syria ram Antioch ah an kal i biaphuan an nei. Mangṭam a tlung lai, an ti. A tlung taktak. Cu tikah cun mah hi Judea ram i mangṭam a tuarmi zumtu kha Jentail ram i zumtu hna nih khan bawmhnak phaisa kha an kuat i cu phaisa cu aho nih dah phut? Paul le Barnabas kut bak ah an put i Jerusalem ah an ra. Kum khat hnu ah kha kha phil rim thil umtuning hi a ram hmanthlak he hin fiang tein theih kha kan timh a ṭha i cun dal 12 caang 20 le caang nganak kha van rel ṭhan seh law. Barnabas le Saul nih khan an rian cu an lim i Jerusalem in an kir i Marka kha an i ratpi. Ah, zohhmanh. Paam bawmhnak phaisa an ratpimi an rian kha Jerusalem an ṭuan dih ahcun Paul le Barnabas cu khuazei an kir ṭhan? Barnabas nih pastor a ṭuannak hmun zo khi Syria ram Antioch ah khan an kir ṭhan i cuticun dal 13nak kha van rel sehlaw caang khat in caang thum tiang kha. Antiok khua Khrihfabu chungah khan profet hna le cawnpiaktu saya hna tlawmpal an um. Cu hna cu Barnabas, Simeon, Simeon cu Panak ti zongah an ti, Sairin mi Lusias, Mangki bawi Herod khukṭhi, Manian le Saul kha an si. Annih nih Bawipa kha an biak i rawl an ulh lioah khan Thiang Thlarau nih a thawh hna i Barnabas le Saul hi ka thianhmi hna rian kha an ṭuan nakhnga a dang tein ka chiahpiak hna u, tiah a ti. Rawl an ulh i thla an cam dih in an cungah an kut an chuan i an thlah hna. Ah, voi a voi khatnak missionary thlahnak rian. Cucaah cun ṭha tein thei u mu. Hi van zoh ta rih hmanh u law, Jerusalem ah kawhhran a hram ai thawk nain missionary rian hram ai thawknak cu Jerusalem ah si loin Syria. Syria ram Antioch in missionary thlah rian hi an rak thawk i cucaah Syria ram Antioch cu Center of Missionary Society an timi cu a rak si. Cucaah mah hi Assyria ram i Syria ram i Antioch khua nih hin Paul le Barnabas cu missionary an thlah cang i zohhmanh khi hi zoh u Asia Minor riam ram vialte kha an ṭol i hi tan ah hin a si kho ko. Hna ding ai hmanh mu. Atu i kan cawn cuahmah mi Galati ram zong ah hin Paul nih hin thawngṭha hi a va phuan i kawhhran kha an va dirh a si ko ti hi zumh khawh a si. Le cucu thil umtuning fel tein a ram hmanthlak le thil sining zong kha kan theih a herh tuk caah tuzing hin a bia chung kan luh lai kha vialte kha caan ka rak hman. Cucu philh hlah u law. Cuticun khati missionary i Gentile ram i thawngṭha an van chim hnu ah khan zeidah cang? Atu Galati dal hnih cang khat kan relmi kha kum 14 a rauh hnu ah zei Jerusalem ah Paul cu a kir ṭhan. Timi kha thil umtuning hngalhfian hi a herh taktak caah khati khan atu cu a bia kha i kan kalpi thluahmah khawh cang lai i mah hi dal hnih caang khat te i kum 14 a rauh hnu ah Jerusalem ah Barnabas kan kal a timi hi zeiti kum 14 kan timi cu kha atu kan chim cang kha. Antioch kawhhran nih Jentail ram vialte khamhnak thawngṭha chim ding i an thlah hna missionary thlah a voikhatnak a rak chuahnak kha a si. Kal thluahmah u si law a herh a si le Laica te kha van rel u ka ti caan an rel lai i culo ahcun keimah nih ka lehmi kha ka rak rel thluahmah ko lai mu. Kum 14 a rauh hnu ah Barnabas he Jerusalem ah kan kal ṭhan. Titus zong kan sinah a kal. Mai Titus timi hi Paul nih ca a kuatmi Titus a kuat kan timi ka si maw? Philh hrimhrim hlah u. Langhnak ruangah a kalmi kan si. Jentail mi hna sin i thawngṭha ka aupinak kong kha ka chimh hna i hmaizahmi kha a dang tein ka chimh hna kha. Mah hi Jerusalem Antioch kawhhran nih Paul le Barnabas missionary an rak thlah i an rak kal i Jentail ram i thawngṭha an chimnak kong vialte kha cu Jerusalem Council i an kal pah ah hin a chimh hna i cu hnu ah hmaizahmi a timi hodah an si? Pasita kha. Jerusalem pasita le an tha secretary kha kha hmaizahmi hna zong kha a dang tein ka chimh hna. Jentail ram i thawngṭha kan phuan i Jentail miphun nih thawngṭha an ngaih i an cohlan ning kong kha a van chim hna ti kha kan hmuhmi a si. Caang thumnak, ka sinah a ummi Titus, Greek mi a simi zong cuarpar tanpiak a si theng lo kha. A um ti ding cu zei? cakuat a ṭial hnawhchanmi Judaizer pawl nih Jesuh nan zumh hnu ah Moses nawlbia zong nan zulh lai, nan cuarpar zong nan tan lai timi kha a hmaan lo ning kha bia lawng si loin a taktak in a piah, a piah bak in a piah hi. Jerusalem a kal tan ah Jentail mi zumtu pa Titus kha aa kalpi zo u. Amah hi Jentail mi si a cuarpar kan tan ṭung lo. Zeiruangah dah Khrih zaangfahnak kan zumh hnu ah cuarpar tan a herh i nan ti? Zeiruangah dah Sabbath ul hna herh nan ti? Zeiruangah thlathar hna ul a hau nan ti? Judah phung le lam vialte zulh a hau nan ti mi zia a herh ṭung lo. Hi hi pa zong a cuarpar kan tan lo. Cang linak, cu bangin a sinak cu unau deu kha ṭha tein unau deu. Ahodah unau deu an si hnga? Ti a si. Kha. Khrihfa ai ti ve ṭung i Judah nawlbia zulh a herh rih a timi Judaizer pawl kha unau deu. A thi in a lutmi hna ruangah a si. Sal i an kan canter khawh nakhnga Khrih Jesuh i kan ngeihmi zalonnak hi ngiat duh ah a thli in an lut kha. Nawl, nawlbia cu Jerusalem Council ah khan mu Peter nih a rak chimmi cu kan pipu hna in kanmah tiangin kan phurh khawh ti lomi thilrit hi zei ruangah dah Jentail ram zuntu hna cungah khinh nan timh? Zeidah an pipu chan in an phurh khawh ti lomi thilrit cu zeidah a si? Nawlbia. Kha nawlbia kha kan phur kho ti lo i pei Jesuh nih ka sinah rau law keimah nih kan chawn hna lai. Ka sinah i din u kan ti cu. Ka seihnam kha i bai u a kan ti cu. Cucaah nawlbia i kan phurh khawh ti lo i sal ah a kan chiatu nawlbia lakin kan luat cang. Cu kan luatnak kong cu atu ah ka relmi kha Khrih Jesuh i kan ngeihmi zalonnak luatnak hi ngiat duh an ra. Mah hihi zeitluk in dah kha cawnpiaknak hmaan lo pawl kha a doh hna timi kha a hong lang chinchin. Canganak te kha canganak hi Facebook zongah nizan ah ka thlah. Asinain thawngṭha biatak hi nan caah kilven ka duh ruangah suimilam pakhat te hmanh an sinah kan i pe lo. An sin a timi cu zei? Kha Judaizer cawnpiaktu hna sinah khan suimilam pakhat hmanh an sinah kan i pe bal lo. Phundang in zeidah a si? Kan i teiter bal lo. Cu ta Lai Bible thiang te kha van rel hmanh law kha zawn te kha cang nga nak te kha. Asinain thawngṭha kha nan ca i him tein chiah ka duh caah minute pakhat hmanh kan i teiter hna lo. Ah, thawngṭha kha him tein chiah ka duh. Him tein chiah duh ahcun zeidah a herh? Kilven cu pei hau cu. Him ding ahcun kilven bak a hau. Cucaah atu ka lehmi ah kilven biafang ka hmanmi kha zei ruangah Lai Bible thiang ah him tein chiah ka duh. Cucaah cun a tanglei i Lai Bible thiang nih cun minute a ti. Kei ka lehmi Bible ahcun nazi pakhat suimilam pakhat. Lai Bible thiang nih minute pakhat bak a ti ko. A poi lo ti ko seh. Mu. Ah, Pathian Pathian zaangfahnak thawngin atu ah hin Bible ka neihmi pakhat cu mah hi si hi. Hihi ka Bible neihmi si. Mah hi Bible ah hin version pali a um a chungah. Version pali ummi Bible hi ka rak nei cu hi Pathian zaangfahnak thawngin. Hika lei ah hin King James, hika hin Amplifier, hika hin New American Standard, hika ah hin Internet, New International. Hi Bible pakhat ah version pali ka nei. Mah hika zong nih version pahnih nih a chimnak cu mah hika Lai Bible ah minute a timi hi moment, a moment chikkhat te hmanh hi kan i teiter lo. Minute zong a tling lo, second an chimnak. Ruat hmanh u law. Zeitluk in dah Paul hi khuaruahhar minung a rak si. Cu Galati cakuat kan cawn lio ah hin Galati cakuat ṭialtu pa Paul hi mi zei bantuk minung dah a si? Thawngṭha hi zeitluk in dah a dirkamh? Thawngṭha hi a chim lawng a si lo. A chimmi thawngṭha hi a dirkamh i a kilven bak. Thawngṭha ning in a kal lomi paohpaoh cu minung cu chim loin Vancungmi. Dal khat kan cawn lio a zei? Vancungmi hmanh. Lai Bible thiang a zei ti? Hell ah kal hna seh. Paul cu a mak lo. A caan caan ah cun ka min pawng ah hin Paul kai bunh lai la maw ka ti tawn nain Paul ai bunhmi lan tam tuk cang. Hakha zong hin pathum an um. Le Hakha i Paul min ai bunhmi hna ka zoh hna tikah kilven le ni tim fawn lo. Ka min pawng ah hin Paul rual uk i tiu si la cu a ṭha deuh hnga maw ka ti nain ai bunh men tam tuk caah ti lo ko ning ko. Zeikhom man si lo min nakin sinak tu a biapi deuh ka ti. Paul min hi kai bunh lo nain Paul sinak bak hi kai lak a hau. Paul sinak hi ka sinak ah ka hman a hau. Thawngṭha chim lawng a za lo i thawngṭha hi kilven zeitluk in dah a rak herh ti hi Paul nun ah ka hmuhmi si. Cucaah cang nga kan van zohmi hna hi tein nan cawl ahcun mu. Thawngṭha biatak hi nan sinah kilven ka duh caah, him tein chiah ka duh caah, cu hna cu thawngṭha biatak ah dir lomi Judaizer pawl hna sinah hin mu suimilam pakhat hmanh kai pe bal lo. Lai Bible thiang ah minute Bible dang ah cun zei a moment chikkhat te zong hi an zi an cawnpiaknak kha ka dir bal lo. Ka teiter bal lo. An sinah ka pe bal fawn. A ṭha tak. Tak. Cucaah caang ruknak a biapi deuh i ruahmi zong an rak um kho ko. Ka caah zei zeihmanh a dang hlei lo. Pathian nih pumpak thleidannak a langhter lo. Zeitintiah biapi deuh in ruahmi an um zongah ka caah zeihmanh a poi lo. Hika zawn ah Paul nih biapi biapi timi hi kha Judaizer cawnpiaknak lakah khan kanmah chung zongah hin a um men um kho ko. Cucu mu Jerusalem kawhhran i hruaitu lak zongah an um kho ko dah kaw. Sinain kha ka zeihmanh ah poi lei lo. An rak um zong a poi bak lo. Ti ka si. Tengah kan rel lai cu kong rak fiang ko lai. Kha zoh hmanh mu Bible kha. Asinain kapkhat lei in cuarpar tanmi hna caah thawngṭha kha Peter sinah pek a si bangin cuarpar tan lomi hna caah thawngṭha kha ka sinah chiah a si kha an hmuh. Caan ka rel lo lai. Zeitintiah cuarpar tanmi hna lamkaltu Peter sinah hlawk ngah in rian a ṭuantu nih khan Jentail lamkaltu ka sin zongah hlawk ngah in rian kha a ṭuan. A umtuning cu Peter cu Judah mi cuarpar tan Judah mi hna sinah Pathian nih thawngṭha chim ding a thla si kho ko. Kei cu cuarpar tan lomi Jentail mi hna sinah thawngṭha chim dingin Pathian nih a ka thlah. Ka nu paw chungin cu rian ṭuan dingin Pathian nih a ka thleidan. Caang khatnak, a dal khatnak kan rel cang kha. Cucaah cun hi a cunglei i a van chimmi biapi deuh an ruahmi a timi kha kha hna khan si. Peter te hna, Johan te hna, James te hna. Kha zeisa ka van rel thluahmah lai ṭha tein va ngai hmanh mu. Caang kuanak cun James, Peter le Johan kha zohman min pathum bak chim cang. Mah hi Jerusalem chat i rianṭuantu cantling rianṭuantu bak an si. A biapi bik sut tungah an ruahmi hna nih khan ka sin i pekmi zaangfahnak kha an hmuh tikah annih cuarpar tanmi hna sinah kal in kei le Barnabas cu Jentail mi hna sinah kal dingin hawikomhnak orhlei kut kha an kan chanh. Mu. Annih cu cuarpar tanmi hna sinah Pathian thlahmi an si ahcun a ṭha. Kannih kei le Barnabas cu cuarpar tan lomi Jentail mi hna sin thawngṭha chim dingin Pathian nih a kan thlah ti an hngalh caah pei zei kan kal lai ah an orhlei kut an kan chanh kha. A um tu ning thei maw? Thluachuah dah an kan pek cu. Cucaah anmah theihpi in anmah hngalhpi mi in hi Jentail ram thawngṭha ka chimmi si ti kha a van chim cang. Le caang hra kha Misifak kan philh lo ding kha an duhmi a si i cucu tuah kan duh bikmi zong a si, a ṭhat khawh ning cu. Ti Jentail ram i thawngṭha chim ding i an kut an tlaih hna i kha dam ten va kal lio Pathian nih thluachuah in pe hna seh an van ti lio ah khan bia an chimmi pakhat cu misifak hna hi philh hna hlah u mu an timi kha ka duh bikmi rian pakhat a rak si ve. Nihin ah hin kan nunnak ah kan philh lo awk a simi thil pakhat cu Biakam hlun kan cawn li kha ṭha tein ruat hmanh u. Zei ruangah dah biakam hlun kan cawnmi ah Pathian nih a miphun hna kha lo na rian nan ṭuan tik zongah nan hrelhmi va kawl ti hlah u. Nan olive thing nan hninh tik zongah voi hnih nolh hlah u. Nan misur nan lawh tikah nan hrelhmi va kawl hlah u, a hlih va kawl hlah u. Zeicah? Pa ngei lo, nuhmei, misifak, khualca siseh. Pathian nih a miphun sinah misifak zawnruahnak lungput hi neihter a timh. Cucu Biakam Thar zongah hin a biapi takmi nun a si. Cucaah cun atu ah nannih cu ramṭhatnak hna nan um, kha lio hna ah khan nan ṭuan man nan hmuhmi chaw le va hna hi herhnak hmun nan kaltermi ah pakhat nan hrelh lo dingmi cu chambaumi an um sual maw? Misifak mi an um sual maw? Ti lungput ngeih hi Biakam thar zumtu ca zong a biapit ning hi kan philh lo hi a biapi taktak mi si. Kha caang 11nak ah a biapi taktak mi kan phan. Zoh man u. Zaangfahnak tein van ka rel a rel van ka chawk ta hnik mu. 11, 12, 13 mu. 14 tiang in rel ko. A dihlak in 11 in 14 tiang ngai tu sih. Peter cu Antiok khua i a rat ah khan zapi hmaiah ka mawhchiat, zeicahtiah fiang tein a rak palh. Jeim nih a hun thlahmi pawl an rat hlanah khan cun Peter cu Jentail unau pawl sinah khan rawl a ei lengmang ko. Sihmanhsehlaw an rat hnuah cun a ei duh ti lo, zeicahtiah Jentail mi cu cuarpar tan awk an si a timi pawl kha a ṭih hna. Peter le Judah mi kan unau dang hna cu an i zuk i Barnabas hmanh kha an i zuhpi ve. Thawngṭha biatak lam ding kha an zul ti lo ti ka hmuh tikah an dihlak hmaiah Peter cu ka thawh i, Nang cu Judah mi na si, sihmanhsehlaw Jentail mi bantukin na um, Judah mi um in na um lo. Cucaah zeitindah Jentail mi cu Judah mi bantukin nan um lai tiah na hnek khawh hna lai ka ti. Kan hnunglei ah khan UPC pastor pa America ummi nih hin a rak ka zuam cawi. A siah cun ra ko. Hmun thum ah i ton na duh a si ahcun kei cu online ka duh lo. Hmaiton bak face to face ka duh eh ka ti. Na duh le Malaysia ra ka ti. Malaysia ka hngah peng i thla thum ka um ra ti lo. Le ka rak tlung i Hakha ah ra ka ti a ra fawn lo. Mizoram ah ka kal i a si le Aizawl a ra a ra ti fawn lo i cuticun online in kha debate khan tuah. Ka rak ngai i cuka ka rak ngaihnak ah poi ka ti ngah mi cu Facebook ah ka ṭial i Thawngṭha kilven rian ahcun kan rianṭuanpi hawi kan sik caan zong a um herh ee tiah Facebook ah ca ka ṭial. Mah khakha atu kan relmi bak kha si. Ten ruat hmanh u. Paul hi thawngṭha kilven rian a ṭuannak ah hin zeidah pakhat a ṭuan chihmi? Ha. Antioch kawhhran nih Paul le Barnabas cu missionary an thlah an ti cang kha mu. Hi Antioch kawhhran hi Biakam Thar Bible tling te i a zohkhenhtu zong an si ti zong philh lo mu. Kha Antioch kawhhran ah khan Jerusalem ah pasita a ṭuanmi pa Peter zong kha a va kal ve i cu tan ah cun Paul nih zeiti hmaitonh tein ka sik Ruat tu. Zeiruang dah rak si hnga? Oh. Thawngṭha bia kilven a herh caah a caan caan ahcun kan rianṭuan hawi hi hmaitonh i kan sik caan zong a herh ko. Khakha fel tein kan theih a herh i a siknak chan zei? Jerusalem khua i church secretary pa Jeim nih minung a rak thlah hlan paoh kha cu Peter kha Jentail zumtu hna he rawl an ei ṭi ko. Asinain Jeim nih a thlahmi hna kha an rat tikah Peter cu ai zuk ṭhan i Jentail mi sia rawl ei duh ti lo. Kha ruat tu. Thawngṭha hi an rak dirpi taktak maw? Atu ah vawleicung i kawhhran ngan bik cu RCM an si. RCM nih zenti Peter rocotu bak kan si ti hi. Atu RCM khi Peter rocotu ah an chiah cu mu. Te kha man selaw Peter cu vawleicung kawhhran a hmaisa bik a dirmi ah pastor hmaisa bik si. Jerusalem khua. Cucaah cun atu i kan cawnmi ah hmaizahmi a ti Paul nih a ti lengmang mi kha a biapi deuhmi a ti lengmang mi kha amah kha si cu. Ha amah kha Antioch kawhhran i a rat tikah cun Paul nih hmaitonh bakin a sik. Zeicah thawngṭha biatak kha a dirkamh ti lo. Thawngṭha cu chim ko. A zu amah zong nih a zum, a chim zong a chim ko, a chimnak thawng zong an piangthar ko. Asinain a chimmi thawngṭha kha a zaten a dirpi ngam ti lo. Kha ruangah Paul nih hmaitonh ka sik ee. Hmaitonh sik cu zeidah a si? I dawt si. Hmaitonh si loin a lang i i sik cu zei? Kong caih si. Cucaah cun mu a lang hlah ding ka kong hi caih hlah u. Kei zong kaan caih bak hna lai lo. A lang hlah ding kong caih hmang hlah u. A ṭha lo. Kan i dawt ahcun zei hmaitonh in i si u sih. Hmaitonh in nun i chim u sih. Paul nih hmaitonh a tinak zong hi dawtnak si. Kha kha philh hrim hrim kha. Hi kan cawn liomi bia ṭha ten ruat hmanh u. Paul nih hin thawngṭha hi zeitluk in dah dirkamh a rak timh i zeitluk in dah kilven a rak timh ti ahcun Jerusalem khua i pasita hmaisa bik hmanh kha hmaitonh in a sik ngam. Kei zong hi crusade ka tuahnak ah hmaitonh bakin pastor zong ka sik san um ko. Thawngṭha bik kan dir lo ahcun atu zong ka hmang ko. Cucaah cun rualuk cu mi sawi a hmang hna an ti cu. Ka hmang nemmam lo. Sawi hi zei? Sawi timi cu an nuncan a ṭha deuh lomi le ai dawh lo deuhmi chim khi sawi si. Zumhnak kong i an dik lonak chim hi sawi a si hrim. Kha zong kha Laimi nih sawi biafang umtuning le kalning zong kan hngal lo. Kan i hngalhter zong a hau. Cu hmaitonh tein atu zong ah hin kan ti hauhnak caan um. Paul zong nih Antioch ah Peter a rat tikah hmaitonh a sik ko te. Kei caah dawtnak thawngṭha bia kilven a hau. Atu an thawngṭha bia kilven rian hi Pathian nih AD kum thong hnih hnu a ka pek tikah hmaitonh tein ka sikmi zong um. Zeicah? Mah hi a lam si lo, mah hi a sining si lo. Fel tein ka ti ko. A bik takin atu lio boruak zong ah zei. Jesuh thihnak tein a thawh ṭhan hnu ah Sabbath ul a hek ko rih timi zong hi mu. Pathian biatak bakin lampialtu hlengtu nih a hlenmi bak an si. Kha hna kha hmaitonh in kan sik zong a hau. Zeicah? Sabbath cu biakam hlun pei si cu. Vailam ah pei dong cang cu. Vailam in pei biakam thar a rat cu. Biakam thar ah Sabbath ul a herh ko rih ti hna hi. Hlengtu nih fak tuk a hlenmi a si. Atu kan ti kan cawnmi mu dal lia kan phan lai i zeidah kan hmuh lai. Paul nih zei ti ni le thla le kum kha nan ul ṭhan hoi maw a ti mi kan phan te lai. Zei ni Sabbath ni bak. Judaizer pawl nih Sabbath ni cu ul a herh rian ti. Kha kha Paul nih si kho kha kha biakam hlun si. Kannih cu biakam thar kan si. Khrih ah zalonnak kan hmuh cang. Nawlbia tang um cu sal si. Kannih cu sal in kan luat. Kan luatnak hi Judaizer pawl nih zeitik hmanh ah sal ah an kan chia kho ti lai lo. Cucaah Jerusalem khua pa si ṭa hmanh pei hmaiton in a si ngam cu. Theih a herh. Hi Bible hna hi thil um ning hna. Cucaah cun kha mah kha Jem nih a rak thlahmi hna an rat hnu ti si mu. Hi Jem zong hi mu zei Jem dah si ti mi ṭha ten thei mu. Lamkaltu Jem ah nan ruah sen nan palai lamkaltu Jem kha cu Herod nih a hngawng a tan cang. Jerusalem ah thah cang. Hi Jem ho dah si? Jesuh naupa. Jesuh a hringtu Mary nih a vapa Joseph sinin a hrinmi fapa si. Mah hi Jem hi philh lo. Asia Jesuh a nun lio ah khan hi Jem nih Jesuh a rak zum maw? Zum lo. Johan dal Johan dal sarih rel law a zum lo ning khan a hngalh lai mu. Jesuh a zum lo tu bik cu a nau len si. An zumh lo lawng si lo. Thi zawzok seh ti a duhtu cu anmah hin si. Cucaah mu mah hi Jem hi Pentecost hnu ah a lung ai thleng ṭhan me ve men mi si. Cu ruang Jesuh cawnpiaknak kha a rak ngai bal lo i a rak thei bal lo i cu ruangah cun a hrin ṭhan hnu zongah khan biakam hlun Judah biaknak kha a thinlung ah a nung peng i amah Jem zong hi mu Judaizer pakhat a si ei. Sorry, sorry. Hiti na thau sual maw pa? Ri mo ka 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 van tong sual. Hmm. Na lang ko. Ka lang ko maw? Hmm, na lang ko. Eh. Ah, ka van tong sual cu. Pai lo chim ko, nga ko. Ko te. Ah, nangmah ning tein na lang ko. Oh, si si si. Anga ko si si tha. Le mah hi sim Jerusalem i cha secretary pa hi Jesuh nun lio i Jesuh a rak doh zungzal tu a rak zum bak lomi si ti zong kha kan theih chih a herh tak mi si. Le cuticun Kha Jeim nih khan Jerusalem in Antiok khua kawhhran ah mi a rak thlah ve. Kha mi a thlahmi an rak phak hlan paoh kha cu Peter cu Jentail zumtu sinah ṭha tein rawl ei ko. Asinain kha Jeim thlahmi an rat tikah a ṭih hna i an sin um a duh ti lo. Cu a lungput cu midang van chim loin Paul nih ai kalpimi pa Barnabas tiang hi anmah lakah ai zuk ve ti. Khuaruahhar le hi kong hi tein kan theih a herh. Le cucaah cun caang 15 khan ka van rel thluahmah lai i kannih cu kokek in Judah mi kan si, Jentail mi kan si lo. Asinain nawlbia tuahnak thawngin mi nih thiam a co kho lo. Jesuh Khrih zumhnak thawng lawnglawng in thiam a co kho ti kha kan hngalh i kannih zong nih nawlbia tuahsernak thawng si loin Khrih zumhnak thawngin thiam kan co khawh nakhnga Khrih Jesuh cu kan zum. Zeitintiah nawlbia tuahsernak thawngin thisa nih hin thiam a co lai lo. Ti bak ko. Zeitluk in dah a ṭhat. Cu ruangah cun Paul nih fel tein a halmi cu nawlbia zulhnak in minung nih Pathian hmai a thiam a co kho lo. Thiam kan co khawhnak cu kan zulh khawh lomi nawlbia vialte a kan zulhpiak i vailam ah nunnak a pe thihnak tein a tho ṭhanmi mah hi zaangfahnak thawngṭha bia lawnglawng a si. Paul nih a van dirpi i caang 17 nak hin Khrih thiamco kan kawl lio ah khan misual kan si zia kan i hngalh a si ahcun Khrih cu sual rianṭuantu a sinak kha a tinak a si hnga maw? Zeitintiah ka ṭheh ciami cu ka sak ṭhan ahcun nawlbuartu ah kha a chuah hnga lo maw? Zeiruang ah dah ṭheh ciami cu kan sak ṭhan lai? A umtuning taktak cu nawlbia i thiamco khawhnak timhnak biakam hlun cu vailam ah Jesuh nih a ṭheh cang. Cu ṭheh cangmi cu zei ruangah kan nih kan sak lai? Kha Paul nih fel tein ka a van chim i a tanglei ah zeidah a chih a van peh ṭhan kan ti sin cang hlei kuanak zeitintiah Pathian ah kan nun khawh nakhnga kei cu nawlbia in nawlbia ka thi cang. A ṭhat khawh ning cun nawlbia cu ka thih tak cang. Nawlbia hi ka cungah zeihmanh nawlngeihnak nei ti lo, zeicah ka thih tak. Hika zawn ah Paul nih a chimmi a van pehmi caang 20 cu kha kan chairman nih a relmi bak kha si. Zaangfahnak in Lai Bible thiang van rel ta nih caang 20 nak kha. Cucaah a nungmi cu keimah kha ka si ti lo, ka chung i a ummi Khrih tu hi a si deuh. Atu i ka caang 20 cu cu caang 20 in maw ai thok cu cu? Si. Caang 19 in teh. Asinain nawlbia kong ti ahcun kei cu a thimi ka si ko cang. Cun. Nawlbia nih khan a rak ka thah cang. Cucu zeitindah a si ti ahcun Pathian ca i ka nun khawh nakhnga caah a rak si. Kei cu Khrih he a vailam tahnak ah khan thah ka si cang. Cucaah. Cucu cu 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 tuk ah zawn cu cang zeizat. Oh, mah kha ka pa vai si. Kei cu Khrih he a vailam tahnak ah khan thah ka si cang ti kha caang 19 a donghnak si. Cun caang Oh, caang 19 donghnak tu ah rak hman ti. A si tak a si si a caang pek ding kha aa lo lo ca si a ṭha. Kei ka Bible ah cun Zeitin na ti tiah cun caang kulnak Khrih sinah khenhchih ka si ti bak a si. Khrih sinah khenhchih ka si asinain ka nung. Ha. Khenhchih ka si nain ka nung. Keimah tu ka si ti lo. Ha. Zeicah? Paul nawlbia a rak zulmi pa Tarsus khua i Greek philosophy a rak cawngmi pa Jerusalem khua i Bible zong a rak cawng i nawlbia vialte a rak cawng dih zul zong aa tim i cu ruangah Khrihfabu zong a rak hremtu pa kha kha Paul kha vailam ah khen chi si cang. Kha Paul kha um ti lo. Thang vailam ah thah a si dih. Khuaruahhar nga ai si. Le cuticun tanga sinan ka nung keimah tu ka si ti lo. Keimah a timi cu zei? Greek philosophy a rak cawngtu pa Mu. Cu hnu ah Bible sianginn zong a rak cawngtu pa nawlbia zulh ai zuam tuk ruang i kawhhran a rak serhsat i zumtu a rak thaktu pa kha kha Paul kha cu a um ti lo ve. Vailam ah khen chih si. Tu ah cun zeidah sang? Khrih kha keimah ah a nung cang ee. Cucaah atu i ka nunmi hi zei nun dah a si tiah van fianter cu. Atu thisa i ka nun hi Pathian Fapa a ka daw i ka ai ah aa pemi zumhnak ah ka nung. Ṭhat khawh ning cu. Zumhnak ah ka nung. Nawlbia hlun ah ka nung hrimhrim lo. Ha ka rak cawn i ka rak theihmi ka rak zuammi ka ṭhirual vialte ka chawh kan dih dal khat a kan cawnmi kha. Kha ka nung ti lo. Atu i ka nunnak hi cu aw ka ca i a nunnak a pe i thihnak ten a tho ṭhanmi Jesuh Khrih Pathian Fapa zumhnak lawng ah ka nung. Caang 20 le caang khatnak zeitluk na aa dawh van van ngai ta tu si. Pathian vel cu pakpalawng ah ka ser lai lo. Minung le Pathian i remnak cu nawlbia thawngin a si ahcun Khrih cu pakpalawng ah a thi tinak a si hnga. A va ṭha ve aw. Ruat tu. Lai holh a vel a timi kha ka sim cang kha mu. Grace hi kei cu zaangfahnak an ka leh ka ti kha mu. Grace zaangfahnak si ka ti pek i kanmah Halkha zong ah hin a sia zaangfah Grace zaangfahnak an ti lengmang mercy hi teh zeidah tin te zeitin dah le an ti. Oh mercy cu velngeihnak te let ko kan leh ko lai ta tiah ka ti hna. Grace cu zaangfahnak si. Zaangfahnak cu zei? Zaangfah awk a tlak taktakmi an um tikah kan zaangfah hna. Zaangfah awk a tlak lomi kan zaangfah bal lo. Zaangfah awk a tlakmi kan hmuh tikah kanmah a ummi zaangfahnak kha a rak hnuh cang. Kan zaangfah. Minung hi Pathian hmaiah mi zaangfak kan si. Zei ruangah? A nawl biabuartu, sual man zungzal thihnak a tong dingmi kan si. A bik in Pathian miphun hna zong nawlbia Pathian nih a pek hna, an zul kho hlei lo. Nawlbia zul kho lomi cu zeitin na tuah ding? Nawlbia ning tein na zul kho lo le na thi lai ti si ko. Cu nawlbia a zul kho ti lomi zaangfah awk a tlak taktakmi a thi dingmi kha Pathian nih a zaangfah hna i an ca thil a tuahpiak. Cucu hika ah Pathian zaangfahnak cu ka hlaw hrimhrim lo. Zeitintiah nawlbia ruang i dinnak a um a si ahcun Khrih cu pakpalawng in a thi a si hnga. Pakpalawng cu cei thi i sawsawh in a thi a si hnga. Phundang in man nei bak lo in Khrih cu a thi a si hnga. A va ṭhat khawh ning cu. Cu ruang cun Paul nih hin zeitik hmanh ah thlah a timh lomi cu vailamtahnak hi Pathian zaangfahnak a langmi si. Pathian nih misung a zaangfahnak a langhnak si. Cu zaangfahnak cu a hlawt in ka hlaw hrimhrim lai lo. Ti bak ko. Zeicah? Nawlbia kan zulh ruang i dinnak kan hmuh khawh ding a si ziah Khrih a thih kun. Hi zei ruang ah thi a herh? Kan zulh khawh lo ruangah, kan tuah lo ruangah, cucaah kan zulh le kan tuah khawh lo ruang i kan thih ding a kan thih piaktu pa hi zeitin dah kan hlawt khawh lai? Zeitin dah nawlbia ruangah cu Khrih cu kan kaltak khawh lai? Cu zaangfahnak thawngṭha bia an theih hnu i nawlbia kan kir ṭhan lai timi hi a lam a um bak lomi kha lam an sermi si ti kha Paul nih fel tein a theih caah hi cakuat hi a van ṭialmi si. Zeikhom selaw dal thum tlawmpal kan kal manh lai ka zum i dal thum ah khan zaangfahnak tein cang khat nak kha van rel ta hnik seh kan ngai tuah lai. Galati mihrut hna, aho nih dah an in hamh hna? Jesuh Khrih vailam cung i a thihnak cu fiang tein kan in hmuhter ko ṭung hna. Ṭha ti. Vin rel ṭhan hnik zaangfahnak tein ka van ngai ta rih lai. Galati mihrut hna, aho nih dah an in hamh hna? Jesuh Khrih vailam cung i a thihnak cu fiang tein kan in hmuhter ko ṭung hna. Zeitluk in dah a bia a fah in an ruat bal maw? Hi Baibal nan rel ah hin dah ngai. Baibal a um dingmi bia cun duh a va nung lo ve ti zong ti khawh a si. Paul bak nih Galati mihrut hna a timi hi minung sinak bia si seh law mu Paul kha thah an tim lo an tim lo dah mak lai. Cun ṭha tein van ruat law mah le dirhmi kawhhran bak kha a dirhtu pa a simi bak pawl nih mihrut hna van ti cu minung hna ah a lut sual lai ti phan awk ngai ti minung ngaih in an ngai lai ti a phan um ngai ngai minung bia in lut seh law ai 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 Paul nih ma mihrut a kan ti Cu pa cu kan thah lo ahcun an ti ko lai. Kha tiang tiang a chuak khomi thil si. Asinain zei ruang ah Paul nih hi tluk na fakmi bia hman? Hruh timi zeidah a si? Minung sinak i hruh le ngat kha si lo. Vailamtahnak hi Pathian zaangfahnak a lang cangmi an thei lo zong si fawn lo an thei ko an thei lawng si lo an cohlan cu lawng sa an i nunpi cang cu lio i nawlbia zulh a herh rih cuarpar tan a herh rih sabat ul a herh rih thlathar thu ul a herh rih timi cawnpiaknak an van theih i a si tak rua an ti cu. Hi hruh timi thlarau lei hruhnak Pathian biatak hngalh hnu i a si lomi i van kir ṭhan cu Sining taktak ahcun Kolos dal nih a ṭial ning ah Paul nih a ṭial ning ahcun zeidah si? Nawlbia vialte Sabbath te hna hi zei a si a ti? Ei le din kong siseh, thathar kong siseh, Sabbath kong ah siseh, tho kong ah siseh, ahohmanh nih bia an ceih hna hlah seh. Cu vialte cu a ra laimi muithlam men an si. Shadow, muithlam. Ni a chuah tikah thingkung kha ni nih a tlanh tikah cun vawlei ah a thlam a um, a muithlam um. A thingkung ah a tlai a um ahcun a muithlam zong a tlai um lai. Ha. Asile cu thingthei cu khuhlu hei si seh law ni kan duh lawh kan duh tikah a zeidah kan panh lai? Vawlei ah a ummi a thlam maw kan panh lai? Kung dah kan panh lai? Zeidah kan panh deuh hnga? Kung. A kung ti. Hello. A kung. A ṭha. Kung taktak kha kan panh lai. Kung taktak hi a theitlai kha kan ei lai. Cu hnu ah cun a kung a theitlai ei hnu ah vawlei ah a thlam kha va panh in Law va tim in ei va tim si law mi nih kan zoh hna seh zei kan ti lai. Na hrut maw? Ti lo awk ṭha ti lo. Cu ruangah cun a taktak a simi vailamtahnak hi Pathian zaangfahnak thawngṭha mi nih a theih i a nunnak a cohlan hnuah zei ruangah dah kha vailamtahnak a muithlam men a simi nawlbia Cun partan te hna ei le din te hna sabat ul ti te hna a thlam lawng te si cang. Zei ruang dah a tak na phak hnu a thlam na kir. Cucaah Paul nih mihrut hna timi hi taksa thil ah a si lo. Thlarau lei ah hruh taktak si. A tek an thei rih lo cu selaw an hrut a si lai lo. An thei cang, an cohlan cang, an nunpi cang, cu hnu a deu an kir. A tek hmuh hnu a deu kir cu vawlei phung zong ah hruh a si. Thlarau phung ah hruh chin chin. Cucaah Paul nih zeiti aho nih dah an doih hna? Aho nih dah an hamh hna? Doihtu nan ngei, hamtu nan nei. Khrih cu nan mithmuh a vailamtahnak thing cungah khenchih a si ti kha fiang tein ka langhter lo maw? Caang hnihnak te van rel ta sih law caang thumnak he. Hi thil pakhat te hi ka chim hnek u, Pathian Thlarau kha nawlbia nih tuah u timi nan tuahnak thawngin maw nan rak hmuh, asiloah thawngṭha nan theih le nan zumhnak thawngin dah nan hmuh? Zeitintiah hi tluk lawmmam in nan hruh khawh ee, nan i thawk ah khan Pathian Thlarau in nan i thawk, nan i lim lei ah hin tah nanmah ṭhawnnak in maw i lim nan duh? Oh, a tang ah van nolh ṭhan. Hi tluk min man an hru. Khrih khamhnak thawngṭha biatak a thei i a cohlang cangmi nih zeitindah nawlbia tuahsernak an kir ṭhan khawh? Paul nih a van nolhmi cu asile thlarau nan comi kha nawlbia nan theih i nan zulh ruangah maw kha thlarau kha nan co? Asiloah khamhnak thawngṭha nan theih i nan zumh ruangah dah nan co? Hi tluk in nan hru. Thlarau in a hram nan i thawk nain pumsan pei lim nan tim hi. Cucu kei ka ṭialmi Baibal ka leh ding si. Caang thumnak. Hi tluk in maw nan hruh cang? Thlarau in nan i thawk i pumsa in lim nan timh maw? Ka van rel thluahmah lai i caang kua tiang. Pakpalawng a si taktak ahcun thil vialte kha pakpalawng in maw nan in kun lai. Nan sin i thlarau an petu le khuaruahhar a tuahtu nih khan nawlbia tuahsernak in maw an pek hna, zumhnak bia nan theih ruangah dah? Hika zawn zong hi mu Galati ram i Pathian nih Paul nih thawngṭha va chim lio ah hin khuaruahhar thil zong a lang. Ngandamnak zong a si bak lai. Zawt ngandamnak zong si lai. Zeicah Paul kha a pavuah tiang kha damnak ah an hman ti si. Pathian nih a rak pek lio caan ah mu. Cu ruangah nan sin i khuaruahhar tuah a si lio ah khan nawlbia zulhnak ruangah maw kha khuaruahhar thil kha a lang asilole hi velngeihnak thawngṭha khamhnak thawngṭha nan theih nan zumh ruangah dah nanmah lak i khuaruahhar thil vialte kha nawlbia tuahnak ruangah pakhat hmanh a si lo ti kha langhter a tim. Caang Abraham nih Pathian a zumh, cucu a dinnak ah ruahpiak a si bangin zumhnak i a ummi lawng lawng Abraham fa an si kha hngal ko u. Israel mi nih hin biatak tein i tlaihmi Jesuh zong bia an rak almi kha zei? Kannih cu Abraham fa kan si ti kha Jesuh sin an chim. Jesuh nih zei ti? Abraham fa nan si ahcun Abraham nih a tuahmi kha nan tuah lai. Abraham cu kan i hmutu a si caah a rak hmuh i aa lawm te. Ruat hmanh u. Abraham fa taktak nan si lo hi. Jesuh zong nih a rak ti hna. Cucaah hika Paul nih zeiti Judah mi hna nih an i uar tukmi cu kannih cu Abraham tefa kan si, Pathian miphun, Pathian thimmi bak kan si, nawlbia kan pek. Cucu an i dirpi. Cucu Paul nih ka a van chim ṭhan. Zo, Abraham fa timi hi zeidah a si? Abraham fa taktak cu mu, Abraham nih zumhnak a ngeih bantuk i zumhnak a ngeimi lawnglawng Abraham fa si. Sai hrinthlaknak hi nawlbia an pek i nawlbia zulh aa tim ruang Abraham fa an si nemmam lo. Abraham cu fapa a ngeih hlan ah pei Pathian a rak zumh kha. A hrinthlak minung an um hlan ah Pathian thimmi miphun um hlan ah a rak zumh kha te. Cucaah Abraham fa si nan duh le zumhnak thawng law lawng in Abraham fa hi si khawh si. Ti kha a van chim i a ṭha lawlaw i caang riat caang kuanak tiang van lim si law Cathiang nih a hmuh chungmi cu zumhnak thawngin Pathian nih Jentail mi hna thiam a coh lainak hi a si i nangmah ah miphun vialte thluachuah an si lai tiin Abraham sinah hi thawngṭha hi chim a rak si cang. Cuticun zumhnak i a ummi hna kha zumtu Abraham he mi thluachuah an si. Pathian nih Abraham sin i bia a rak kam lio ah khan nangmah ah ti si. Cucu amah Abraham zumhnak a neimi bak zumhnak a neitu cu Abraham tha in zeidah a rak chuak? Na hrinmi a timi chung zong Jesuh Khrih bak si. Cucaah cun kan pa Abraham i a fa taktak si nan duh si le hi zaangfahnak thawngṭha kan theihmi kan nan thei kan nunnak a zumhmi mah cu zumtu nan si lawnglawng ah Abraham fa si khawhnak si. Taksa in Abraham hrinthlak Pathian miphun nawlbiazulhnak in Abraham fa nan si kho lo. Ti kha Paul nih ka dal thum caang kua tiang ah hin hi Galati zumtu hna velngeihnak thawngṭha an theih hnu ah nawlbia kir aa timmi hna hi zeitluk in dah mihrut nan si, zeitluk in hlen a tongmi dah nan si, doih nan si, camh nan si, aih nan si ti tial timi hna hi tuzing ah kan theih ṭhan a herh i kannih kan miphun zong hi nawlbia a kal deuhmi miphun kan si. Laimi Khrihfa cu nawlbia ah kan kal, tuahsernak kan kal. Cucaah cun zaangfahnak thawngṭha biatak timi hi kan theih zeitluk in dah a herh timi hi tuzing ah kan cawn khawhmi siseh law ṭha taktak Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Hi Baibal a hawikomhnak kan neihmi a ngaitu hna fel tein kan theih a herhmi cu tutan i kan cawnmi Biakam Thar chung i Paul cakuat lakah a Galati cakuat timi hi zei bantuk cakuat dah a si timi a biahmaisa, a background, A ṭial lio caan i thil umtuning, a ṭialtu lungput, caṭial a rak rel hmasatu hna, Galati rammi hna umtuning vialte zong kha a si khawh chungin kan rak zoh cang i zeidah a si tiah cun vawlei cungah Pathian nih Khrihfabu timi kawhhran a dirh tikah ral pahnih a nei colh i a ral pakhatnak cu lenglei ral tiah theih a si i an mipum bak vawlei cung in hloh dih an rak timhnak kha lenglei ral si i sihmanhsehlaw cu lenglei ral nih cun kawhhran a rak hrawk bal lo. Nihin ni tiangah kum thong hnih a vawlei cungah Khrihfa tuanbia a kalmi ah hin lenglei ral a nei peng ko. Atu kum zabu 18 19 20 hrawng ah zong ah hin Russia te hna ah fa pin Khrihfa an thah hna. Tuluk ram te hna zong ah, Romania ram te hna, Europe ram ah mu. Cuticun atu kan chan zong ah hin India ram te hna atu hi fakpi in Khrihfa an hrem kho hna. Atu kan Kawlram zong ah hin kan biakinn an kan hrawh piak, pastor zong an kan thah piak, kan biaknak hi hrawh aa timmi zong a lenglei an um ko. Sihmanhsehlaw a rawk lai lo. Zeicah lenglei ral nih kawhhran a hrawk bal lo ti cu kum thong hnih tuanbia ah a fiangmi historical fact ah kan hmuhmi si. Asinain ṭih a nung ngaingaimi cu kawhhran chunglei ral timi cawnpiaknak hmaan lo hi a si. Cu nih cun kawhhran a doh tikah kawhhran i fakpi in a rak hrawh. Lamkaltu chan zongah kawhhran i fakpi in a rak hrawh cang. Cu ruangah a voikhatnak Jerusalem Church Council an kawhnak zong cawnpiaknak hmaan lo ruangah a si. AD 300 hrawng zongah khan an rak zei ruangah dah Khrihfabu nih council an rak kawh lengmang ti ahcun cawnpiaknak hmaan lo nih kawhhran hi fak tuk in a rak ralchan i cu nih cun kawhhran hi a rak hrawh tawn. Mah kha ka philh hlo. Nihin zong ah hin ṭha tein na ruah a si ahcun atu i Europe ram vialte le America te hna hi zei ruangah dah biakinn tampi khi lawn na thei maw? A hrampi taktak cu kum 1800 hrawng ah Europe ram Germany ram chung i an khualipi Berlin khuapi ah Christian University ah Theological Department ah khan Liberal Theology timi hi Julius Wellhausen nih a rak thawk i cu zei Bible lunghrinnak Liberal timi hi a sullam tak cu Bible lunghrinnak theology si. Khan nih khan zeitluk in ah Europe ram a hrawh. Biakinn tampi a lawng. Atu America zong ah biakinn tampi a lawnnak Laimi phun a kan hringtu America ram i Northern Baptist pi zong khi a tangmi um loin an rawk bak cang kha. Laimi a kan hringtu zong a tangmi um bak loin Northern Baptist atu hen rawk. Zei nih na hrawh? Chunglei ral cawnpiaknak hman lo nih. Asinain America aho nih dah Christianity hi a dirpi? Northern Baptist si loin Southern Baptist pawl nih. Southern Baptist pawl bang atu hen dirpi. Billy Graham le a phoih pawl hna um hna hlah sela America hi mu. Christianity hi a lo ko lai. Cucu zei ruangah cawnpiaknak man lo liberal theology Laitlang ah Laimi nih atu zong ah hin cheukhat nih cun an chim ngam ko rih zei a si Adam ruang misual kan si lo timi hna hi a hram taktak cu liberal theology si. Kei zong ka rak cawng ve Bible sianginn ah ṭha tein ka theihmi si. Mah hi hna hi chunglei ral Christian Christianity a hrawktu kawhhran church a hrawktu si ti zong kan thei hau ve. Cu ruang atu kan cawn lio mi hi Paul nih cawnpiaknak hmaan lo fak takin a ralchanhnak cauk si. Kan cawn ciami kha rawt hmanh u, dal khat a zeidah kan hmuh kha. Vancungmi hmanh a ti ko. Vawleicung minung cu chim lo vancung mi hmanh hell a kal seh. Lai Bible thiang a chim ning kha a fak ngai ti. Nizang nih kan cawpmi kha nan ruat bal maw? Ka dal thum hna kha. Ka la ti mi hrut hna. Mah a dirh komi Khrihfabu hna a dirhtu nih mihrut hna ti hi cu nakin biafak zeidah um kho ti? Zeiruangah dah hi tluk biafak le biadawh cah lo zong a lo ngaimi kha Paul nih a hman? Thawngṭha bia biatak hi kilven a duh i Kawhhran chunglei ral cawnpiaknak hmaan lo hi zeitluk in dah ṭih a nun ti a langhtertu cu a hmanmi a biafang ah mihrut hna ti hna kha thil menmen a si lo ti kan theih a herh nga. Zaangfahnak thawngṭha bia kan theih hnu i nawlbia kir ṭhan timi hi Huh a si i tulio ah kan ram ah Sabbath ul a herh ko rih ti te hna hi thil menmen ah ruat hlah u. Cu hmanh ah hin aw hruh taktak si. Nizan ah kan cawn kha. Kolos ah Paul nih zeidah ṭial kha dal hnih ah. Cucaah nan ei dinnak kong ah siseh, thlathar kong ah siseh, Sabbath kong ah siseh, ahohmanh nih phung in serpiak hna hlah seh, thiam lo in coter hna hlah seh. Zeicah kha thil vialte kha a ra laimi muithlam, Mirang holh ah zei shadow, a taktak cu Khrih a si. A ra laimi Khrih i a muithlam men a si. A ra laimi Khrih cu a ra cang i kan caah biakam thar vailam ah tuah cang i cu biakam thar vailam tahnak zaangfahnak thawngṭha kan theih hnu ah maw a thlam ah cun kan kir ṭhan lai. Cu tluk i hruh zeidah um ti kha Paul nih hika ah thawngṭha bia a kilvennak ah a biafang hna kha kan hmu i tuzing hi dal thum caang hra in kan van thok i a tlang a tarmi cu nawlbia nih chiatsernak chuahter chuahpi timi bakin tlang a tar ṭhan ko. Ei tlang tar timi cu Bible study a tuahtu hna nih an tarmi si ko i cu nih cun a chung bia zong kha langhter i kei study Bible ka tuahmi zongah John MacArthur study Bible kha tlangtar ka ka lakmi si caah John MacArthur hi atu America a nung ko rih i amah hi a nungmi America an ra ning law John MacArthur hi ka hmuh hrimhrim lai ka timi si. Hmuh ka ton ka timh bak lai ka ton bak lai ka timi pa si. Zeicahtiah cun amah nih a tuahmi MacArthur Study Bible kha atu i Study Bible ka tuahmi ah tlangtar ah ka hmanmi cauk a si. Le cuka ahcun nawlbia nih a chiatsernak a chuahpi timi hi tlangtar si. Tuzing cu dal li tiang kan phan kho lai ka zumh. A tlangtar tete in a hrawm tete in kan kal lai i caang hra in caang 14 tiang ah khan nawlbia nih chiatsernak chuahpi. Zei ruangah a bia ka van rel colh lai. Nawlbia tuahsernak tang i a ummi hna cu chiatsernak tangah an um. Zeitintiah nawlbia cauk i ṭialmi vialte a tuah peng lomi hna cu chiatser si ko seh tiah ṭial a si. Naite khan Facebook ah caak chuah. Nawlbia ah zaangfahnak a um kho lo i zaangfahnak zongah nawlbia um kho lo. Tahchunhnak in ka van Facebook ah ka van chuah ṭhan i nawlbia le zaangfahnak cu ti le mei bantuk si. Ti nih a tei ahcun mei a mit lai. Mei nih a tei ahcun ti a reu lai. Cucaah nawlbia timi hi zei ruangah dah chiatsernak a chuahter? Nawlbia zaangfahnak um lo. Nawlbia cu a tuah khawh si le a nung lai, a tuah khawh lo si le a thi lai. Zaangfahnak samzai ngawm hmanh kho lo. Asile ahodah len tuah kho maw? Nizan kan cawnmi khan zei? Thisa vialte lakah nawlbia thawng i thiam a co khomi Pathian hmai ah pakhat hmanh an um lo. Cucaah mi vialte kha chiatserhnak tangah a chiah ai nawlbia nih. An tuah khawh lo ruangah a si. A nawlbia kha a chia a si lo. A nawlbia kha a ṭha tuk i minung misual nih a tuah kho ti lo. Cu ruangah Jesuh sinah hlawhhlang nu an ratpi lio ah khan Farasi hna nih zei an ti? Cathiang ah hi bantuk minung hi lung in cheh ding tiah kan hmuh. Nang nih teh zeidah na ruah? An ti kha. Jesuh nih chim hlah u a ti si ahcun amah kan cheh lai. Zeicah nawlbia buar caah Jesuh nawlbia buar caah amah kan cheh lai an ti. Chep u ti fawn lai lo zeicah Jesuh cu zaangfahnak na khat tiah kan hmuh. Cu ruangah kha kha a sin Farasi ni nih minu kha chen timmi si lo. Minu kha rap ah ser i Jesuh kha chen timmi si. Min timmi taktak cu Jesuh a si. Cucaah Jesuh zong nih cun nawlbia chep u timi kha chep hlah u a ti ahcun nawlbia buartu si lai, keimah an ka cheh lai ti kha hngalh cang Jesuh nih. Cu ah zei ti? Chep hlah u zong a ti lo, chep u zong a ti rih lo zei a ti. A chimmi cu sualnak a ngei lomi nih chep hmasa seh. Sualnak ngei lo cu zei? Nawl ka buar bak lo a timi nih chep hmasa neu. Ahodah chep hmasa lai? An i zoh i pakhat le pakhat an i zoh tikah ahohmanh nawlbia kha a tling te a rak zulmi an ti lo. An chep ngam ti lo. Zeicah? Nawlbia rak zulmi pakhat an ti lo. Cu ruang lo diam an i zuk dih. Jesuh nih zei minu thiam lo in coter lo maw? An ka coter lo Bawipa. Kei zong nih kan coter lo. Va kal law va sual ti hlah. Zaangfahnak nih cun chiatsernak a tuar dingmi nu kha zeitin a luatter. Cucaah cun tuzing kan cawnmi hna hi ṭha tein zoh law hi nawlbia tangah ummi chiatsernak tangah um zeicah nawlbia nih tuah a timi a tuah dih lomi vialte cu thah dingin pei chim a si kha. Caang hleikhatnak asinain Pathian mithmuh ah nawlbia tuahsernak in thiam a comi an um lo ti kha a fiang. Zeitintiah miding cu zumhnak in a nung lai tiah ṭial a si. Cu hlei ah nawlbia cu zumhnak he aa tlai lo. Cu bangin na tuah ahcun na nu a tuahnak thawngin a nung lai tiah ṭial a si. Nawlbia cu tuah, na tuah khawh le na nung lai tiah pei ṭial si kha. Asinain an tuah khawh lo ruang zeidah an ton ton lai? Kha an tong lai, chiatserh an tong cang lai. Cu an ton laimi chiatserhnak cu caanglei thumnak zeitluk in dah dawh? Caanglei thumnak kha zeitluk in dah ai dawh? Zaangfahnak tein Lai Baibal thiang han van rel ta hnik u. Dal thum caang 13. Sihmanhsehlaw nawlbia nih a chuahpimi chiatserhnak chung khan Khrih nih a kan tlanh cang. Cu a kan tlanhnak cu kan ca i chiatserhmi i a cannak thawng khan a si i chiatserhmi a hung i can cu Cathiang nih thingkung cung i thlaimi paoh cu Pathian chiatserhmi an si a ti caah khan a si. Kan cawn ciami kha van ruat hmanh u, nan lung a fim ruangmang ko lai. Nawlpek ṭhannak dal 20 le dal khatnak caang 20 le caang thumnak kan cawnmi bak kha mah kan rak lak cang Paul nih. Zei? Thingkung cungah thlaimi paohpaoh cu Pathian chiatserhmi an si. Pathian nawlbia an zulh khawh lo ruangah lung in thi lak in an cheh. A thih hnu bak ah a hngawng in hri thingkung an thlai ṭhan zei ruangah Pathian chiatserhnak a tongmi a si ti kha mi vialte nih hmu hna seh an ti thingkung an thlai. Mah kha nawlpek ṭhannak Deuteronomy tiah kan cawnmi kha dal 20 le dal caang 20 le caang thumnak bak kha atu hi Paul bak nih a van lak cang ai kha bak kha a van lak i Jesuh Khrih hi zei ruang ah dah vailamtahnak thing cungah thai si? Pathian chiatsernak a ton ve. Zei ruangah? Amah cu nawlbuartu maw si? Si hlah. Nang le kei nih Pathian nawlbia kan tlinh khawh lo ruangah kan ton hngami chiatsernak kha nawlbia tling te a zul khomi pa Jesuh nih kan aiawh in cu chiatsernak cu vailamtahnak ah a tuar cang. A va ṭhat khawh ning. Hi biatak hna hi mu Laimi nih hin a hngalh fian a herh taktak. Nawlbia nih a chuahpimi chiatserhnak zei a zul kho lomi ai thingkung i thlai dingmi kha nawlbia a zul dihtu a simi Jesuh tu nih vailamtahnak thing cungah thlai a rak tong i kha khenchiah tuarmi kha kan tuar hngami nawlbia chiatserhnak chung a kan luattermi si ee. Mah hi mah hi biatak hna theih hnu i lungpian lo cu mu. Hell kal ding i khaukhih mi hna nan si sual lai ṭha tein ruah a herhmi si. Cang 14 na Cuticun Abraham sin i thluachuahnak cu Khrih thawngin Jentail mi hna cungah a ummi zumhnak thawngin kammi thlarau kha kan co khawh lai. Kammi thlarau co khawhnak a lam um chun cu kan aiawh i chiatserhnak a tuarmi vailamtahnak thing cungah khenhchih a si i thihnak tein a tho ṭhanmi Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha mi nih a hna nih a thei i a thinlung in a zumh ahcun kammi Thiang Thlarau kha a co colh i mah cucu Baibal nih hrin ṭhan, thlarau ah hrin ṭhan a timi cu si. Cucaah kammi thlarau co khawhnak hi nawlbia zulhnak ah pakhat hmanh a si lo. Nawlbia zulhnak ah aa sign hrimhrim lo. Kan zulh khawh lomi nawlbia a kan zulhpiak i kan tuar hngami nawlbia chiatserhnak vailam ah a tuarmi khamhnak thawngṭha na hna i na theih i na zumh lawngah kam mithiang thlarau na co lai. Zaangfahnak ten a pin lei i Efesa dal khat caang 13 kha man rel hmanh ru. Efesa dal khat caang 13 na. Nannih zong cuticun nan si ve. Khamhnak an phorhtu hna thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zumh i Pathian nih a ta nan si hmelchunhnak cu nan cungah a khenh. Cu hmelchunhnak cu bia an kamh, an kamhmi hna thlarau an pek hna hi a si. Ah, khamhnak thawngṭha biatak kha nan hna nih a theih i a zumh zong nan zumh hnu ah kammi thiang thlarau bakin hmelchunh nan si. Ka ngeihmi Baibal ka van rel ta lai. Nan nan i hngatchanmi amah ah nannih zong biatak bia nan khamhnak thawngṭha kha nan theih i zumh zong nan zumh hnu ah kammi thiang thlarau in hmelchunh kha kha chinchiah Kawl Baibal ah ṭazeih khat chin Mirang Baibal ah seal with the Holy Spirit. Thiang Thlarau seal cumhmi ti bak a si. Cucu zei ruang dah kan co khawh Thiang Thlarau cu khamhnak thawngṭha theih i zumhnak lawng lawng in a si ti kha caang 14 ah atu hi Paul nih a van fianter ṭhan. Caang 15 in 18 karlak ah hin tlangtarmi pakhat a chimmi cu aa thleidang kho lomi biakam. Mah hika zong nih ka van rel thluahmah le ṭha tein rak ngai hmanh u. Unau hna, minung phung in ka chim. Minung biakam zong sihmanhsehlaw fehter a si cangmi cu aa let bal lo i an chap bal fawn lo. Cuticun Abraham le a tefa hna sinah bia cu kam a rak si. Mi tampi sin chim bangin na tefa hna sinah tiah a ti lo i mi pakhat kha sawh in na tefa sinah tiah a ti. Cucu Khrih a si. Pathian nih Abraham sinah hin mu zeidah bia rak kam? A fapa pakhat thawngin vawleipi nih hin thluachuah a hmuh te la na kha rak kam i. Cucu zeidah a si? Nan biafang hmang loin na plural form hmang loin singular form kha a hman i cucu ahodah si? Abraham hrinthlak in a rak chuak hngami Khrih mi pakhat thawngin vawlei hi thluachuah a co lainak a rak chimmi si. Caang 17nak. Cuticun cun hitin ka ti, Pathian nih Khrih ah a fehtermi biakam cu kum 430 hnu i a ummi nawlbia nih khan zeihmanh lo ah a canter in a hrok kho maw? Kho naisai hlah. Cucaah Pathian nih Abraham sinah bia a rak kam hnu kum 430 a timi hi zei? Izipt ram ah kum 430 sal ah an can hnu ah Izipt ram in an chuak i kan hnung le kan cawnmi vialte kha mu. Genesis biathlam eh Deuteronomy tiang uk nga dawh kan cawn cang kha. Izipt ah kum 330 an tan hnu ah an hung chuak i Sinai tlang ah Pathian nih nawlbia pek. Kha Sinai tlang i nawlbia nih khan mu Izipt ram i kum 430 sal an tan hlan ah Abraham sinah Pathian nih bia a kammi kha kha nawlbia nih khan a hrawk maw? Nai sai. Kha nawlbia Sinai tlang nawlbia kha Abraham sinah kammi Pathian biakam hrawktu a si nemmam ti kha hika ah Paul nih a van soi ṭha nih a van chimmi cu a ṭha. Cang 18 zeitin tiah rocotu cu nawlbia tuahsernak ruang i co a si ahcun biakam ruangah a si ti lai lo. Asinain cucu biakam in Pathian nih Abraham sinah a pek nawlbia in a si lo. Sinai tlang nawlbia hi Pathian ro kan conak si lo. Tha pi ah kum 430 hlan ah khan pei Pathian nih Abraham sinah bia tu cu a rak kam cu cu zei a fapa pakhat Jesuh Khrih thawngin vawlei nih thluachuah a conak lai dak a si. Fiang taktak cang hlei kua in 25 tiang ah hin a siah nawlbia cu zeidah ai tinhmi zei ruangah dah nawlbia cu a rak um kun timi a van chimmi hna hi mu ka van rel thluahmah man lai a van ngai hmanh ah dih lang ka rel lo lai mu. Cuti a si ahcun nawlbia cu zeidah a um chan? Nawlbuarnak ruangah tefa a rak lang lai i hlan i biakammi chaptu ah a ummi a si. Biakammi chaptu a chapchuan a si. Laipuai si. Kawl holh ahcun laipuai si. Laipuai cu zei? Hotel ah rawl kan ei, kan kheng ah bu um cang. Kan kan ei, kan i khim lo cun laipuai. Nawlbia hi mu laipuai a si, a hram a si lo. Chapmi lawnglawng si. Ka rel thluahmah lai. Lamkaltu hi mi pakhat sinah lamkal an si bal lo, sinain Pathian cu pakhat a si. Nawlbia nih Pathian biakam cu a ralchan maw? Ralchan naisai hlah. Zeitintiah nunnak pek khotu nawlbia hi pek rak si cang sehlaw, dinnak zong nawlbia thawngin a um taktak ko hnga. Asinain Jesuh Khrih zum ruang i biakammi cu a zumtu hna sin i pek a si khawh nakhnga Cathiang nih zei kong zeizong vialte hi sual nawlngeihnak tangah a hrenh chih dih tiah a ti. Hika hin ka van din ta lai mu. Nawlbia um chan cu zei? Mi vialte hi sual nawlngeihnak tangah an um dih ti an i hngalh khawhnak hnga a si. Nawlbia hi pek kan sinak hi nunnak ca si loin zeidah si? Misual kan si i hngalhnak dingah sual nawlngeihnak tang kan um dih ti kan i hngalhnak ding ca. Zeicah? Paul nih Rom dang sarih ah khan zeidah chim? Nawlbia um hlah sehlaw sual hi sual a si ka hngal hnga lo. Lainawng hlah ti um seh hlah sehlaw lainawn hi sual si ka hngal hnga lo. Thil va fir hlah ti um hlah sehlaw thil fir hi sual a si ka hngal hnga lo. Nawlbia cu sual hngalhtertu si. A ṭhat khawh ning. Cang 20 le cang thumnak van rel dih lai. Asinain zumhnak a rak phak hlan i zumh hngami kha langhter a si hlan ah nawlbia tangah kilven kan rak si kha zoh hmanh. Zumhnak a rak phak hlan ah Abraham sinah Pathian biakammi a rak phak hlan ah khan nawlbia tangah kilven kan rak si taktak. Zeicah nawlbia nih a kan uk lo ahcun misual kan si kan i hngal lai lo i. Cucaah kan zumh hngami a rak phak hlan nawlbia tang kilven kan rak si. 24. Cucaah zumhnak thawngin thiam kan co khawh nakhnga nawlbia cu Khrih sinah kalpitu dingin lam hmuhsaktu si. A ṭhat khawh ning. Zeidah tahchunh lai? Biangaitu hna ṭha te hngal mu tahchunhnak felte ka chim lai. Kan hmai ah rawl chuangtu kha rawl a chuan lengmang lai le mu lai le kha ruat mu. Thing in rawl kan chuang i belmang a nak mi khi ruah lo pin A hmai ah aa neh. Rawl chawngtu nih a hmu lo. Zeicah? Hmai i a nakmi cu a man a hmu lai. Khuazei dah kha a hmuh lai. Cu rawl chawngtu nu nih a hmai ah aa nehmi a nakmi cu aa hmuh khawhnak dingah thlalang ah vaa zoh sehlaw aa hmu bak lai. Thlalang ah cun a van i hmuh a zeng ka hmai ah pei belmang aa rak thuh ko hi. Thlalang ah aa hmu. Asile kan hal tuah lai. Cu thlalang nih a hmai i belmang kha a thianter kho maw? Thianter kho lo. Ah, thlalang cu a hmai belmang a hmuhtertu lawng si a thiantertu a si lo. Thian a duh ahcun khuazei dah kal lai? Satpia he ti ah a phiah hau ko. Ti umnak ah, ti umnak ah kal lai i ti in a hmai a va phiah lai sahpiat he. Ah. Zei nih dah fial? Thlalang nih a fial. Thlalang nih khan thiannak hmun kal ding in a fial cang. Cu cu nawlbia cu si. Nawlbia hi kan sualnak a nakmi belmang a nakmi a kan hngalhtertu si i a kan thenhtu a si lo. Thlalang cu kan hmai belmang a nakmi a kan hngalhtertu si, a kan thenhtu a si lo. Thiannak hmun ah kan fialtu si. Cu bak cu atu i kan relmi kha si. Nawlbia cu zumnak a sertu Jesuh Khrih sinah kan phak khawh nakhnga lam a kan hmuhsaktu si. Rulchuang nu nih thlalang ah a hmai ah a nakmi a hmuh tikah thlalang nih ti umnak ah a fial. Cu bantukin nawlbia nih misual kan si a kan hngalhter tikah sualnak hmun i kan thian khawh nakhnga Jesuh Khrih thisen a luangmi ah kal a kan fial. Nawlbia cu Jesuh Khrih sin kan phak khawh nakhnga lamhruaitu hmuhsaktu si a ṭhat khawh ning cu. Paul nih suainuainak a tuahmi hi mu ṭha in theihpi a hau. 25 asinain zumhnak a rak phak hnu ahcun kha zumhnak a phak hnu ahcun lam hmuhsaktu tangah kan um ti lo. Rulchuang nu kha a hmai bel mang kha thlalang aa hmu i ti aa va phiah hnu ahcun thlalang kha herh ti lo a thiang cang. Ti nih a rak thianter cang te. Jesuh sin kan phak hnu ah hin Jesuh sin kan phak khawh nakhnga lamhruaitu nawlbia kha kan herh ti lo. A taktak kan phan cang. Aa ṭhat khawh ning. Cang 20 le cang ruknak ah khen dal li cang sarih tiang ah a pehmi um. Kei ka Bible tlangtar pakhat aa hrawm. Cucu zei fapa le roconak aa ṭhat khawh ding. Ka van rel cuahmah lai mu rak ngai mu. Zeitintiah Khrih Jesuh zumhnak thawngin nan dihlak in Pathian fa nan si. Zumhnak thawngin Pathian fa nan si. A nawlbia nan zulh ruangah Pathian fa nan i cang lo. Zumhnak thawngin a si. Zeitintiah nan lakah Khrih chungah baptis a simi vialte kha Khrih in nan i thuam cang. Hika zawn bia nai chinchiah mu. Dal thum caang 20 le caang sarih i Khrih ah baptis timi hi Khrih ah hnim Lai Bible thiang nih Khrih ah tipil a ti sual lai. Lai Bible thiang hi tlawmpal te cu hika zawn ah ka duh a tlin lonak pakhat cu Baptist timi paoh ti ah ti timi hi a chiah dih. Baptist timi hi ti aa tel lomi a um ti kha hngalh a ding si. Zeicah thlarau ah Baptist, Khrih ah Baptist ti na um cu mu. Ti ah Baptist ti um ṭhan cu. Cucaah water baptism a si ahcun ti ah tipil si. Khrih ah Baptist a si ahcun Khrih ah i hnim ti ah tel lo. Thiang Thlarau ah Baptist a si ahcun ti ai tel lo. Baptism of Holy Spirit ti a si. Cucaah atu i caang 20 le caang sarihnak ah Khrih ah Baptist a simi vialte cu Khrih ah zeitindah kan i Baptist? Nizan ah kan cawnmi kha Jesuh Paul nih zeiti Khrih sinah vailam a thah chih ka si. Khrih sinah a sinah phum ka si. Khrih sinah thawhter ka si. Ha zoh tu. Khrih ah vailam tah, Khrih ah phum, phum vui chih, Khrih ah thawhter chih. Khrih ah Baptist timi cu mah si. Jesuh ah ka thi, Jesuh ah ka tho ṭha timi hi Khrih ah Baptist cu vialte cu Khrih in nan i thuam cang ee. Cang 20 le cang riat. Cuka ah Judah mi siseh, Greek mi siseh um khawh si lo. Cuka ah sal siseh, miluat siseh um khawh si lo. Pa le nu zong um khawh si lo. Ha, ruat hmanh u. Khi ahcun miphun a um ti lo. Judaism lawnglawng ah miphun thleidannak a um. Nawlbia lawnglawng ah miphun thlennak a um. Khrih ahcun thleidannak um ti lo. Thleidannak a um ti lomi biakam thar ah kan um ee. Nu le pa zong thleidan um lo ee. Sal le miluat zong um lo ee. Judah e Greek zong a um lo ee. Khrih kha an dihlak caah zeizong vialte si pumkhat an si. A donghnak, dal thum donghnak, cun Khrih ta nan si ahcun Abraham tefa nan si i biakam bangin ro co tu nan si. Pathian rocotu fanu fapa i kan i cannak ah hin nawlbia nih samzai ngaw hmanh hmun a la lo. Nawlbia nih hmun a rak lakmi cu zei? Khrih sin kan phak khawhnak hnga misual kan sinak cu a kan hngalhter bak. Cucaah kan hmai ah melmang cu a kan hngalhter. Kan hmai i belmang a nakmi tu cu thianternak cu Khrih vailamtahnak thisen ah si. Kan kal i kan thiang. Cuka Pathian fa rocotu sinak kan hmu. Lalli kan phan a ṭhat khawh ning cu a biatlang tar a dang lo ka rel thluahmah lai. Cun hitin ka chim rocotu cu zeizong vialte cungah hotu sihmanhsehlaw ngakchia a si chung paoh cu sal he aa thleidang lo. Paul biachim hi ṭha tein ruat u. Thlarau lei a ngakchia cu mu Pathian fa sinan a ṭhang rih lo hi. Cucaah kan hrin ṭhan ka ah hin Pathian fa kan si ko, rocotu kan si ko nain kan ṭhan rih lo caah thlarau le thleidan khawhnak zong kan nei lo. A ngaingai tiah Galati ram i zumtu zong hi thlarau le an ṭhan rih lo a ngakchia an si caah mu cawnpiaknak hmaan lo Judaizer pawl an rak luh zongah ngakchia kan ti fam cu e si tak lai ti an bawr ko. Kha kong kha atu hi a rak nolh ṭhan. Philh hrimhrim hlah u. Cubangin kannih zong ngakchia kan si lio ah vawleicung cawnpiaknak tangah sal kan rak si kha kan Paul nih zei ruangah amah zong kha kan ai chia. A hlan ah Paul cu Judah nawlbia a cawngtu, a zultu zong a rak si bal ve. Asinain Khrih he Damaska an i ton hnu ahcun aw kha kha vialte kha a kal tak i kha Kha kong kha amah zong aa tel chih, kannih zong ti biafang ai ka a rak hman. Asinain a tlingmi caan a phak tikah caang li mah hi hi mu crusade kan neihnak paoh ah ka chim zungzalmi biafang pakhat si. Cawnnak an hman zungzal. Galati dal li hi caang li hi a tlingmi caan a phak tikah Pathian nih hin tinhmi caan a nei. Abraham sinah bia rak kammi kha mu zeitik ah dah tlinter? BC pali lawng lawng ah a rak tling i cuticun Pathian nih zeiti a fapa kha a run thlah e nu hrinnak chungin a fapa kha a run thlah i nu chungin a hung chuak i Jesuh Abraham sinah na fapa ah ti banmi cu atu Abraham fapa Jesuh cu a taktak na hung chuak cang i biakam cu a tling i cucaah a tlingmi caan a phan ti a van tinak kha si. Cang ruknak Zeiruangah Pathian a fapa run thlah a run thlah chan cu zei? Oh, sorry, cang linak ah khan. Asinain a tlingmi caan cu phak tikah nawlbia tangah a ummi kha tlanh ding le kannih kha Pathian fa ah canter fa kan si khawh nakhnga Pathian nih fapa run thla hi nawlbia tang a ummi hna tlanh ding si. Zeiruangah nawlbia tang ummi tlanh an herh? Chiatsernak tang an um cu te. Zeiruangah nawlbia cu sa lo maw? A nawlbia cu maw chiatsernak si si la e. a zul kho lomi caah chiatsernak si. Kha nawlbia chiatsernak tang i ummi hna kha tlanh Pathian nih a timh i a fapa kha a run thlah. Cucaah nawlbia tang i ummi tlanh ding ah a ra. A ṭhat khawh ning cu. Canganak Pathian nih a fapa cu nu hrinnak in nawlbia tangah a rak chuahter. Zeiruangah nu hrin? Pathian cu upa cian vawlei a ra kho. Asinain upa cian a ra lo. Nu chungah, nunam inn chungah a lut. Ṭha tein kan theih dingmi cu Eden dum ah Pathian nih a kut in mi a ser i a sermi chungah khan thaw pek. Ṭha tein thei u. A sermi mi chungah khan amah nunnak kha a khumh. Cu bantuk bakin atu zongah Pathian nih a sermi nu nau inn chung bakah thlarau kha lut riangmang in minung ah aa rak cang ṭhan. Cu zeidah a tin? Nawlbia tang ah ummi tanh kha tim a si ti a van chimmi a ṭha lawlaw. Cu ruangah cun caang ruknak hi zeitluk na biapit. Fa nan si caah Pathian nih a Fapa Thlarau cu nan lungthin ah a run thlah i Abba, ka Pa, tiin a au. Zaangfahnak caang ruk Lai Baibal thiam rel hnik zei ti? Pathian fa nan si caah khan Pathian nih a Fapa Thlarau cu nan lung chungah a run thlah i cu Thlarau nih cun ka Pa, ka Pa tiin a au. Lai Baibal thiang ahcun ka Pa, ka Pa tiin ka Pa kha double in a chiah sawsawh. Khakha mu a sining taktak ahcun ka pa ti kha double chiah hau lo. Pakhat deuh a hmasa deuh kha Abba ti i rak chiah ding kha a si i Baibal ka rak leh lio ah hin thil pathum ka chinchiah zungzalmi um i leh khawh a si nain leh lo i chiah a ṭha cem an timi hi pathum a um. Pakhatnak cu Hallelujah ti hi leh khawh a si. Cucaah Lai Baibal thiang an Hallelujah pakhat hmanh um lai lo. Zoh u. Genesis biathlam tiang Hallelujah timi Baibal ah pakhat hmanh an hmu lai lo. Zeiruang an leh sa a si. Leh khawh a si. Asinain leh lo i Hallelujah kha chiah khawh a si. Pahnihnak ah cun zei? Abba ti hi leh khawh a si. Sinain leh lo in chiah khawh aa ṭha cem. Zeicah Abba cu zei? Fa taktak nih a pa taktak a kawhnak si. Cucu Aramaic lawnglawng nih an neih. Vawleicung ah miphun dang nih an nei lo. Kannih cu kan pa taktak zong ka pa kan ti. Kan pa ei zong ka pa kan ti ṭhiamṭhiam ko lai. Pa ei le pa kawhnak a dang tein kan nei lo. Aramaic lawnglawng nih an neih. Cu ruangah cun Abba ti cu fa taktak a simi nih a pa taktak kawhnak kha Aramaic nih Abba ti si. Hi biakam thar ah voi thum lawnglawng um. Abba ti biakam thar ah voi thum lawng a um. Chinchiah tlang. Cucu ti ruangah dah zumtu nih Pathian khi Abba kan ti khawh. Jesuh Khrih khamnak thawngṭha na theih i na na nih a theih i na thinlung na zumh tikah Thiang Thlarau kha na thlarau ah a ra i cu Thiang Thlarau le na thlarau an i ton hnu lawnglawng ah Pathian khi ka Pa tak a si ti na hngalh i na nunnak nih Pathian a kawhmi khi Abba cu si. Cucu rocotu fa hmelchunhnak a si, a ṭha lawlaw bik a si. Caang riat in caang 20 tiang kha minung hi palh khawh a si. Kei zong ka palhnak ka hmuhmi cu caang riat cung le tlang ka tarmi kha study Bible ah a hmangtu vialte zong nan rak zoh law nan neih ah si ahcun Kawhhran ṭihzahnak tiah ka rak lehmi kha ka rak palh taktak. Kawhhran caah thinphannak tiah rak chiah ding bak ka rak chia ti lo i khakha ka rak palh ngaingai mi si. Atu second edition zong ah hin palh ding tein a ra ṭhan lai poi ka ti ngaingai i asinain third edition ah cun ka thlen te lai. Pathian nih ram ti si ahcun. Kha zaangfahnak in caang riat a cungah khan Lai Baibal Thiang nih zei tlang dah a tar? Galati mi hna kongah Paul a, Paul a thin a phang. Ah, Galati kawhhran ca Paul thinphannak a si. Cucaah kawhhran ca thinphannak. Paul cu Galati ram i amah dirmi kawhhran caah thin a phang. Zeidah thinphannak? Kan van rel thluahmah lai cu thinphannak cu. Asinain Pathian nan rak hngalh lo caan ah khan a kokek hrimhrim ah Pathian a si lomi hna rian kha nan rak ṭuan. Galati ram mi hna cu milem bia an si. Maw philh lo milem bia an si. Annih cu Jentail mi an si. Milem an rak bia. Kha milem an biakmi pawl kha an kokek bak ah Pathian cu a si hrimhrim lo. Kha kong ka chimmi si. Tangkua, asinain Pathian nan hngalh hnu ah asiloah Pathian mi hngalh nan si hnu ah ti ding tu a si deuh. Zeitindah sang a tlai lomi cawnpiaknak hram ah nan i mer ṭhan i sal i um cu nan duh ṭhan khawh? A thin a phanmi cu zei? Pathian an hngalh lo lio caan i milem an biakmi cu va um ko rih seh. Atu cu Pathian an van hngalh a ti hnu ah zeidah a thin ṭhan? Cu lawng si lo. Pathian nan hngalh lawng hmanh si loin amah Pathian nih a hngalhmi nan si hnu ah Pathian mi hngalh si hi ah zeitluk dah biapit mu. Hihi phung ka rak chim ka hrawng ka rak hman ngaimi biafang si. Laimi nih Pathian kan hngalh. Asinain Pathian nih Laimi a hngal maw? Cucu a biapi taktak mi si. Tuzing zong Pathian cu na hngalh ko lai. Asinain na hngalhmi Pathian nih nangmah tein hngal maw? Min Aung Hlaing na hngal lomi Kawlram ah ho um? Min Aung Hlaing cu kan hngalh dih ko te. Asinain Min Aung Hlaing nih a hngalhmi na si maw? Nem, kei zong ka si lo, nang zong na si lo. Kan lawng nih kan hngal, amah nih kan hngal lo. Cu bantuk Pathian hi kanmah lawng in kan hngalh, amah nih kan hngalh lomi si hi. Zeitluk na a poi timi zong hi hika ah fel tein kan theihmi si. Cu Pathian nan hngalh lawng si loin amah hngalhmi nan si hnu ah maw sal sinak le nan kir ṭhan. Pathian mi hngalh nan sinak kha zaangfah zumhnak thawng si kha nawlbia thawng si lo cu kir ding si lo. Caang hranak Lai Baibal thiang ah caang hranak kha van rel hnek zaangfah tein. Dal li caang hra. Ni thiang khun, thla thiang khun, caan thiang khun, kum thiang khun ti ulh kha nan hmang. Oh, kha. Cucaah cun pei a hramthawknak lei zong ka chim kha. Mah hi Judaizer pawl hi mu cuarpar tan lawng he an cawnpiak rua tiah ruat hlah u. Sabbath ul zong an rak cawnpiak. Thlachiar te thlathar ul zong an cawnpiak. Kum chiar te kum thar ul zong an cawnpiak. Khakha Judah mi nih zeitik hmanh ah thlah lo in an neihmi kha kan cawnmi kan cawn ciami Moses cauk panga kha i sin cio. Kum khat ah Judah mi nih ho puai zeizat an nei? Fiang tuk in kan cawn cang kha mu. Ka an tho kha zeidah si? Zarh tho a um lai, Sabbath tho a um lai, thlathar tho a um lai, kumthar tho a um lai, mu bukul tho hna um lai kha. Kum khat ah voi sarih tho an rak neihmi kha. Kha kong kha Galati ram i a va kalmi Judaizer pawl nih hin Sabbath kong zong an cawnpiak. Sabbath ul herri zong an ti, thlathar ul herri zong an ti, kum thiang khun a ul hau lai an ti. Khakha an rak cawnpiak. Hika ah ni a timi hi mu. Hi Pathian nih a ka zaangfah i atu i ka umnak khaan hi thlacamnak le study ka tuahnak khaan si. Cauk tampi nan ka hnunglei zong hin cauk nan bi chungah. Hika ka cauk lakah hin commentary Bible hrilhfiahnak commentary hi phun thum ka nei i phun hnih cu a full set bak in ka nei. Cu ka neihmi lakah cun zeidah ka ngeih hi William Barclay mah hi vawleicung Bible sianginn vialte ah William Barclay hrilhfiahnak a um lonak pakhat hmanh um lai lo. Vawleicung Bible sianginn vialte ah. Kei zong Pathian zaangfahnak in full set ka nei. Cucaah William Barclay nih zeidah hika zawn ah hrilhfiahnak a pek timi hi a mirang holh bak in ka van rel ta lai mu. Hika Galati dal li caang hra i ni a timi Sabbath a sinak kong a rak hrilhfiahmi ka rel lai. One of the feature of Jews law was its observance of special times. In this page, the day are the Sabbaths of each week. Vawleicung international level i Bible hrilhfiahtu William Barclay nih days a timi cu zeidah a si? The Sabbaths of each week. Zarhchia tein an i sarihnak Sabbath an ulhmi a chimnak a si ee. Cucaah cun Galati ram i cawnpiaktu hmaan lo Judaizer pawl nih mi tampi nih atu a Sabbath ulmi hna nih a khi cu cuarpartannak kong lawng si an ti ahcun rak zum hrimhrim lo. Cuarpartan lawng zirtir lo. Zeidah an cawnpiak ṭhan? Sabbath kong zong an chim. Thlathar kong cucaah pei ka chim cu kha kha nan ul ṭhan si ahcun ka Cucaah caang hranak ni ni le thla caan le kum kha nan ul. Nan caah thazaang ka chuahmi hi pakpalawng a si sual lai ti ka phang. Galati kawhhran caah thin a phang. Zei? Ha Sabbath dah an ul ṭhan i thlathar hna an ul ṭhan i kum thar hna an ul ṭhan a si ahcun biakam thar kha an kaltak cang tinak si. Paul kha thin a phang. Cucaah atu i kan ram i Sabbath ultmi te hna hi biakam thar kaltak tu si. Tein ruat hmanh. Ṭih a nung taktakmi cawnpiaknak si. Unau hna, keimah bantuk si ding in kan nawl hna. Kei zong nanmah bantuk ka si. Fahnak nan ka pe hrimhrim lo. Thawngṭha nan sin i ka chim hmasat tan ah khan ka taksa derthawmnak ruangah a si kha nan hngalh. Ka taksa chung i hniksaknak a ummi kha zomtaih in nan hlaw lo. Pathian vanmi le Jesuh Khrih bangin nan ka cohlan. Thluachuahnak i nan i lawmhnak kha zeidah a si kun? Ṭha tein van ngai hna u. Zeitintiah a si kho sehlaw nan mitpu hmanh coih i pek nan ka duh ti kha ka philh lo. Hika Bible te hi mu nan theihthiam hmailei zong nan rel tikah nan philh lo dingmi cu Paul kha Galati ram i thawngṭha rak chim lio ah a taksa tukforhnak nganpi a rak tonmi cu a mit kha a fak cang i zeicah Paul cu a caan vialte carelnak a hmangmi pa a si. Curuang a mit nih a celh ti lo. Cu Galati ram a rak kal lio ah hin a mit a fah tuk caan zoh awk tlak lo in a mit hna hi a sen i a mit hna phing i kha tikah khan Paul nih zeiti hi hika zawn te ka ṭial kan relmi kha zei si kho seh law nan mit bu hmanh coih i pek tan ka duh si lo maw? Ka mit kha thlenpiak tiang nan ka duh. Zeicah? Thawngṭha ka chimmi ah khan nan i lawm tuk i chuahnak khan nan co tuk caah ka mit fahnak taksa i temtuarnak ka ngeihmi zong ah nan ka zawmhtaih lo zawmhtaih cu chim hlah nan mit mu hmanh pek tiang nan i rak ka duh. Caang 16 Biatak kan chimh hna ruangah nan ral ah ka cang maw? Ruat hmanh u. Khat tluk i nan ka dawt i zawn nan ka ruah atu hi nan ral ah kai can ne. Zeicah cawnpiaknak dik lo, cuarpartannak, Sabbath ulhnak, Judah phungphai vialte zulh dihnak timi an rak cawnpiakmi a dik lo tiah chim ruangah nan ral ah maw kai can? Nan caah thluachuahnak phurtu hi nan caah ral ah maw kai can cang ne? A van timi hna hi a bia fak ngai ti. Duhfak ngai in an in lemsoi hna, asinain ṭhatnak caah a si lo. An caah aa zuammi nan si khawh nakhnga a dang tein umter an in tu an duh hna ruang a si. Fa nan sin a rami nih duhfak taktak in an in lemmi hna kha mu ṭhatnak dingah pakhat hmanh si lo. Kha hna nih khan mu anmah zawn dawh an i ruah cu. Na ralchan hna caang 18 asinain nan sin ka um lio lawngah si loin ṭhatnak caah nan i zuam zungzal hi a ṭhami si. Ka u le ka nau hna nan lakah Khrih muisam langhter a si hlan paoh cu nau ngan fah bantukin nan caah ka ngan a fak. Paul lungput hi cu mu ai dawh tuk ning hi ka khuaruahhar tawn. Hi Bible ka rel paoh ah hin mu a ka ṭhumh zungzal mi Bible pakhat si. A ka ṭhumtu. Zeidah si? Paul nih cun nanmah lakah Khrih muisam a langh hlan paoh cu mu nau nganfah bantuk bakin ka nganfah. Zeitluk in a hrin ṭhan cangmi zawn hi a ruah. Laimi cheukhat nih atu lio zong ah hin Sabbath le Sunday kong le ni hna cu ahohmanh nih khamhnak an hmu hlei lai lo. A herh lomi hna an ti cu. Laimi lungbon lo ning le thil sining hngalh lo ning hi tuzing ah ṭhan in ruat u. Cucaah FBS ah ka chuahmi cu zei? Khamh lomi khamh an sinak le khamh a simi lam an pial sual nak hnga lo hi a biapit ning ai khat. Paul lungput ah zei? Galati Khrihfa hna hi khamh an si cang ti daithlan um maw? Nemmam. Khamhmi hna ah khan Khrih muithlam a langh hlan paoh cu nau ngan fah bantuk ka ngan hi fak. Nan zawn i ka ruat peng. Thlarau le nan ṭhan hi ka duh. Biatak ah nan ṭhan hi ka duh. Atu a ṭhang kho loin hnunglei ah an tolhter hna cawnpiaknak hman lo nih. Khakha a chim duhmi si. Atu lio ah hin nan sin i um i ka aw thlen ka hei duh ngaingai. Zeitintiah nan kong ah ka lung a hring, ka thin a phang. Nan sinah rat hi ka aw thlen ka hei duh tuk ning. Paul chimmi hi mu. Kha a si ahcun zeikhom man sehlaw dal li a donghnak kan phan. Dal li a donghnak caang 20 le caang khatnak in caang 31 nak hi zaangfahnak tein Lai Bible thiang van rel sehlaw ngai tu a si mu. Te ngai tu a si. Dal li caang 20 le caang khat in caang 31 nak tiang. A tlangpi a tlangpi Hagar le Sarah nawlbia tang i a um duhmi kha hi bia hi in hal hnik hna ning. Nawlbia nih a chimmi kha nan thei lo dara. Abraham nih fapa pahnih a ngeih hna i pakhat cu salnu nih a hrinpiakmi a si i pakhat cu a luatmi nu nih a hrinpiakmi a si, tiah aa ṭial. Salnu nih a hrinpiakmi fapa cu hawi phung ning cio ah hrinmi a si. Sihmanhsehlaw a luatmi nu nih a hrinpiakmi cu Pathian biakamnak thawngin hrinmi a si. Mah hihi tahchunhnak ah lak khawh a si, a si lai. Nu pahnih hi biakamnak pahnih an si. Biakamnak pakhat Hagar kha Sinai Tlang in a rami a si i a fale cu sal in hrinmi an si. Hagar cu Arabia ram Sinai Tlang kha a si i atu Jerusalem le a chung i a ummi a fale vialte sal sinak chung i khua a sami hna aiawhtu hi a si. Sihmanhsehlaw vancung Jerusalem cu a luatmi nu kha a si i amah cu kan nu cu a si. Zeicahtiah Cathiang nih fa a ngei bal lomi nu i lawm tuah. Nau nganfah a ing bal lomi nu lunglawmhnak in au tuah, zeicahtiah kaltakmi nu nih a va he khua a sa khomi nu nakin fa tam deuh a ngeih hna lai ti a ngeih hna lai a ti. Ka u le ka nau hna, Isak cu Pathian biakam thawngin Pathian fa a si bantukin nannih zong Pathian biakam thawngin Pathian fa nan si ve. Hawi phungkel in hrinmi fapa nih Pathian thlarau thawngin hrin a simi fapa kha a serhsat bantukin atu zong hin a si ve. Sihmanhsehlaw Cathiang nih zeitindah a ti kha? Salnu le a fa kha ṭhawl hna. Zeicahtiah salnu fapa nih a luatmi nu fapa he an pa ro kha an i hrawm an pa ro kha i hrawm hlah seh a ti a ti a si lo mei? Ka u le ka nau hna, kannih cu sal nufa kha kan si lo, a luatmi nufa kan si. Aa tuk ah. Mah hi tluk a ṭhami Baibal hna kan neih buin Laimi hi zei ruangah dah nawlbia le zaangfahnak he ṭhen kan thiam lo ti? Mah hika hi tlang a tarmi cu kei ka tla ka study Bible a tlang ka tarmi cu John MacArthur tlang tarmi bak kha si ko. Cucu zei dah si? Two covenants. Covenants timi kha Laimi nih hin promise zong biakam kan ti, covenant zong biakam kan ti veve i kan rak thleidang lo i zeikhom kan bia nih tlin lo cu ta. Atu sa hoi cung tum nih hin a Bible lehmi ah promise paohpaoh biakam a leh i covenant paohpaoh kha kap hnih biakamnak tiin a thlen dih. A ṭha ngai. Kan i ziak te hnga maw ka thei lo. Lai holh ah a rak tlin lo bia si. Zeikhom man sehlaw atu cu America ummi hna cu nan duh zong duh lo zong Mirang holh nan thiam cang i Mirang Bible zong nan fale nan rel lai i atu ah nanmah zong nan nan thei pah cang i mah hi kan cawnmi zit a si covenant two covenants biakam pahnih Cucu Paul nih dal li a donghnak ah a hman. Zei? Minu pahnih bak kha a lak. Cu minu cu hodah si? Abraham nupi veve. Pakhat cu zei? Salnu Hagar, Egypt mi salnu Hagar nih fa a hrin. Zei ruangah? A nupi taktak a simi Sari nih Sarai nih fa a nei kho lo. Cu ruangah cun a salnu sinin fa rak nei. Asinain khuaruahhar simi cu a salnu sinin fa a neih hnuah a nupi taktak a simi Sarah sinin fa a van nei ve ai. Kha. Kha hna pahnih kha biakam pahnih two covenants a si ee. Salnu fa Hagar fa cu zeidah si kan Ishmael si. Cucu Sinai tlang cung i Pathian biakam nawlbia biakam nawlpek pahra biakam kuang chungah an chiahmi kha biakam aiawh kha si. The first covenant. Hna kha an dihlak in sal an si, a ti ai. Ha. Ha Hagar le a fale vialte kha sal an si. Cucu atu i kan cawn ciami ah khan dal thum a zei? Nawlbia tang a ummi cu sal sinak tang an um cang a tinak kha si. Zei ruangah nawlbia nih sal a tlaih hna. Cucaah cun Sinai tlang i biakam hmasa paohpaoh cu sal an si dih. Asinain ruahlopi a tlai hnuah Sarah nih fapa a van hrinmi tu cu sal si lo. A nu zong salnu a si lo, miluat nu. A fapa zong kha sal ah ai cang ve lo, Isak si. Khakha Paul nih zeiti khakha kan nih kan nu cu su e. Asinain khuaruahhar simi cu zei? Ti i Sarah nih a fapa hnuk a van thlei i rawl danghnak an van tuah lio ah khan zeidah cang kha? Salnu nih a hrinmi Isakar fapa Ishmael nih zei? Sarah fa kha a zomhtaih a nihsawh. Mah fa kha Sarah nih a van hmuh tikah zeiti? An pa kaw. Zeidah ti kaw? Kha. Mah hi salnu le a fapa hi ṭhawl hna. Ka inn in ṭhawl hna. Ti si ko. A zomtaih. Zomtaih selaw ṭhawl lem lai lo te. Mah kha ṭha ruat hmanh u. Hagar nih a hrinmi sal fapa nih khan dakaw miluat nu fapa kha zomtaih cu Paul nih cun a van hman cu teh hi ruat hmanh u. Paul nih a van hmanmi cang 20 le cang kuanak asinain thisa phung i a chuakmi fa nih khan thlarau phung i a chuakmi fa kha a ser a sat bangin atu zongah nan si ve hi kha. Galatia ram i zumtu hna cu salnu fa an si lo. Sarah fa an si nain aho nih dah zawmtaih hna? Salnu fa Judaizer pawl cuarpar tan a herh rih, Sabbath ul a herh rih. Kan hnung lei nikum i Hriangkhan pawng Salen khua ah Laitlang Sabbath vialte zarh nih chung lantak tho an an man mi nak zen a si. Ka salnu fa pawl an si cu. Salnu le Henry timi cu salnu Hagar fa an si. Sinan Hagar fa nih khan Sari fapa kha zomtai. Ha. Cucu Paul nih a van lak bak ko hi. Cucaah a tangah zeiti? A tang hi kan hmuhmi ṭhat ning cu zei? Salnu cu a fale he ṭhawl u. Hmm. Cucaah Abraham nih zeiti? Hagar le a fapa Ishmael cu a kawh hna kha kal neu ti a inn bak na ṭhawl hna i ramcar ah. Ṭhawl an si. Cucaah cun ṭhawlmi si maw kan duh? Ṭhawl lomi dah. Cu ca cun Sabbath ul a herh rih timi te nai maw ṭhawl dingmi sal nufa an si. Lai miphun an um awk zong si lo. Nan um a si zong i hngal hna seh. Zeitluk fiang dah a si. Cucaah cun biakam pahnih, biakam pakhat cu khuazei in Sinai tlang, Sinai tlang khuazei in a um? Egypt ram ah. Biakam pakhatnak a pahnihnak cu zei? Khuazei ah khuazei tlang? Calvary tlang. Calvary tlang cu khuazei in a um? Jerusalem khuapawng te ah. A tlang zong tlang hnih. Tha tein ruat tlang hnih si cu. Calvary tlang in biakam hmasa chuak. Calvary tlang in biakam thar a chuak. Cucaah cun Sinai tlang kha salnu Hagar fale an si. Calvary tlang cu Sarah fa miluat fale an si. Kannih zaangfahnak hi kannih kan nu cu miluat nu a si. Miluat nu fa Calvary tlang i hrinmi fa kan si. Sinai tlang i hrinmi fa kan si lo. Khakha sal sinak fa si. Zeitluk in dah a fian mu. Paul nih tahchunhnak a van lakmi a fian khawh ning hna hi tuzing ah hngal sih law. Sabbath ul lawng si lo, atu kan Laitlang ah Baptist pi hi Sinai tlang ah ma um, Calvary tlang ah Tuahsernak aa zuam i na tuahnak nih a tlinh le van na kai te lai i a tlinh lo le hell na kal lai. Khamnak na co hnu zongah sualnak na tuah cun na khamnak a tlau ṭhan lai ti hna hi khuate zei cawnpiaknak dah a si? Sinai tlang in a rami cawnpiaknak si. Sabbath ka nul lo lawng si ko Laitlang Baptist zong hi mu. Atu hi Laitlang Baptist cu a bat tuk ning cu khuaruahar simi cu Calvary tlang le Sinai tlang karlak a hlat lengmang hi. A caan ah Calvary tlang ah a zam. Calvary tlang ah ai din kan ti tikah a hna ngam rua kan ti tikah Sinai tlang ah a va kir ṭhan hoi. Asinain nawlbia nih a rak sik lengmang, a rak sik lengmang i a zul kho lo ti a hngalh tikah khan a zam ṭhan e ka thei ti lo a ti i Calvary tlang ah a zam ṭhan. Laimi cu Calvary tlang le Sinai tlang karlak ah aa hlat leng a chuk lengmang mi phun kan si. Cucaah tuzing kan cawnmi nih zeidah kan cawnpiak? Calvary tlang na phak hnu ahcun mu Sinai tlang ah kir ti hlah. A phung a si lo. Khakha cu biakam hmasa a si. Biakam hlun a si. Kannih cu biakam thar fale kan si. Sinai tlang si loin Calvary tlang i Jesuh thisen a chuakmi biakam thar fale kan si ti kha tuzing i dal li kan cawnnak a donghnak a va ṭhat khawh ning le a fian khawh ning cu cuka hmun ah Galati zumtu hna zong hi fek tein um hna seh ti kha Paul nih a duh bantukin kannih hi bia a ngaitu vialte zong Calvary tlang biakam nawlbia si loin Sinai tlang i a chuakmi nawlbia biakam si loin Calvary tlang ah a chuakmi thisen in biakam thar fale kan si. Miluat fa kan si. Rocotu fa kan si. Tiah hin hmun hna u sih. Hi bia ngaitu vialte Pathian nih biatak chungah nan nunnak a hmuh khawh nakhnga thluachuahnak in pek piak hna seh. Amen. Amen. Tu caan ah hin Galati dal nga dal ruk khi a tlangpi taktak tal in tlangkomhnak bantuk van zoh ṭhan usih law ti kha timhlamhnak thar kan van ngeihnak si. Dal nga ah khan tlang tar a hmanmi kei ka Bible ah a hmanmi cu Christian zalonnak timi a si i zalonnak dal li caang donghnak bik ah khan Zeitindah a dongh timi kha zaangfahnak tein van rel ṭhan si law dal li caang 31nak zeitindah a dongh? Ka u le ka nau hna, kannih cu sal nufa kha kan si lo, a luatmi nufa kha kan si. A ṭha taktak i Galati dal li ah hin Paul nih A hmanmi biafang cu Abraham nupi pahnih hna nih an hrinpiakmi fa kha biakam pahnih a si i a pakhatnak cu salnu Hagar sinin a fa a hrinmi Ishmael kha a si. Mah khakha salnu a si bantukin a fapa zong sal a si caah a pa ro a co kho lo ti kha hmu. Cuticun Abraham nupi hmasa a nupi taktak chawman bak i a ṭhitmi kan ti la cu phungning te Kawl holh kan i hlan ahcun Tazawin i a ṭhitmi Sari nih ruah lo piin a cing i fa a hring kho lomi nu nih khan Abraham caah fapa a hrinpiak ve ṭhan i mah khakha cu salnu a si lo, miluat nu a si caah a hrinmi fapa zong kha miluat a si. Kha pahnih kha biakam pahnih a si i salnu Hagar cu Sinai tlang i biakam hmasa nawl pek pahra lungtla pahnih a ṭialmi cucu kuang chung bak ah an chiahmi kha mah kha kha aiawh nu si ee. Cucaah Hagar le a fapa cu sal an si. Abraham ro an co kho lo. Cu bantukin Galati cakuat nih a doh lengmangmi cu mah kha Sinai tlang biakam hlun nawlbia pahra Sabbath zong ai telnak khakha biakam hlun a si. Khakha cu sal si. Pathian rocotu a kan ser kho lo. Nawl biatang a ummi cu chiatsernak tang an um, sal tang an um timi kha van chim i cuticun Abraham nupi taktak a simi Sarah nih a hrinmi Isak tu cu rocotu fapa asinain khuaruahhar simi cu khakha a nu nih a fapa Isak a hnuk a van phen i Hnukphen ni ah rawl langhnak nganpi an tuah ni ah salnu Hagar fapa Ishmael nih a zawmhtaih ai. Cu tikah cun Sarah nih zeidah a chim? A vapa sinah, mah hi salnu le a fapa hi ṭhawl hna. Ṭhawl. Kha kong kha a van chimmi cu a ṭha lawlaw. Galati ram i zaangfah zumhnak thawng i khamhnak a hmumi Pathian rocotu fapa hna kha nawlbia cawnpiaknak nawlbia nan zulh a herh Sabbath nan ul a ri a herh cawrpa nan dan a hat timi nawlbia cawnpiaktu nih khan an an serhsat hna kha kha Paul nih Khakha zeidah a si? Hagar fapa nih Sari fapa serhsat kha. Kha bantuk nan nih zong serhsat nan tong. Judaizer serhsat nan tong. Asinain Bible a chimmi cu salnu le a fapa cu ṭhawl a ti bantuk an ṭhawl. Zeicah rocotu ding si lo. Rocotu ding cu salnu fa si lo, miluat fa kha si ee. Cucaah kannih Khrihfa hna hi Hagar fa kan si lo, salnu fa kan si lo, miluat fa dah ko kan si ti kha dal li ca caang donghnak ah tlang a komh caah atu dal nga zeidah si ka cucaah Khrih nih a kan pekmi zalonnak ah fek tein dir u law sal hngawng kual kha i banh ti hlah u ti bak. Cucaah cun Judaizer pawl nih Jesuh Khrih khamhnak nan zumh nan co hnu ah nawlbia nan zulh a herh ṭhan rih tiah an timi kha Paul nih a duh hrim hrim lo. Khakha cu sal nufa si. Kannih cu sal nufa kan si lo. Sinai tlang fa kan si lo. Kannih cu zaangfahnak Kalvari tlangfa kan si caah cuka ah cun fek tein dir u law sal hngawng kual kha i banh ti hlah u. Kan chim cang kha philh hlah u mu. A voikhatnak Jerusalem i Church Council an kawh lio ah khan zeidah an caih? Mah hi cawnpiaknak hmaan lo Judaizer hna ruangah kawhmi si. Cuka ah bia tampi an i el lio ah Peter nih zeidah chim? Peter cu kha lio ah khan Jerusalem pa si ṭa si. Zeidah chim? Kan pipu hna chan in atu kanmah tiang i kan phorh khawh ti lomi thilrit kha zeiruangah dah Jentail zumtu hna cungah khinh nan timh? Kan pipu chan in atu kanmah tiang kan phorh khawh lomi thilrit zei nawlbia kha si. Sal ah a kan sertu nawlbia kha si. Cucaah cun atu ah hi dal ngai. Sal hngawngkual khai ban ti hlah u, sal seinam khai bunh ti hlah u, zeicah Khrih ah zalonnak kan nei, kannih cu salnu Hagar fa kan si lo. Nu taktak Sarih fa kan si cang e ti kha hika ah a van chim i caang thumnak ah hin Thinchia awk tlak ngaingaimi cu cuarpar aa tanmi hna cu nawlbia vialte zulh awkah leiba aa sertu an si ti kha kaan hngalhter ṭhan hna. Galati ram i Judaizer pawl nih zeiruangah dah cuarpar tan ding an cawnpiak? A chan hi nan theih a hau. Cuarpar tan hi mu anmah Judah mi hna lakah an i cawnpiak bal ti lo. Zeicah? Annih cu cawnpiak hau loin an kalpi cuahmah mi si. Pa paohpaoh cu ni riat ni cuarpar tan timi cawnpiak zong a hau ti lo. An tuah zungzal mi si ca cawnpiak hau ti lo. A sia an cawnpiak. An cawnpiak mi cu Jentail mi hna nih an milem Pathian kha kaltak in Israel mi Pathian kan i hrawm ve lai an ti ahcun a hmaisa bik ah an cuarpar an tan lai. Cu lawng lawng ah a ngah. Cu cuarpar an tan hnu ah teh zeitin? Ha. Nawlbia vialte kha zul dingin biakamnak an tuah tinak si. Jentail mi kha Judah mi ah an canter. Cucu a hram thok ah cuarpar an tan. Cu hnu ah nawlbia dang vialte zong a zulh cang lai. Cucaah cun Galati ram i Jentail Khrihfabu lakah Judaizer pawl nih cuarpar tan an chimmi a sullam zeidah a si? Cuarpar tan lawng a si lo. Kha an tan khawh ahcun zeidah a si? Judah nawlbia vialte kha an zulh cang lai, Sabbath zong an ul cang lai. Cucaah cun kha kong kha atu ah hin hika ah dal caang thumnak ah Paul nih a van chim ṭhanmi si i cuticun caang linak nan nih nawlbia i thiamco aa temmi hna Khrih he nan ṭhen cang, zaangfahnak cu nan tluk tak cang. Ruat hmanh u. Zaangfahnak timi le nawlbia timi hi Thawngṭha Johan kan cawn tikah kan theih te lai i zeidah kan hmu? Nawlbia cu Moses hmang in pek si i zaangfahnak cu Jesuh Khrih thawng in um. Cucaah kan hnunglei ah FB ah ca ka chuahmi cu nawlbia le zaangfahnak cu ti le mei bantuk a si. Mei nih a tei ahcun ti ti cu a reu dih ko lai. Ti nih a tei si le mei kha a mit ve ko lai. A zeiti hmanh i fonh khawh lomi si. Ai fonh kho lo. Zeicah zaang nawlbia zaangfahnak um kho lo. A zul kho lo mi a zul kho lo ning ten thah ding lungse ding si. Zaangfahnak zong a nawlbia um kho lo. Fonh awk a ṭha lomi kha fonh. Cucaah cun hika ah dal nga caang linak hi nan i nawlbia thiam cu a chimmi mi hna Khrih he nan i ṭhen cang. Zaangfahnak cu nan tluk tak cang. Nawlbia na luh ahcun zaangfahnak na kal tak ti si ko. Zaangfahnak hi na luh a si ahcun nawlbia na kal tak. Zeiti hmanh in ai ṭhen kho lo i aa tlai kho lo i kawl number 34 bak si ko. Kawl number 34 hnung le ni chit veve i cu bantuk bakin nawlbia le zaangfahnak cu hnulei ai chit veve mi kawl number 34 pei si cu. Canganak zeitindah kannih cu thlarau thawngin zumhnak i dinnak ruahchannak kha Kan ngaih i ngaih ngai in kan hngak. Zeitintiah Khrih Jesuh ahcun cuarpar tan hi zeihmanh a ṭhahnem lo i cuarpar tan lo zong zeihmanh a ṭhahnem lo. Ruat hmanh u. Khrih ah kan um hnu hnu ahcun Khrih khamtu le Bawipa kan co hnu ahcun cuarpar tan nih hin sullam pakhat hmanh nei lo, tan lo zong nih sullam pakhat hmanh nei lo. Sullam a neimi cu zei? Dawtnak thawngin zumhnak i ṭuan kha a ṭhahnemmi cu si. Cucaah Jesuh nih nawlbia thar kan pek hna. Thawngṭha Johan kan cawn tikah dal 13 cang 34 kan phak tikah cun Jesuh nih zei ti? Nawlbia thar. Cucu Lai Bible thiang chim ning bak si. Kei ka lehmi ahcun nawl pek thar, commandment, a new commandment ti bak si ko kha. Zeiruangah? Zeiruangah na nawlbia thar ti? Nawlbia hlun a um caah si. Nawlbia hlun cu zei Sinai tlang in pekmi lungtlap panga pahnih a ṭialmi kha. Cucele Moses nawlbia 613 a dihlak in mah khakha a hlun a si i cuka ah cun cuarpar an i tan zong a san a tlai lai cu. Kannih zaangfahnak ah Khrih ah cun cuarpar tan i sullam a nei lo i tan lo zong i sullam a nei lo, ṭhathnemnak a nei lo, a ṭhahnemmi zeidah a si? Jesuh nawl pek thar dawtnak i ṭuan lawnglawng ka sullam a nei. Tha ngaingai. Cuticun caang sarihnak hin a van chim ṭhanmi cu dawtnak nih khan nawlbia a tlinter timi tlang a van tar i ṭha tein nan ti aho nih dah biatak zulhnak i an biatak zulhnak in an kham hna. Hi bantuk an tukforhtu hna hi nanmah an kotu hna sinin a si lo. Galati ram i Paul a va kal i thawngṭha a rak chim tikah hin zaangfahnak thawngṭha kha a chim hna i cucu anmah a kotu si i atu i Judaizer nan sin i a rami hna an cawnpiaktu hna i a hlan ah nanmah an kotu hna kha a si bak lo kha mu ti kha hika a van nolh ṭhan i cangkuanak thilnu tlawmte nih changreu cu a dihlak in a thawhter tawn kha. Kha nan sin i nawlbia thawngṭha a rak phuangtu hna kha thilnu ṭhalo changreu vialte a thawhtertu thilnu bantuk bak si ti kha hika Paul nih hin a biafang hmanmi hi khuaruahhar ngaingai si. Cucaah zumtu kan nun ah thilnu ṭhalo a rak lutmi cawnpiaknak hman lo hi thilnu bantuk a si caah ralrin a herhnak kong kha a van chim ṭhan i caang 11 ah u le nau hna kei nih cuarpar tannak kong kha ka chim a si ahcun zei ruangah dah serhsat ka si ko rih? Ṭha tein ruat hmanh u. Paul nih hin Cuarpar tannak kong cun hei chim ning la cu serhsat hi ka tong hrimhrim lai lo i Korin cakuat hi ṭha tein kan rel ah kan hmuhmi cu Paul nih serhsat a tonnak kong vialte a chimmi lakah zeidah a si? Judah mi hna lakin voi 50 tling lomi voi 40 le voi nga vuaknak kha voi nga ka ton. An tuknak le an vuaknak khi pawl nih a ton tuk ning hi khuaruahhar. Cu zei ruangah? Cuarpar tan kong hi chim ning law kha vialte serhsatnak kha ka tong hnga maw? Na sai. Zei ruangah rak vialte serhsatnak kha ka ton? Cuarpar tannak kong chim ti loin Jesuh Khrih vel ngeihnak a zaangfahnak ka chim ruangah dawh cu harnak cu ka ton ko cu. Jesuh cu nan theihthiam lo tiin hika ah dal nga ah hin a van peh thluahmah ṭhan i. Pa, sorry. Cang hlei khatnak, cang hlei thumnak tu hi van zoh si law. Cang hranak te kha na van per le a biapi ngai le. O si lai, a si te, cang hranak. Ruahnak dang nan ngei lai lo tiah bawi, Bawipa ah ka zum. An buaitertu hna cu mi zei an si hmanh ah biaceihnak kha an in lai. Cawnpiaknak hman lo pawl hi biaceihnak dang an in bak lai. Cucaah cun Khrihfa ral ngan bik a chimmi kha philh hlah u. Khrihfa nih ral pahnih a nei. Lenglei ral, chunglei ral. Lenglei ral nih Khrihfa hrawk bal lo. Khrihfa a hrawktu taktak, kawhhran a hrawktu taktak cu chunglei ral cawnpiaknak hman. Cucu Pathian biaceihnak cu an in bak lai tiah hika hi fel tein a van chimmi si i khati khan U le nau hna, cang le thupra kal si law zalong ding i kawhmi nan si. Nan zalonnak tu cu thisa caah caan rem ah hmang hlah u. Asinain dawtnak in rian i ṭuanpiak cio u. Khrih zaangfahnak thawngin nawlbia chungin luatnak zalonnak kan hmuh tikah khakha Seven Day pawl le Sabbath ulmi pawl he kan i ton paoh ah hin an chim zungzalmi cu nawlbia para cu a dong cang a dih cang a si ahcun lainawn a poi ti lo tinak maw si thilfir a poi ti lo tinak maw si a kha an ka hal tawn. Cuka ka lehmi hna cu kha nawlbia pahra chung i thil va fir hlah, lai va nawng hlah, ṭaknang va kai hlah, Pathian dang ngei hlah timi nakin a ṭha deuhmi kan nei, nawl pek thar kan nei. Cucu zei? Jesuh nih keimah nih kan dawt hna bangin nannih pakhat le pakhat i daw u. Cucu minung nih ai chuahpimi dawtnak si lo. Van lei na rami dawtnak si. Minung chuahpimi dawtnak cu ri a nei dih. Dawt khawhmi a nei lio ah dawt khawh lomi a nei dih. Asinain van lei na rami dawtnak kan ngeimi cu ri a nei lo i dawt khawh lomi a nei lo. A ral tiangin a dawt. Cucaah nawlbia hlun nih lai va nawng hlah a ti. Khakha ngai lam ah dawng kan ti tikah lai nawn a poi lo maw nan ka ti maw? Tha tein ruat hmanh u. Nawlbia hlun nih lai va nawng hlah a timi nak hi a ṭha deuhmi cu zei? Van lei a rami dawtnak ka ngeih ahcun ka dawtmi cu ka nawng hnga maw? Nawn cu chim hlah. Mi nih an nawn laimi zong kha ka kilven deuh lai. Nawn lo cu chim loin an nawn ding hmanh kilvengtu ding si. Cucu zei nih dah ka ngeihter? Nawlbia si nemmam ti lo. Lungtla paṭilmi si ti lo. Ka chungah zeidah um? Van lei in a rami dawtnak ka nei. Lungtla paṭialmi nih va fir hlah a timi cu Khrih ah a dong cang ahcun fir a poi lo maw an ti tikah ai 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 cunak ṭha kan nei. A poi lo cu chim lah cunak ṭha kan nei zei van lei a rami dawtnak ka nei ahcun a ngei ciami thil fir cu chim hlah. A ngei lomi hmanh ka ngei ahcun zei Kaih lai. Ka pek lai. Ruat tu ka pek lai. A ngei ciami a thil fir cu chim loin a ngei rih lomi hmanh ka pek lai. Zeitluk in dah a ṭhat. Cucaah Paul nih nan zalonnak kha thisa caah caan rem ah hmang hlah u mu. Dawtnak tu in pakhat le pakhat rian i ṭuan piak. A va ṭhat khawh ni. Cucaah Jesuh nawl pek thar dawtnak hi lungtlap ah ṭialmi nawlbia pahra nakin a let in a ṭha deuh. Cucu kan ngei dih. Cucu hika ah Paul nih fel tein chim a timhmi. Le cuticun hika ah hin cang hleiruknak in a dongh tiang ah hin thil pahnih cawi ah a thlaimi um i thisa nunning le thlarau i nunning kha cawi ah a thlai. Khakha kan rak rel cang i Vanchiat ah Lai Baibal nih khan thisa rianṭuannak timi kha phun 14 lawng lawng a rak ṭial lio ah phun thum kha a rak hrelh. Le kei ka ṭialmi Baibal ahcun thisa nunnak timi kha thisa rianṭuannak kha phun 17 a si. Mu. Caang 19nak kha ka van rel hmanh lai i ka donghnak tete ah khan zeizat ti hngalhnak ah nan kut dong te hmanh khan rak tuah hmanh u law zeidah si ti ahcun kha thisa duhnak cu a fiang ko cu hna cu pakhatnak kha ṭangdang kainak Nupa sualnak, thurhnomnak, hornak, milem biaknak, doithiamnak, huatnak, isiknak, hnahchuahnak, thinhunnak, mah zawn lawng ruahnak, lungrual lonak, zumhnak dang ngeihnak, nahchuahnak, lainawnnak, zuritnak, zuhmun i nuamhnak te hna an si. Voi zeizat? 17. 17 bak si lai. Lai Bible thiang cu rel lo voi 14 lawng lawng si lai. Voi thum a hrelh. Te ruangah tiah cun lehmi Bible kha Mirang Bible lawng ah khan aa rak dan caah a si ti kha kan theih hau. Khakha minung nih kan i chuahpimi kan kokek minung thisa duhnak nih a chuakmi sual rianṭuannak si. Asinain Jesuh Khrih zaangfah khamhnak thawngṭha kan thei i kan zum i Thiang Thlarau he kan nunnak ah kan thlarau le Thiang Thlarau aa ton tik i thlarau in hrin ṭhanmi kan si ahcun kha thisa duhnak nih khan kan nunnak kha a uk ti lo i kha kan nunnak a rak uk hmasatu thisa duhnak 17 kha kan hrin ṭhan tikah Thiang Thlarau le kan thlarau aa ton tikah Pathian velngeihnak thawngṭha nih khan kha 17 kha a van tei i cawl kho loin a tuah i thong ah a thlak ve i cuticun thlarau theitlai kha kan nun ah tlai hram aa thawk. Cucu zeizat timi kha ka van rel lai i rak rak zeizat dah si ti rak hngalhnak van nei ning rak i tim tuah law 22 nak ka rel lai. Thlarau theitlaitu cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhawktlak sinak, toidornak le i sum khawhnak. Voi zeizat? Pakua. Pakua bak sala. 17 kha pakua nih a tei khawh. A let dengman a tlawm nain kha thisa rianṭuannak 17 pawl kha thlarau theitlai pakua nih a tei khawh. Zumtu nunnak kha kha a tak na. A sullam cu kan hrin ṭhan ah hin thisa duhnak kha a dihlak in a lo dih a si hrimhrim lo. A um ko nain 17 pawl kha a um ko nain cawl kho ti loin thong ah thlak si ve cang. Ah, ruat man u. Thong ah thlak si cang. Thong hi a thlatu cu thlarau theitlai pakua nih khan a kilven cang i kha nang cu thong chung a lut cang. Keimah nih in veng cang ning kaw. Cucu zumtu kan nun ah hin a taktak in a tling. Kha thil vialte kha nawlbia zulh ruangin pakhat hmanh a si ti lo. Zaangfahnak thawngṭha kan hna nih a theih i kan thinlung nih a zumh le cangka Thiang Thlarau le kan thlarau cu aa peh colh tiah Efesa kan kan cawnmi kha philh lo dal khat caang 13 kha. Khamnak thawngṭha nan theih i zumh zong nan zumh hnu ah kammi Thiang Thlarau in hmelchunh cazei khat Mirang Bible ah seal ti bak si. Seal with Holy Spirit. Thiang Thlarau bak hmelchunh. Cu ruangah Thiang Thlarau le kan thlarau aa peh hnu ahcun kha thisa duhnak 17 pawl kha a thlak i cawl kho lo in a tuah. Cucu zumtu kan nun i hika dal nga ah Paul nih tlang a van komhmi hna hi zeitluk in dah Thlarau ah kan nun ahcun thlarau ah zong ah kal usih mu. Nawlbia kha cu a si hrimhrim ti lo, kan nih kalnak ding lam a si ti lo. Zaangfahnak thawngṭha kan theih, Thiang Thlarau in kan nung, Thlarau in kan kal. Dawtnak nih a kan hruai. Ka kha si. Le cun cun dal ruknak han kal chih law zaangfahnak tein. Dal ruknak ah hin u le nau hna pakhat mi pakhat cu sualnak nih a tlaih tikah nannih thlarau mi hna nih nunnemnak in tharchuah kha i zuam u law tukforhnak kha nan ton sual nakhnga lo ralrinnak tuah hmang u. Vawleicung kan nun chungah hin tukforhnak thlichia le tilet zeitik hmanh ah a daih lonak hmun ah kan um. Cuka ahcun zumtu hi aa ralrin lo si ahcun a hrin ṭhan hnu zongah tukforhnak ah ruangah sualnak ah tlu kho. Khakha nan hmuh tikah mu kannih zumtu nun ahcun kha bantuk tukforhnak a tong i sualnak a tlumi kan hmuh tikah kaltak sawsawh ding kan si lo. Kha hna kha nan thar chuah hna lai, nan bawmh hna lai. A um tuning cu tahchunhnak fel le fiang te chim ahcun kal a cawng liomi ngakchia khi atu le tu a tlu ko. Kha tikah amah te na thawh khawh lo zongah a nu le a pa nih a u le nau nih kan va bawmhmi ngakchia te cu kan kun a kun in kan tlaih kan thawh. Zeicah? Kal ṭhan seh, kal cawng seh. Cu bantuk thlarau lei i kal a thiam lomi sualnak a tlumi nan hmuh tikah kaltak hlah u, bawm hna u, tharchuah hna u. Hihi zeitluk biapi dah a si ti kha kan theih a herh. Zeicah caang hnihnak ah pakhat le pakhat nan thilrit kha i chaang u law Khrih nawlbia kha nan tlinter a si lai. Ruat hmanh u. Khrih nawlbia cu zei? Pakhat le pakhat thilrit i chaan, i daw a si cang. Cucu cang ei ka dal ruknak kha Paul nih a van chim ṭhanmi si i kan hmuh i Caang linak te hi zaangfahnak te ṭha tein ruat u law. Asinain mikip nih mah le rian cio kha zohfiang sehlaw hawi he um loin mah lawng i an um zongah aa lawm peng ko lai. Kanmah le kan rian Pathian nih a kan khinhmi kan pahrang, kan talent hi kan i hngalh i cu kanmah le kan rian cu ṭha tein kan kalpi a si ahcun mu hawi dang he kan um lo caan i kanmah lawngte kan um zongah kan i lawm ko lai ee. Mah hihi AD kum thong hnih hnu ah hin biatak tein practical in a tak in ka tonmi thil si. Zeicahtiah nan theih bantuk kei hi ka i chim lawng si loin ka kut bakin ca hi ka ṭial. Ka chimmi kha ka ṭial. Cu Pathian nih a ka pekmi ka talent cu tlolh ka duh bak lo. Le tuchan cu nan theih bantukin cafung bawlpen i lak hi catlap ah ṭial kha a si ti lo i computer in ca kha ka ṭial ve. Computer hna hi ka thiammi a tlawm khawh ning cu ca caṭial ka thiam, ka caṭialmi edit ka thiam. Cu pin lei cu pakhat ma ka thiam ti lo. Cu bu in computer hi pathum ka ṭheh. Atu a palinak ka hman lio si. Laimi lakah computer a ṭhek tam tem te ka si men lai. Pakhat ka hman i a tet ṭan a dih i aw ka ti a dang kha voi hnih kai thleng i cu zong a tet ṭan a dih i a voi thumnak tet ṭan kha kan hnung le Malaysia ka kal lai ah a dih ṭhan i cuticun atu a palinak hi Pathian mi mirum nu Thawngthluai te nupa nih Rangoon ah an ka cawk piak. Cucu atu ka hman lio si. A voi linak. Computer laptop pathum bak ka ṭheh. Zei ruangah Pathian nih a ka pekmi talent kha ca ka ṭial a si ahcun keimah ka thih hnu zongah van ka kai hnu zongah vawlei a tangmi caah ro a si bak lai ti kha Cauk hi ka lehmi ah cun 47 atu 48nak ka leh cuahmah lio. Uk 48. Cucaah hika dal dal ruk caang li a zei ti? Mikip nih mah le rian cio kha zohfiang sehlaw hawi he um loin mah lawng i an um zongah an i lawm peng ko lai. Lai Baibal thiang nih zeiti sem na ṭial ka thei lo e. Man rel hna ne. Kan rianṭuanmi cu kanmah cio nih a ṭhat a chiat a cuaithlai ning kan thiam awk a si. Cucaah tuah awk aa tlakmi thil kan tuah tikah midang nih a ṭha ṭha lo ti hau loin kan lung aa lawm kho lai. Oh, phundang den Lai Baibal thiang nih a ṭial. Hika kei ka leh ning ah hin kanmah le kan rian cio kha ṭha te fiang tein kan i hngalh a si ahcun hawi he kan um lo i mah lawng te kan um zong kan i lawm ko lai. Atu hi AD kum thong hnih hnu ah ka caan tam bik ka hmannak cu keimah lawng ka um. Phung ka chim caan ahcun zapi sinah ka um ko. Asinain a tam bik cu keimah lawng in caan ka hmang. Ca ka ṭial. Haka han ka lawm peng ko. Cucu hika caang linak hi tu lio ah practical bak in kan nun ah ka hmanmi si caah a si. Zeitintiah mikip nih mah le thil cio kha kan phorh te ko lai. Pathian nih kan cung a khitmi kan talent cio i zumhtlak kan tuah cun kha kan ṭuan man zong kha ni nikhat cu kan hmuh te lai nak kong kha van chim i caang ruknak ah biapi ngaimi cu bia cawnpiak a simi nih khan cawnpiaktu sinah a ngeihmi thil ṭha vialte kha hrawm ve seh. Zaangfahnak tein Lai Baibal thiang ah van rel sila ka duh ngai ka zawn te caang ruknak. Khrihfa phung cawnpiak a simi pa nih khan thil ṭha a hmuhmi vialte cu a saya kha a hrawm awk a si. A ṭha tuk. Mah hihi CEF ah director ka ṭuan lio ah hin kum khat ah voi khat General Conference civuipi kan hmang. Cuka cun Saban ramuk zong hi voi thum kan sawm. Midang dang zong hi speaker kan sawm, singer he kan sawm i hlunghlai ngai in Hakha khuapi ah hin kan kan nei tawn. Cuka ah zarte zan paoh ah mah hi ka rel zungzal mi bal si. Zeicah? Kha zarkar khat chung Pathian biatak cawnpiak kan si thlarau rawl tampi kan ei kan ding i thaizan zarhpi zan cu kan caan a dongh cang lai caah zeidah kan tuah ding a si tiah cun a kan cawnpiaktu kan saya kha thil ṭha kan ngeihmi kan hrawmh ve lai. Thaizan zarhpi zan i kan thawhlawm vialte hi kaa dang ah pakhat hmanh a kal lai lo. A dih umnak in thawngṭha a kan hrawmhtu kha kan ngeihmi thil ṭha kan hrawmh zan si ve seh tiah ka thanh zungzal. Cuticun zarhpi zan i a chuakmi thawhlawm cu special thawhlawm si. Zei thawhlawm? Thawngṭha a kan cawnpiaktu kha kannih nih vawlei thil kan hrawmhnak a si ve. Hakha ka tuah tawn. Thawngṭha bia cawnpiak kan si tikah hin a kan cawnpiaktu thawngṭha bia chimtu sinah vawleicung thil kan ngeihmi an herhmi kan hrawmh a herh ve. Zeicah? Korin cakuat ah zei a ti? Paul nih thawngṭha chimtu cu thawngṭha bia chim kha an pawcawmnak a si. Annih cu rian dang an ṭuan ti lo. An pawcawmnak a si. A ti bak ko. Zeicah? Cawtum nih facang a cil lio ah a hmur ṭem hlah. A sullam zei? A cil pah ah ei ve seh, a pawkhim seh, ṭhawng seh law cil ve seh. Cucaah cun hihi Paul nih atu i Galati dal ruk donghnak lei a hmanmi bia hna hi kan caah chinchiah awk a tak ngaingaimi thawngṭha bia a kan cawnpiaktu kan ngeihmi thil ṭha kan hrawmh ve zeitluk dah a biapi timi zong kan theih khawh hi a herh taktak. Le cucaah cun a tanglei caang rian na thisa in a tuahmi thisa na tuhmi hna cu thisa sin rawhnak an zun lai thlarau lei a tuhmi cu hika le thlarau lei tuh a timi cu a sullam taktak cu zei kha Pathian biatak caah kan pekmi Thlarau tlau teinak thawngtha karhnak ca kan pekmi hi tisa thil kan pe lo. Thlarau lei thil ah thlaici kan tu i kan tuh man kha van ah kan hmuh bak te lai. Thawngtha karhnak caah thlarau lei thil caah Pathian pekmi chawva hna kan hman hi a sunglawi bikmi si ti kha a peh thluahmahmi si ti kha kan theih a herh i cuticun thil ṭha cu tuah hi ning hlah usih law kan i thlahdor lo si ahcun kan zun caan a phan te lai. Vawlei cung i Bawipa ram ca kan pekmi vialte ni ni khat ah kan zun te lai. Khakha a min ah reward tuan man si. Khamnak cu reward a si lo, zei a si? Gift. Free gift a si. Kha zong kha Laimi nih kan theithiam lo cu mu. Nan nih cu Mirang ram ah nan um Mirang holh nan thiam lai cu. Khamnak cu free gift. Man lo i pekmi si. A man pek phung si lo. Zumhnak in lak ding si. Cu kan i lak hnu ah a kan khamhtu Jesuh caah a pennak le a ram kauhnak ca thlarau tlau tlaihnak ca kan pekmi vialte khi ni ni khat ah reward tuan man kan hmuh te lai. Gift le reward hna hi Laimi nih kan thleidan a herh i khakha hika ah a kan chimh i si ti zong kan theih a herh taktakmi a si. Cucaah caan rem kan ngeih ning cio in mi, mi vialte cungah thil ṭha kha tuah usih. Thil ṭha tuah ruangah khamhmi kan si lo i thil ṭha tuah dingah khamhmi kan si. Efesa dal hnih cang hra kan cawn cang kha. Thil ṭha kan tuah ruangah khamhmi kan si lo. Thil ṭha tuah dingah khamhmi tu kan si. Cucaah thil ṭha tuah hi neng bak hlah si mu. Caang hleikhatnak zohhmanh u, keimah kut hrimhrim in nan sinah cafang ngan pipi in ka ṭial. Zeiruang dah si hnga ti nan ruat bal maw? Zeiruang dah Pathian nih eh, Paul nih cafang ngan pipi in ka ṭial a timi hi a reltu ca maw cafang ngan pipi in a ṭial hnga? A ṭialtu ca dah si hnga timi kha kan cawn ciami kha nan ruah ahcun nan lung a piang lai. Zeidah kan cawn kha? A mit fak. Si kho sehlaw dal li kan cawn le caang hlei nga khan zei si hnga? Si kho sehlaw nan mit mu hmanh coih i pek nan ka timh a si lo maw? Galati ram i Paul a rak lut lio ah hin mu mit fah zawtnak nganpi a rak nei i a mit na hi a fiang ti lo i mu cu buin Pathian pekmi thawngṭha bia chim cu a ngol hlei lo i Curuangah ka taksa nih harnak tampi a in ti kha cang hlei li ah ka taksa niksaknak a um i zomtaih nan ka zomtaih lo cu zong nan ka hlawh lo. Pathian vancungmi bantuk nan ka cohlan zomtaih awk tlak fih a nungmi ka mit nai fih a nung nain ti tluk si. Cucaah nan mitmu hmanh kha Cu i pek nan ka duh, ka mitmu hi thlen nan duh si lo maw? A timi kha atu i hika i a donghnak hi a van hman hi si. Philh hrim hrim lo. Zeiruang dah cafang ngan pipi in ka ṭial a ti, a mit a fiang ti lo. Cu ruangah cun ca a ṭial hmanh ah hin ngan pipi in a ṭial lo ahcun a cafang hmanh kha a ṭialtu amah nih a hmu kho ti lo. Cu tluk tiangtiang na Bawipa rian na ṭuan cu Paul. Cafang ngan pipi in ka ṭial timi a reltu ca a si lo. Amah a ṭialtu Paul a mit fah ruang le a mit ṭhat lo ruang si ti zong kha kan theih chih a duh i Mithmui zoh dawh sia duhmi nih khan cuarpar tan kha an fial hna. Hi zeidang ruangah si lo, Khrih vailam ruang i serhsatnak in luat kha an duh caah si. Judaizer pawl nih a ngaingai tiah zei ruangah dah Gentile ram ah nan cuarpar nan tan lai i nawlbia vialte nan zulh dih lai an tinak a chan cu Khrih vailam tah ruang i serhsatnak an tonnak hnga lo caah si ko ve. Serhsatnak in luat an duh mi ruang bak ah si ti kha hika a van nolh ṭhan. Cang hlei thumnak zeitintiah cuarpar tanmi zong nih nawlbia kha an zul hlei ṭung lo. Nan pum cungah hmaihngalpi ding ngeih kha an duh ruangah cuarpar tan kha an in fial hna. A ngaingai tiah khan Judaizar pawl zong nih nawlbia an zul maw zul hlei lo. Anmah zong an zul lo nan zei ruangah dah nawlbia vialte zul ding in cuarpar tan an in fial hna a chan cu nan pum cungah khan hmelchunhnak ngeihter kha an in timh hna. Cucu anmah ruangah bak nanmah kha an in zaangfah hna si lo. Nan zawn an in ruah hna ruang si lo. Anmah zawn an i ruah ruangah bak a si. Paul nih a chimmi hi a fel tak. Hi a dongh tiangin Judaizar pawl hi zeitluk in dah a doh. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih vailamtah dah ti lo cu Pathian nih hmaihngalpi kha a ka siang lo. Cu thawngin vawlei hi ka caah khenhchih a si i kei zong vawlei caah khenhchih ka si. Hi Baibal ka rel paoh ah hin Paul nun ka zoh tikah hin ka tla tuk a ka thlatu Baibal caang pakhat si. Zeicah? Ani pawl cu mu Khrih vailamtahnak thawng ah hin vawlei hi ka caah khenhchih a si. Pakhat. Pahnihnak ah kei zong vawlei caah khenhchih ka si. Aa ten hmanh. Khenhchihmi le khenhchihmi hi an i panh kho lai maw ti si lo. Zeiti hmanh in an i panh kho ti lo. Khatlei lawng khenhchih sehlaw khatlei ai khenhchih lo ahcun khenhchih lomi nih khan a panh khawh. A panh khawh cu. Asinain ruat hmanh u. Vawlei hi ka ca khenhchih a si. A cawl kho ti lo. An khenhchih. Culawng silon keimah hi khenchih ka si lo ahcun keimah nih ka panh khawh lai. Asinain kei zong vawlei caah khenchih ka si. Khenchih veve cu zeiti hmanh an i panh ti lo. Vawlei caah ka thi i ruat hmanh. Vawlei zong ka caah thi ve. Thi nun hi hi Baibal ka rel paoh ah hin a ka thlak zungzal in aw kei cu a caan caan ahcun vawlei hi ka panh tawn mu ti ka keimah nih ka panh lo zong amah nih a ka panh tawn vawlei he hin kan i panh lengmang ko. Paul nih hika a donghnak a hmanmi bia hna hi mu zumtu hna cawn awk ah tlak te. Vawlei nih a ka panh kho lo, zeicah vailam ah khen chih a si. Keimah zong nih vawlei hi ka panh kho ti lo, zeicah vailam ah khen chih ka si. Khen chih veve an i panh bal lo. Khrih Jesuh ahcun cuarpartan hi zeihmanh san a tlai lo i cuarpartan lo zong hi zeihmanh san a tlai hlei lo i asinain san a tlaimi zei si a thar in ser kha a si. New creation. Pathian nih Eden dum ah minung a ser. Sihmanhsehlaw kha minung kha Satan hlennak a zumh caah Satan innchungkhar ah a lut i Pathian a lawhnak a tlau. Kha. Minung nih Pathian a lawhnak a thlau. Cucu a thlaumi Pathian lawhnak kha a neih ṭhan khawhnak hnga zeidah a herh? A thar in ser a herh. Cu a thar in sernak ahcun Pathian nih zeidah a hman? A Fapa Jesuh Khrih vailamtahnak i zaangfahnak thawngṭha bia cu Pathian nih a thar in minung amah lo dingin a ser ṭhannak si. Mah cu lawng cu a ṭhahnemmi si. Mi nih a cuarpar aa tan i nawlbia zul dih aa tim zongah san a tlai lo. A cuarpar ai tan lomi Jentail zongah san a tlai hlei lo. Minung nih Pathian a lawhnak a thlau cang. Cu a thlaumi Pathian lawhnak cu hmuh khawhnak lam dang pakhat an um lo. A thar in ser a herh. Pathian nih khuazei dah a thar in a ser? Vailamtahnak. Cu zaangfahnak si ee. A ṭhat khawh ning cu khuaruahhar ti. Nihin ah hin a thar in sermi kan si maw? Vailam ah a thar in sermi kan si maw? Si. Hi phung ning in a nungmi hna le Pathian Israel cungah daihnak le vel kha um ko seh kha. Hi phung ning in a ummi lawnglawng ti si cu mu. Zei phung ning? Zaangfahnak, vailamtahnak hi a thar in ser a simi phung ah a ummi lawnglawng cungah Pathian zaangfahnak cu um ko lai. Caanglei sarih i a chimmi hi atu thawk in ahohmanh nih hna ka hnawh ti hna hlah seh. Zeitintiah Bawipa Jesuh Khrih chinchiahnak cu hmelchunhnak cu ka pum ah hin kaa put cang. Romania ram ah Communist nih thong ah an thlak i voi tam tuk thihpi tlak hliamhma a rak tuar i an tukmi pa cu a min ah Richard Wurmbrand. Mah kha pa kha Aizawl ah a rak phan. Mizoram Mizoram Khrihfa nih an cah i Aizawl ah a rak phan i biakinn ah minung nih a tlum hna lo caah bawlung kerawng bak ah cu pa nih phung a chim i a holh lettu pa cu Aizawl i Baibal sianginn ah BD ka cawn lio bak ah ka cawnpimi pa cozah college ah principal bak a ṭuan lio ah a hrin ṭhan ruangah aa let bak i BD a cawng vemi Lalcung Nunga he BD kan rak cawng ṭi. Cu pa cu Richard Wurmbrand holh lettu si. Le a van leh dih hnu ah a phungchim dih ah mipi sinin request a ummi cu zaangfahnak in communist ram ah an tuknak hmape kha kan hmuhter sehlaw kan duh ee. Cuticun Richard Wurmbrand nih cun a angki pi cu aa phoih i a taklawng bakin a keng i Romania thonginn ah communist pawl nih an tuknak hmape vialte cu a zohter. Cuka ah cun a holh lettu Lal Cung Nung zong cu a zoh tikah a ṭap i bia zong chim kho. Zeicah thihpi tlak hliamhma a keng ah tam tuk a rak tuar ti kha a hmuh. Le cucu Mizoram ah hin thil cangmi lakah biapi ngaimi pakhat si. Mah kha bak kha atu i Paul nih Galati cakuat a donghnak hi a hmanmi a biafang a si. Hi zoh ca Paul kha mu a, a angki kha van phoih bak si law a keng lei kha Richard Wurmbrand bantuk in zoh si law zeidah kan hmuh lai? Voi 40 le voi nga voi tum nga bak an tuknak hmape vialte kha zei ruangah Nawlbia zulh cuarpar tan a herh rih, nawlbia zulh a herh rih ti chim sehlaw kha hmape kha ngei hnga maw? Lai lai lo. Zei ruangah ke kha hmape vialte kha ngei? Khrih zaangfahnak thawngṭha bia vailamtahnak dah ti lo cu a ti. Pathian nih hmaihngal pi ka siang lo. Zoh hmanh u, ka taksa bak ah hin zoh he ka pum ah hin Khrih vailamtah hmelchunhnak hi ki zoh hmanh u. Ka Bawipa nih a tuar bantukin kei zong nih ka tuar ve hi hi zoh u ka keng hi. Ka pum ah hin pei Khrih hmelchunhnak cu kaa put cang cu. Cucaah cun zeihmanh nih a ka buaiter kho ti lo. Cuarpar tan a hau rih e, nawlbia zulh a herh rih e, Sabbath zulh a herh rih e timi te hna nih zei ka buaiter kho ti lai lo. Ka taksa i ka kenmi hmape nih hin a piah ko ee. Caang donghnak a hmanmi hna cu kan ram ah hin ziah kan theih lo mah hi hna hi. Atu i Sabbath ul her rih titu hna nih ziah mah hi hna an theih lo. Ruah awk a tla. Le cuticun a biadonghnak bik i a hmanmi caang hleiriatnak cu u le nau hna, Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak kha nan thlarau ah nan thlarau sinah um ko seh. Amen. Hika donghnak hi Paul nih a cakuat dang ah a hmang bal lo. A cakuat dang a hmanmi cu Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak Pathian dawtnak Thiang Thlarau hawikomhnak nan sinah um ko seh, nan sinah um ko seh, nan sinah um ko seh a ti nain hika Galatia zei ruang nan sinah ti lawng ah a lung si lo zei ruang chim nan thlarau sinah ti zei ruangah Galati ram Jentail zumtu hna kha mu Judaizer pawl nih an cuarpar tan an fial i cheukhat an i tan cu. Kha an taksa an cuarpar i tan cang. Khaka ah khan Jesuh velngeihnak um kho lo. Kha taksa i ai tanmi sin ah khan a um hrimhrim lai lo. Cucaah cun Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak cu khuadei na um lai. An taksa an tanmi cuarpar tannak a si lo in a si. An thlarau tu ah khan um seh, nan thlarau sin ah um seh. A donghnak bia hna hi mu. Paul cakuat donghnak dang he aa lo hrimhrim lo Galati cu. A donghnak tiangin aa tinhmi a kawltung Judaizer cawnpiaknak hmaan lo a dohnak kha dong. Cucaah taksa in cuarpar tannak cungah Khrih vel ngeihnak um bal lo. Kannih cu khuazei ah taksa si loin khuazei ah kan i tan. Thiang Thlarau nih kan chunglei thlarau ah a kan tan cang i khaka lawng lawng ah khan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak um ko seh tiin a van chim i a donghnak ah Amen ti sullam cu ka chim ning bakin siseh mu tinak si cu. Aw a ṭha te. Hi Galati cakuat cu khuaruahhar a si. Cucaah Khrihfa, Khrihfa ral ngan bik pahnih lakah Khrihfa a hrawk tawntu, zumtu nun a hrawktu cu lenglei ral si loin chunglei ral. Cu zei cawnpiaknak hmaan. Cucu Paul nih hi Galati cakuat ah ai hmaithlak i kha Judaizer pawl cawnpiaknak Jentail mi zong Jehovah Pathian nan biak ahcun nan cuarpar nan tan lai. Cu hnu ahcun nawlbia vialte na zulh lai. Nawlbia vialte zeidah a tel? Nawlpek pahra lakah a palinak zeidah a si? Sabbath na ulh lai timi zong aa tel i kha vialte kha vailam ah a dong. Biakam hlun si. Vailamtahnak in biakam thar a chuak cang. Khrih ah a dong cang. Khakha kan ca si ti lo timi kha a hram thok in a dongh tiang Galati cakuat ah hin Paul nih zumtu cu cawnpiaknak hmaan lo chung a kilvennak cakuat a si. A thar in kan theih si. Pathian nih hmailei kan nunnak ah cawnpiaknak hmaan lo chung i kan i ralrin khawhnak hnga ding ca a thar in thluachuahnak kan dihlak ca kan piak piak ko seh. Amen. Amen. Ah, kha a kan zohtu vialte zong nan lunghmuih bak lai tiah zumhnak ka nei. E kan hnulei kan rak chim bantuk khan nan request ning tein si ko he nan nawl bantuk tein ka pa nih kan nawl a kan ngaih le kan nawlnak aw kha a ngaih le ṭha tein hi tluk a caan ṭha a pammi Johan cakuat hna mu tuzan cu a van kal ding kan si ko na te khan kan fian pe biapi cu tiah khan a kan nolh piakmi si le a fiang taktak. Cun le hi Galati cakuat hi ka pa dirhmun bak hi rak si. Ka pa hi biatak taktak in Pathian bia hi a kilkam a kilvengtu a si. I kan Laimi ah hin biatak te Pathian bia kilvengmi cu hika zun hin kan pa a si saupi Bawipa nih nunnak pe seh law zei ka ti lai Bible zong hi fiang chin lengmang in kan cawnpiak ko seh. I a fian khawh ning cu Paul nih a rak ṭialmi aho cio paoh kan si lai ka zumh ko. I a cuai a thlai dan pawl hi a fiang taktak ka pa nih khan khek taktak in khan a van kan cawnpiak le nawlbia khi zei ka ti lai Hagar le Hagar le Ismael te cule Isaac le anu Sarai kong te hna khan zeitluk in dah a fian cu dih in cun Farasi mi ka ti lai cu te Judaizer pawl nih phunglam an zulhter hna tikah an i tinhmi zong kha zeidah a si cawnpiaknak hmaan lo hi zeitluk in dah kan caah ṭih a nun timi pawl kha fiang taktak in hika zawn ah Paul nih fak taktak in Galati mi zong a rak cawnpiak hna le kanmah kha hika zawn ah hin ka pa nih a van kan cawnpiakmi cungah khan kan i lawm tuk i halnak biahal tete a duhmi nan um sual ah thaizing kha Johan thawngṭha kan luh hlan deuh vak te ah khan hika Lati chung in siseh a luan ciami kan cawnmi chung siseh biahalnak tampi um lai ka zum zeicah a tawi ngang nain hi hi confusion in nan khat cio lai ka zum vai Bible biatak te a leh lami nan si ahcun mu e nawlbia le atu i zaangfahnak ai pehtlaihnak zong kha ka hin tampi van van cheu khawh si caah khan te thaizing hi Bawipa nih dam tein kan umpi seh law biahalnak tete fian lonak halnak tete khan caan kan vun lak te lai i ka pa zong nih caan a kan pek caah khan te ka te kha hika zawn hin thawng van than ta ka duh i lawmhnak cu chim cawk a si lai lo caah khan te kha vial kha van si law ka pa nangmah nih tlangkawm na duhmi um ahcun nangmah nih tlang kan kawm piak law cuticun thla kan cam piak law thaizing ah kan i tong ṭhan hna lai. Kan i lawm A tuk. ṭha tuk. A ṭha tuk. Pathian nih a kan dawt i Galati cakuat a donghnak dal nga dal nga dal ruk kha internet line kan ṭhat lo ruangah tuzing ah nawlnak caan ṭha kan pek. Aa lawm tuk i Galati cakuat cu cawnpiaknak hmaan lo chungin zumtu kilvennak a si ti kan thei. Cu cawnpiaknak hmaan lo cu Judaizer an si. Judaizer cu zei? Jentail zumtu hna kha an cuarpar kan tan lai i Judah nawlbia zong an zul lai titu hna kha an si caah kha hna chung kha an luat khawh nakhnga Paul nih fel tein a hram thawk in a dongh tiang kha cawnpiaknak hman lo cungah kilvennak bia kha kan thei i lawmawk ngai si a ṭha tuk. Thaizing ah biahalnak nan duhmi a herhmi te hna um si ahcun halnak caan kan nei lai. Cu hnuah Pathian nih rem a ti si le thawngṭha bia Johan chungah kan lut ṭhan hna lai i cu zong cu cawng dingin timhcia in um hna usih timi te kha thar in ka van ca duh hna. Thla ka cam lai. A thiangmi ka pa kan i lawm tuk. Minung kut in sermi seh thilri a caan caan ah na bia hawikomhnak kan dawntu thil ah a cang tawn nain tu zing ah hin Galati dal nga dal ruk kha fel le fiang tein kan theih khawhnak kha kha na duh caah nolhnak caan ṭha na kan pek kan i lawm. Hi bia ngaitu vialte nih cawnpiaknak hman lo chungin an nunnak ṭha tein na biatak nih a kilven khawh nakhnga ngaitiatu vialte cungah na thluachuah tlung seh law thaizing lei zongah biahalnak le lehnak in caan hman ṭhan kan i timmi cu hnu zongah cun thawngṭha Johan hna zoh ṭhan kan i tim. Nangmah lamhruainak a thar in kan herh, thluachuah kan pe law lam kan hruai hram rih ko. Sunparnak vialte tu na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah. Mang mu. Eh, kha mang ṭhan hau lo.